Já, komið blessuð og sæl og velkomin í úrslita kvöldið. Við erum búin að vera í langan tíma að vinna upp að þessu mómenti. Nú erum við komin að því og það er hörku úrslitaleikur sem að mun eiga sér staðinn í kvöld. Ójá, Dusty Vega, fyrir þá sem ekki vita, sem ég gerist að draða fyrir allir viti. Hérna upp á skjánum líka? Það er upp á skjánum. Skemmtilegt kvöld í vandum, vil ég alveg bara, býst ég fastlega við. Ég held samt bara, fyllin í herbygginu, Vega þurfum við að mæta, skilur við. Það er bara, Dusty er búin að spila bara next level, það sem af er tímabili, þetta er line-up sem er líka búið að spila next level, það sem af var á síðasta tímabili. Ef það á að fella þá þarf að fella þá með stóri X-i og það er eitthvað sem að Vega þarf að vera með í töskunni í kvöld. Já, Vega búin að vera svona upp og ofan, búin að fara í gegnum smá vesen á tímabilinu, vinna KBO í senustu viðurinn þeirra í 2-1 viðurinn sem var rosalega, ég kannski ekki að segja skrítin, en hún var dominant og síðan í senasta mappinu þá svona einhvern veginn eru Vega ofan á og það er bara flott, en svona hafa farið í gegnum ákveðna hluti á tímabilinu, eru búin að tapa leikjum, ekki búin að vera eins kannski dominant og lið sem að er að mæta úrslitaleikin, en hvar erum við að reyta Vega svona þegar við erum að fara inn í innan úrslitaleik á móti liði eins og Dusty? Ég set það alltaf hátt. Vega er eitt af þessum liðum sem að eiga það líka alveg til að mæta í playoffs, skilur við, og bara svona finna einhvern auka gýr til þess að klára leiki og koma þeim yfir línuna. Og það er svolítið það sem ég er að horfa á hjá Vega í kvöld. Er bara, eru þið með þennan auka gýr í kvöld og ef svo er þá held ég að sé ekkert lið sem að geti díla við þá, skilur við. Og ef það er einhver undantekning á því að þá er það Dusty og þá aðalega bara út frá hvernig við erum búin að sjá þá spila svona síðustu seríurnar. Það er eins og þeir hafi fundið eitthvað auka gýr og það er alveg virkilega scary ef þú hugsar framistöðuna sem þetta liði búið að setja upp hinga til. Og svo var ég var að tala við Tony eins áðan. Hann er að segja mér að þeir eru að fara að skrá sig á erlendlan, alltaf fara út að keppa. Þannig að það er sjálfstraust í þessu liði. Þeir eru mjög traustir á því sem þeir eru að gera, hvernig þeir eru að spila, trúa vel á sjálfa sig og það er alltaf erfitt kombo til þess að díla við. En mikið sjálfstraust, það þráttur að þessi traustu grunnur, að þá er það ekkert óbrjótanlegt og það er alltaf það sem að ég set alltaf áhyggjurnar, hvað ef það byrjar að ganga illa, hvað ef þú byrjar að tapa mappi, maður fyrir best of 5 hérna. Það er engin staður til þess að fela sig. Þú þarft að spila möpp sem þú kannski spilar ekki eins mikið að staðaldri og ert vanur að taka út úr púlinu. Þannig að þetta er svona anything can happen momentið. Talandi menn sem að vil ekkert sérstaklega mikið fela sig og elskar að vera í athyglinni, Pandas, velkomin í settið. Við ætlum að fá að spjalla eins við þig lampar hérna inn, svona eins og þessi svona kvöð að koma í þetta viðtal hann er svona, þarf ég að gera þetta viðtal en ég veit það, hann er búin að peppa svona 5 singera áður en hann sest niður. Halló. Sældur blessaður. Sælir. Ok, byrjum bara á svona púlsinum, hvernig stemningin fyrir úrslitaleikin og hvernig líður að vera enn og aftur í bara algjöru frontrunni þegar kemur að einhverju svona seríu? Já, ég veit það ekki, þetta er bara einhvern veginn þetta venjulega, það er einhvern veginn svona, þetta er venjulegra en það hefur verið á þau líka núna, Þannig að, en... Getur þú sett eitthvað fingurinn á, venjulegra, hvað er öðruvísi? Maður er oft bara að drepa svo kvíðina í morguninn og svo er maður svona eitthvað að peppa sér alltaf daginn. Þetta var svona frekar eðlilegur dagur í dag. Ég veit ekki hvort það sé ekki bara, það er örugglega bara að vera að hjálpa mér og liðinu að spila ágætlega. En þetta er náttúrulega, fyrir okkur er þetta svolítið enn annan leikurinn, þannig að þetta er svona spurning bara að vera ekki lélegir. Já, það er alltaf gott að vera ekki lélegur þegar maður er að spila úrslitaseríu, Já. Hvernig sjáu þið þetta fyrir ykkur spilast í kvöld? Við erum náttúrulega ætlast, við vonumst til þess að fá að sópa þessu frekar öðlega og hratt, eins og við höfum verið að gera. Ég held að síðasti svona best of 5 final á móti Vega var á vormótinu eða eitthvað svoleiðis, það var einhverju 2 klukkutímar. En þetta er náttúrulega, ég held að hraði leiksins skipti okkur enga máli, en það er alltaf innan alla 3-1. Alla 3-1?
En þú veist, eitt alveg svona, þú veist, þá eitthvað verulega mikið í gangi, sko. Eitt sem ég langar samt ógeðslega mikið að spyrja út af því að ég er búinn að tönglast á þessu gennum allt tímabilið, það þetta, þér alveg saman hraðan, en eitt sem að mér finnst mjög svona standa upp úr leiknum ykkar að fyrir mjög duglegir að skiptum hraða, stjórna tempói og ef að þið náið einhvern veginn tökum á tempóinu leiknum og lið ná ekki að spila upp eftir þessi tempói, þá eru þið í raun og veru bara búin að sigra. Er þetta eitthvað sem þið eru að setja upp með, þú veist, í gameplaninu ykkar eða hvernig það? Þetta er svolítið bara, þú veist, þetta er svolítið bara hjartsláttur leiksins, þú veist, við erum, þú veist, markmið náttúrulega, þetta er kannski fyrirfram ákveð, en markmið í leiknum alltaf að kæfa andstæðinginn og þú setur gífurlega mikla pressu og leiðum ekki að anda snemma og fer svo allt í hann að hægja leiknum, þá einhvern veginn gera menn svo svona augljós mistök í hinu liðinu, þannig að þetta er svona mjög góð formúla að einhvern veginn bara svona kæfa, þú veist, bæði klefan og spilamennskuna í hinu liðinu, einhvern veginn að bara alveg svona svolítið leika sér með tempóið í leiknum og svolítið eiga það bara. Geggjað. Nú veit ég að þarna vídeóið er búið, þannig ég ætla ekki að spyrja sérstaklega út í það, en eitt sem ég langar að spyrja sérstaklega út í öllu þessu mappúli, Ancient. Þið eru búin að spila eitthvað á tímabilinu, fyrr í tímabili þá hafið ekkert verið rosalega mikið að spila, þetta bara út af því að Peter hata? Sko, þú veist, já og nei, þetta einhvern veginn bara mapp sem hefur einhvern veginn, þú veist, ekki verið í face-it roteringunni hjá okkur og þú veist, við hefum kannski spilað, þú veist, þennan odd leik í hinum möppunum kannski oftar, en þú veist, liðin eru samt öll einhvern veginn að banna einsetta mót okkur, alltaf þeir eru förum í það, þú veist, eins og bara móti hæpinunni í deildinni, það var bara 13-2 bara, ég held að það hefði verið léttast í leikurinn á tímabilinu, samt einmitt spilaði kannski 2 svars. Og bara svona til að loka núna, þetta Dusty line-up og Þórs line-upið sem var á sinni tímabili, svona þessi 2 lið, þetta mest skild line-up í CS-sögunni á Íslandi? Nei, þú veist, ég myndi ekki segja það endilega, sko, en það er einhvern veginn erfitt að bera þetta saman. Þú veist, ég á erfitt með að bera þetta saman bara við Dusty-liði sem að ég var í með Þorsteinu og Edda og þeim, sko, þetta er bara einhvern veginn öðruvísi, þú veist, það er mikið meira flæði, myndi ég segja, í núverandi liðinu sem ég er í og mjög mikill skotkraftur, en Dusty-liði var náttúrulega með mikið meira svona, kannski á bakvið hlutina, þetta er svona, þú veist, ég held að við séum 10 svona líklegra að vinna face-it leik með liðinu sem ég er í núna og ættum að geta, þú veist, átt góðan leikir á móti hvernig sem en ég myndi segja, þú veist, að kæmi til dæmis Mongols myndi núna fljúga á stórmeistaramótið eða eitthvað svoleiðis, eitthvað svona alvöru lið, þá held ég að væri, þá held ég til dæmis að Dusty-lið sem ég væri á undan myndi örugglega spila betur. Þetta er einhvern veginn svona, það er til svona þessi virðing sem þú býst við frá liðunum sem eru komin yfir svona ákveðið threshold, eða einhvern svona þröskuld, sem að þú færði ekki í rauninni í svona sumum CS eins og íslenska CS-num. Þannig að þú veist, við töpum oft þessum einum og einu leikum móti Ármann og eitthvað svona þegar við vorum í þú veist, að æfa mikið og það er einhvern veginn bara út í að þú færði ekki þessa virðingu sem svona ætlast eftir að fá svona, þú veist, að koma þér í XG að taka svona mjög svona strategískt makkotról og eitthvað svona sem að þú veist, já, getur komið henni svolítið mikið á óvart og svo er maður kannski líka að vanmeta andstæðinginn, þannig að þú veist, mismunandi lið geta tapað á móti mismunandi liðum einhvern veginn, sko, þannig að það er svona erfitt að bera þetta saman. Ef þú myndir líka þessu liði saman við annað dominant lið á Íslandi, þá myndi ég allan að líka ykkur saman, þú veist, þessu line-upi við kannski hafið. Já, ég myndi einmitt, ég held að við séum einmitt mjög bara svipað dominant, þú veist, ég held að ef við myndum mæta hafinu og þú veist, það var alveg interesting að sjá hvernig það færi, en þú veist, ég er ekki alveg, ég var bara a little kid þegar þeir voru að spila, þannig að ég var svona erfitt með að setja alveg fingrana á svona, þú veist, hversu góðir þeir voru. En ég myndi segja að við séum með alveg brjálæslega góða individuals. Þannig að, þú veist, ég veit ekki, mér líður svo að Rafli sé bara besti leikmaður sem við höfum átt bara nánast ever, sko, fyrir utan kannski eitthvað 1,6 skúla sem ég þekki ekki, sko. Ok, á þeim orðum Ási, gangi vel á eftir, við ætlum að heyra í Death Kick. Leo, já, var að koma úr vinnunni, var ég að heyra og já, hann ætti að vera alveg ágætlega heitur eitthvað núna, ætti að vera ágætlega heitur núna og bara til í allt, er það ekki?
Jú, ég ætla ekki að segja, ég heitur í CS akkurat núna, ég búinn að vera að vinna frá klukkan 9, labbi í hús, komin í viðtal, alveg bara, en þetta reynslan, ég búinn að vera svo lengi í þessu að ég get verið lélugur, heitur eða kaldur, það bara kemur í ljós hvort ég ger eitthvað eftir Okay. Til að byrja með allavega, bara til að þarna, bara opna viðtalið á leiðilegu nótunum, fyrir komin í silfur. Við erum búin að fá það sem við eigum skilið. Það bara, Vega er bara þekkt silfurlið. Við erum búin að vera að safna þessu í gegnum tíðina og margir hafa haldið með okkur í mörgum finals og alltaf séð eftir en við fáum alltaf silfur á okkar. Það kemur svona yfirleitt ef við erum einbeittir, sko. Gott silfur, gulli betra. Já. Það er ofta sem maður segja. Algjörlega. En við erum svona komið með 1 sigur og núna er í rauninni, þú veist, við erum underdogs. Tímabilið okkar er búið að vera vægasagt erfitt. Missa leikmenn hægri vinstri, erum að spila finals svona án Kitta, fengum Toxic náttúrulega í staðinn. Furious dottin út, Vankri dottin út, það er bara, þetta er búið að vera erfitt tímabil, bara merkilega gott að ná þessum árangri og líka bara með nokkuð samfærandi sigri þannig sem ég gekk HB-óð. Þannig að við erum bara sáttir. Við komum hérna inn og ætlum bara að mæta eins harðir og við mögulega getum og ætla að gefa ykkur eitthvað góðan leik til að horfa og bara koma eitt gott uppsett svona Já, þú veist, sko, ég meina, en þetta samt hljómar, þú veist, þetta hljómar alveg eins og svona gæinn sem mætir with nothing to lose, skilur þú veist, og það er alveg oft hættulegasta andstæðingurinn, af því að eins og Pandas var bara að tala hérna áðan, þú veist, þegar þeir kannski fá ekki virðinguna eða skilur þú veist, þegar það er svona mismunandi mismats á milli því hvernig þú býst við hitliði spili og hvernig það spilar í raun og veru, að þá getur það komið og óvart og það getur valdið óstöðuleika. Það talaði líka um það að væri mikið flæði í liðinu og allt það, en þetta hljómar eins og góð uppskrift að uppsetti. Algjörlega, við erum coming guns blazing. Við erum ekki að fara að spila eins og við höfum gert áður. Við ætlum bara að vera eins óútreiknanlegir og hægt er að vera og lifa dösti aðeins að hugsa. Ef að þeir vinna, þá bara þurfa allar að vinna fyrir því. Það ætla bara að segja það þannig. Við ætlum aðeins að reyna að breyta smá til og vera aðeins svona viltari. Eitt sem er svona áhugavert að minnast á að núna þá ert þú einn af fáum leikmönnum bara í Íslands sögur held ég sem hefur náð bara mjög góðum árangri í 2 FPS-leikjum sem eru, þeir eru keimlíkir en vissulega bara gífurlega mismunandi í svona grunninn. Er það ekki dálítið svona áhugavert, dálítið skringilegt að koma tilbaka í Counter-Strike og í raun og veru, með fullri virðingu, þú ert miklu betri eftir Valorant. Þegar ég kom tilbaka, ég skal viðurkenna það að þú veist tímabilið sem ég var þarna í lokin í CS, það var engin metnaður. Ég var ekkert að æfa, ég var ekki að aimprakka, ég var ekki að gera neitt. Síðan kemur Valorant og þá var ég á aimlabs alla daga. Ég var að drilla, ég fekk miklu meira svona heildar ímynd hvað ég á að vera að skila til að vera góður. Kem bara yfir með þetta mentality, að spila miklu meira en ég gerði einhver tíman þegar ég var aktiv í CS. Þannig að vissilega hefur það bara svona aðeins skilað og það er þetta aimprakk að því máli að sem margir átta sig ekki á að þú þarfst að búa til þetta þak af hæfni og það er auðveldar að ná því upp hvort sem þakið er hærra. En þú ert aldrei búin að taka þetta tímabil þar sem þú ert að drilla þetta DM og allt þetta og þakið er bara hér, það fer ekkert ofar, þú ert alltaf að dansa hérna, þú þarft að koma þér ofar og það hefur meira til að vinna með, skilur. Þetta snýst það sko að taka flikkin sem þú ert óöruggur að hitta nógu oft þangað þú ert búin að finnstilla, skilur við. Það er hlutur sem mér finnst svo margir ekki fatta, þú veist, af því að þegar þú ert bara alltaf að spila og þú ert að reyna að vinna, að þá ert ekki að vera betri, skilur við. Af því að þegar þú ert að reyna að vinna þá ertu bara að taka skotin sem þú veist að þú getur tekið. En þetta er það sem maður er að sjá bara almennt séð í senunni, skilur við, bara eins og bara svona nýjir vappar sem eru að koma upp og Monesi á sín tíma og eitthvað svona. Þú veist, með þess að gæja sem voru búin að vera að taka flikkin sem þau voru óvissin að hitta frá því þau voru sko 5 ára og voru alltaf byrjaðir að gera miklu klikkari hluti með þessa byssu, sko. Þeir voru bara að drilla, þetta er sama bara í körfubolta og annað. Þú getur ekki ætlast til að vera geggjaður í körfubolta einu sem þú gert er að spila leikinn. Nákvæmlega. Þú verður að fara og taka 1000 köstin í röð þangað til að þú ert komin consistent og síðan þú fer inn í leikinn og hefur þetta bakland þar sem annars ertu ekkert að fara að hitta, sko. Þannig að þú veist, það gefur orðin aðeins hærra en vissulega ég er mjög gamall. Ég er 34 ára, ég á ekki að vera í topp 2 liði á Íslandi með vinnu og barn og fattar við. Er það sant? Já, er það, þannig að en fekk þetta tækifæri eiginlega svolítið í hendurnar. Þú veist, Vega er organisation sem við æskuvinnirnir stofnum og ég var bara að setja mig á bekkinn, vildi bara vera svona innan handar og síðan bara koma að þessar leikmannabreitingar og ég bara þurfti að stíga upp og síðan vildu þeir bara halda mér. Þú veist, ég sagði bara hvenær sem er og stígi til hliðar ef þið viljið ekki hafa mig, ef ykkur betri kemur til greina, bara
taki hann. Ég ekki að fara að vera hérna bara til að vera hérna, ég ætla ekki að halda ykkur niðri, fyrir mér veka, þetta bara svona fjölskylda og hefur alltaf verið, svona family org, vinaorg og okkur meira and árangurinn á liðinu heldur en einhver tíman eitthvað annað. Geggjað. Þannig að fyrir mér þetta aldrei verið eitthvað stórmál að vera endilega leikmaður núna inn á server, ég vill bara að liðinu bara gangi vel og gefa þessu all tækifæri sem hægt að gera, sko. Varst þannig ekki rekin og velin einu, þannig að það er eitthvað. Það er eitthvað, ég var að reyna að láta reka mig þannig ég hefði fæ meiri frítíma skilur en þeir eru ekki að sleppa mig strax allavega. Já, bara svona til að loka núna og þá förum við svona aðeins dýpra yfir leikinn. Hvar finnst þér í öllu mappúlunu, við erum ekki búin að sjá vídeóið þannig að ekki don't spoil it, hvar telur þinn mesta svona séns á því að stela mappaðum, því að það hlýtur að vera allan á svona fyrsta takmarki að stela einu korti. Sko, það eru möppana sem valda mér áhyggjum og það eru möpp sem ég hef minni áhyggjur af. Möpp sem kannski valda mér áhyggjum train, veldur mér áhyggjum. Það er bara mapp sem út af leikmannabreitingum. Við mistum leikmenn sem voru frábærir í train og við vorum að spila train rosalega mikið en þú missir bara svona hvora leikmenn sem skilja það mapp mjög vel, þá shiftar mappúlið. Það gerist bara hægt og rólega og þetta tveir og kjarnan og þá bara fer mappúlið í bara allt aðra átt, sko. En möppin sem ég held að þeir eru örugglega eftir að lenda í einhverjum erfiðleikum eru möppin sem Nuke, Inferno, öll svona þröng möppa sem ég ná ekkert endilega að nota, endilega þessa aim-hæfni gegn okkur munu vera meira close. For sure, ég er að hallast að því. En ég vil svona taka eitt fram, var Pandas ekki helvíti kurteis með að við svona Mjög kurteis. Ég hugsaði það, ég var bara Hann var að gefa okkur svona oldies virðingu. Hann má ekki vera vondi við gömlu kallana. Já, hann líka það er aðeins öðruvísi að vera fronturina. Já. Og þá þarftu eiginlega að vera svona út af því að ef þú ert að fronturina og þú ert svona að smacktalka, þá getur það komið í rassina þér. En ef þú fronturinnar er bara kurteis, nice, þú sigrar eða tapar inn á mappið og bara ok, við vorum kurteisir, það er ekki að fara að koma neitt í bakið okkur, það er engin með face-it ban, allir góðir. Ég get alveg sagt það, þetta er í fyrsta skipti sem að Pandas segir að hann yrði á einhvern hátt sáttur með eitthvað tap í seríunni. Venjulegast það bara, já, þetta fer 3-0 og við erum komin heim eftir 1,5. Venjulegast það. Þannig að ég veit það ekki, kannski bara kvíði kallinu. Gæti verið. Nei, ég held að fyrir þeim, vissulega hefðu önnur lið, þetta er náttúrulega svolítið blaskæri steinn. Styles make games oft. Einu svenn, hvað sagðir þú? Hvað sagði ég? Styles make games. Blaskæri steinn. Blaskæri steinn, já. Ég sé skæriblasteinn. Hvað segir þú? Það gerir ég líka. Ég fyrir þetta bara eftir stafrónu. Blaðið, skæri, steinn. Og það tekur þetta eftir þetta er bara strákar, it's simple math. En þá hefðu mögulega önnur lið valdið meira áhugjum. Liðið eins og Saga, svona, hefði örgulega valdið þeim meira áhugjum. Við til dæmis möttum ógeðslega vel gegn liðið eins og Sögu og Kápi og Mats er vel gegn. Þetta er alveg svolítið svona þessi lið shuffla svolítið eftir bara playstílum hvað hendar. Vega og Dusty hafa almennt verið okkur erfiðustu andstæðingar yfirleitt. Það er bara þeir þekkja playstílum okkur. Þetta eru leikmenn sem við spilað á móti því miður í 15 ár, skiluru, og þá maður bara að byrja að þekkja inn á hvort annað, skilur. Þess vegna verður maður bara að koma með eitthvað nýtt á borðið í dag og reyna að vera öðruvísi. Ég er ekkert eðlilega peppaður, sko. Ég er búinn að vera að horfa á Enoch spila, ég er búinn að vera að horfa á VOD af Enoch, hvernig gerir hann þetta? Ég ætla að spila bara eins og Enoch í dag. Deathcake X, Enoch, Wizard, þetta hljómar gífulega vel. Leo, takk hérlega fyrir, gangið vel á eftir og við ætlum að kíkja bara strax yfir að kíkja á lið Dusty. Sko, eins og við höfum verið að tala í gegnum alla leiktíðina, þeir eru búin að frontruna allt tímabilið, þeir eru ábyggilega besta lið, ekki bara blaði, heldur eru að sína það. Dabbe, Tony, Pandas og Peter og einn leikmaður fremst að lengst til vinstri leikmaður sem ég segi, þetta er besti leikmaður á Íslandi í dag, það er Rafle. Já, sko, þetta er svo skemmtilegt, þetta er svona eiginlega það sem ég finnst eiginlega skemmtilegast við sinna. Það kemur alltaf maður í mann stað. Það var einhver sem var bestur á einhverjum tímapunkti, svo kemur einhver annar. Núna var það búið að vera Þorsteinn F í smá tíma sem fólk var að tala um að væri, bestur, skilurðu, á tímabili var það Edison, á tímabili var það, Detonate og Tony og og svo bara hugsa maður alltaf, hver kemur næst? Og bara svona, heimurinn hatar tómarum og það var eins og að liði 5 mínútur frá því að Þorsteinn F fór út að þá var Rafle bara mættur og bara steikaði claim á þetta sport og hann er bara búinn að vera að spila algjörlega rugglaðan CS síðan þá. Já, og það er rosalega áhugavert að sjá það út af því að
þegar hann fekk pláss í öðru liði þar sem hann fekk í rauninni bara minna pláss fyrir sig þá gekk honum ekki vel en þegar hann fekk allt sitt pláss sem hann vildi og fekk til dæmis leikmenn svo Blikk sér við hlið þegar þau voru í Atlantic þá fekk hann að blómstra og þegar hann kom inn í Pandas Rafle dúóið og þeir eru búin að fylgjast að allstaðar þá eru þeir búin að blómstra ótrúlega vel og þessi 2 leikmenn í dag þeir hljóta að vera bara nýju clever, nýju kingmakeratir ef að þeir fara eitthvert ef að þeir myndu fara í Þór ef að þeir myndu fara í, segjum bara Vega þetta gæti verið lið sem instantly gæti verið að challengea fyrir titla. Ég held að þú færi líka bara þú veist, að öllum öðrum í þessu liði ólöstuðum, skilur við, þú veist, við höfum talað þetta marg ofta á tímabilinu, það allir að inni sem eru góðir fyrir 3 ef þeir eru einhvers staðar, þú veist, þetta line-upið sem að þú ert að horfa á það í 1-4 situationi, skiptir einhver máli hver það þeir eiga ennþá séns. Að því sögðu, þú færð svo mikið út úr Rafli, af því að hann er ekki bara riffill, hann er ekki bara entry, hann er ekki bara, þú veist, util eitthvað, þú veist, hann er bara allt. Já. Þannig að og þegar hún líður vel og hún líður vel með Pandas við hliðina á sér að þá er það eins og þú segir þú veist, bara, þetta er bara svona uppskrift að einhverju kingmaker-dóti skiptir einhver máli hverju þú kastar í þá skiptir einhver máli hvað er í gangi það er bara þannig að þeir koma þarna inn og Rafli líður vel hann er vappi, þú veist, hann er riffill, hann getur entryað, hann getur lörkað, hann getur gert allan fjandan og mér finnst það alveg bara mér finnst það vera svona nýja kynslóðin af CS-spilum. Mér langar líka að benda svona á bara í sögulegu samhengi þá er frekar ótrúlegt hversu langt komnir bæði Peter og Tony og sérstaklega Tony í ljósi þess að Tony var í hafinu Tony var í Dusty bara fyrir nokkrum árum 2019, ég voru að horfa á myndband til dæmis áðan með Kára í Dusty og frá úrslitunum 2019 þegar við vorum í háskólabíó þá var Tony í Dusty-liðinu með Bonda og Dettinit og einhverjum og hann var að vinna titla þá. Það er ekkert rosalega sjálfsagður hlutur að leikmenn séu svona langlífir á toppnum í Counter-Strike. Vissulega, hann er búinn að taka pásur og svo framvegis en hann kemur tilbaka og hann kemur sér bara strax á toppinn og það er virkilega aðdánuvert hvernig leikmenn af þessum kaliber geta haldið þessu. Þetta er það sem að Deathcake var að tala um hérna. Þú veist, þegar komið með eitthvað þak þú veist, jú, það fer smá niður yfir tíma en þetta eru líka leikmenn sem eru mjög góðir í að ýta því aftur upp, finnst mér og þeir eru mjög fljótir að ná svona, þú veist, 80-90% fyrirgetu þeir getur allir bara hægt að spila hérna, þú veist, í 2 ár og á 2 vikum eru komin aftur upp í 90% fyrirgetu, þú veist, það er bara þetta eru þannig spilarar sér það líka til dæmis í varginum þú veist, varkurinn gerði það ekki búin að spila í, þú veist, 15 ára eða eitthvað svo allir mættur í sko garðstól heima hjá sér með músamottun og músuna frá þeim að 13 ára, skilurðu og byrjaði að spila hérna CSGO fór í 7. deildina 40 bombaði alla leiki og var síðan sænaður upp í hérna efstu deild, skilurðu og þetta eru bara svona kaliber af leikmönnum er það sem við eigum í rauninni sko í allt og miklu magni með það að vera Ísland. Já, vissulega og það er svona það sem er mjög skemmtilegt og talandi það langar mér að snúa mitt bara að Vega-liðinu og fá þá upp á skjáinu því að það eru nokkrir leikmenn sem hafa verið helviti langlífir eins og til dæmis Vírus. Vírus og Deathcake eru svona kjarnin í þessu liði sem að eru búnir að taka Vega innvíksluna og eru bara svona partur af Vega og meðan Toxic, Brian og Sörk eru þeir eru ekki partur af Vega per se, þeir eru vissulega í liðinu en er að koma inn á eins og Toxic og Brian bara á þessu tímabili, Sörk kom inn á seinasta, þannig að þú veist, langlífi Deathcake allavega búin að eiga nokkrar silfurmedalíur á tímanum og fyrir þá sem ekki vita heima Vega silfrið er í rauninni bara mím út af því að þeir voru alltaf í öðru sæti skipti engu máli og þeir náðu ekki gull fyrir en að þeir náðu í skeifin á sín tíma fyrir langa löngu síðan þeir voru en sko fá Toxic inn fyrir Kitta Disco það finnst mér blóðtaka. Sko, mér fannst það líka og svo horfði ég á Toxic í síðustu seríu á móti KPO og hann var bara besti maðurinn á Sörnum. Hann tók 3 í sko
hann tók multikill í sko öllu nema einu pistóli. Hann var að skila sínum fröggum og rúmlega það. Og það svona, þú veist, það var eins og hann hefði bara þurft nokkra leiki til þess að komast upp í tempóið, en þetta klárlega leikmaður sem að með svona smá líka svona spútnikfaktorinn. Það er ekki margir búin að spila mikið á mótunum. Kannski getur það leitt til þess að hann sé vannmetin að einhverju leiti, þú veist. Já, fyrir B-toxikar að halda þar, skilur þú veist. En svo hann alveg bara stundum good for 3, skilur þú veist. Það bara allt í góðu, bara hann tekur 3. Sérstaklega í pistol svo fannst mér hann skara fram úr, og ef að Veka geta átt pistolrondin í kvöld, þá það skref 1 af checklistanum í að koma sér í sigurstöðu. Þannig að jú, það blóðtaka 100%. Kitty Disco var eina stjörnunum í liðinu, hann var reglulega að droppa, þú veist, bara 20 pluss fröggum, hann 30 bombaði í einhverjum 16 rándum eða eitthvað vikun á undan. Þegar ég mætti að lýsa seinni seríuna í síðustu viku, þá var ég með að skrifa niður hjá mér þegar við vorum með sko vitlaust lænum upp á skjá, þá var Kitty Disco inni, þá var ég bara eitthvað, já, Kitty Disco, MVP-in skilur, hann þarf að stíga upp og svo bara, það er engin Kitty Disco og ég bara, ok, en svo bara Toxic skilaði sínu. Já. Og ég var bara mjög impressed og ef hann heldur áfram að spila svona, og tala nú ekki að hann getur plumma sig á lani, þú veist, í úrslitum, hann komið bara inn í playoffsin, að þá held ég við séum alveg að sjá spilara sem vel að sýna hann heima, hvort sem það í Veka eða einhver öðru liði á efsta stíinu. Þannig að það má ekki vannmeta heldur spilara sem að fá tækifæri sitt. Já, það nefnilega nákvæmlega þannig og það í raun og veru, það fínt fyrir hann að ná því undanúrslitaleiknum, út af því að það er mjög erfitt að koma inn sem glænýr í úrslitaleik, í best of 5 seríu, eins og þú talaðir það er erfitt að fela sig. Já, á þeim nótum ef við ekki bara fá vídeóið upp á skjáin og sjá svona hvað við erum að vinna með. En Dust 2 bannað og Veka banna Mirage, Dust 2 bannað af Dusty, síðan Train valið fyrst af Dusty, Veka velja Nuke, Dusty velja Inferno og Veka velja Ancient og loka mappið Deciderinn Overpass. Þetta svo sem kemur örlítið óvart en samt ekki í raun og veru út af því að Ancient inn í mappúlunu. Hérna bara Dusty að segja og skrifa, ok, Train, Nuke og Inferno nóg til að vinna ykkur. Við erum alveg tilbúin að spila Overpass. Ef það kemur til þess að við töfum því, þá förum við Ancient. Ef það kemur að því, þá förum við Overpass og lokum ykkur þar. Já, ég meina, ef við hugsum bara hvað Leo var að segja, Deathkick, þeir hafa ágjörð Train, þannig að mikið alveg sens að þessi fyrsta piki á Dusty. Það rímar líka við það sem að Pandas var að tala að vilja kæfa andstæðinginn. Þú veist, kæfa klefan og koma sterkir bara strax út úr hliðinu. En svo horfum við á Nuke og Inferno og þetta möppin sem að Deathkick talaði að það gæti verið einhver óvænt place eða óvæntir spilastílar sem að myndi býða til Dusty. Þannig að svo, þú veist, en ég held bara ég fer ekki af því, skilur þú veist, þetta diffuse sem þeir tóku þarna í Nuke á sín tíma, þú veist, ég bara sé ekki hvernig nokkuð lið á Íslandi ætlar að vinna Nuke-leik á móti liði sem spilar það pixel perfect, sko. Já. Þannig að ég held að þetta verði 2-0 til að byrja með og svo þurfa bara Veka algjörlega að mæta á Inferno ef þeir ætla að strengja þetta eitthvað áfram. Ancient map sem að Dusty ekki búið að spila mjög mikið en þeim líður alveg vel í gæti alveg verið eitthvað sem að myndi mögulega bjóða okkur upp okkur uppsett og koma okkur í 2-2 og svo það bara, þú veist, Overpass, þetta stóra map þar sem að þú getur tekið svo mikið af map-kontróli, þú ert með svo mikið pláss til aðtapna, þú veist, aftur ákveðin brekka fyrir Veka, ég held að strattbókin og flæðið og það einhvern séu Dusty megin, en já, þú veist, það bara, það ekki hægt að fara frá því að ég myndi segja 3-1 sko væri ákveðin móralskur sigur fyrir Veka, þú veist, út frá bara því sem við horfum á blaði, sko. Það sem ég að sjá á blaði núna sko, Dusty ábyggilega besta treinlið á Íslandi í dag. Það er punktur þar fyrir aftan. Síðan fyrir við Nuke og við höfum verið að sjá Dusty bara standa sig gífulega vel termein, þannig að þrátt fyrir að
þú veist, út af því að þeir byrja City megin, þeir fá að byggja upp á bara vörn, því að veka veluða sjálfsögðu, þá fá að velja sætið, velja væntanlega City, það mapp gæti verið verulega erfitt fyrir veka og þá eru að fara í inf, þar fá þeir allan að byrja City, en samt sem áður þá, þú veist, Dusty eru gífilega góðir í sókninni. Í þessu púli þá er ég að horfa á 3-0 sigur hjá Dusty, því miður. Ég held að það sé alveg grunnlínan sem hún spáir með það sem hún sér á blaði. Já. Þú veist, Dusty kjarni sem er ekki búin að tapa seríu frá því, þú veist, í febrúar eða eitthvað, skilurðu, eða lengra aftur, ég veit það ekki einu sinni, en ekki búin að tapa seríu í þann langa tíma, þú getur ekki sagt að það sé eitthvað annað heldur en sko 3-0 sigur þegar þú ert að stilla þeim upp á móti liði sem er með leikmann sem með 2 seríur með line-upinu undir beltinu, ert með fleiri mannabreytingar þar inni og hefur átt erfitt uppdrátt á einhverjum öðrum tímapunktum á tímabilinu. Þess vegna segi ég líka að ég held að 3-1 væri móralskur sigur fyrir veka og þeir ætti að vera bara mjög stoltir og ganga stoltir á borði ef þeir taka 3-1 að því sögðu að þá er líka bara best of fives, það býður upp á svo mikið. Já, ég getur tekið í rólega núna maður, þetta er 5 upp, skilur þú veist, eitthvað svona LAN-umhverfi, það býður upp á herðu, þessi stóll er eitthvað óþægilegur eða þú veist, þetta er eitthvað að bögga mig eða það er eitthvað banki í ofninum sem er að pirra mig eða einhvers konar önnur truflun og höfum það líka á hreinu, þú veist, að síðasta skipti sem við sáum Dusty einhvers staðar nálægt í að tapa, þá var það á sviði á Skjálfta. Þannig að þú veist, ef það er eitthvað umhverfi þar sem þetta getur farið einhvern veginn öðruvísi heldur en 3-0 þá er það hérna í kvöld. Held ég að sé eitthvað súper líklegt, sennilega ekki, en myndi ég taka bara, þú veist, 1-1 betti að þetta farið 3-0, sennilega ekki, þú veist. Ég myndi vilja fá aðeins betri líkur, skilur, þú veist, allan 1,5 eða eitthvað, þú veist, af því að það er alltaf þessi séns og það sem við heyrum hérna frá veka þegar Deathkick kemur hérna, ekki stress, ekkert að tapa, við ætlum að koma hérna, maður láta á finna fyrir því og það er uppskrift af hvað ég bjóst ekki við að það myndi pússa þarna, hvað ég bjóst ekki við að hann væri svona framalega, hvað ég bjóst ekki við að hann myndi krossa þarna, skilur þú veist, þegar hann fekk sekundu glugga, þú veist, þetta getur haft svona butterfly effect í gegnum alla seríuna sem getur allt í hennu látið Dusty fara að efast sjálfa sig og það er staða sem við höfum bara ekkert séð Dusty í eiginlega ever, ekki með þessu line-upi, sáum Thors line-upið ekki mikið gera það heldur, þar sem að þetta er bara þeir virðast alltaf vera 100% on top of everything, skilur við. En ef það er allt í hennu farið, geta verið þarna. Geta verið þarna. Ætli þeir hafi farið úti. Ætli þeir séu að luska þarna. Þá er það bara eitthvað sem að, getur kompándast inn í seríuna mjög fljótt. Eitt sem er langarlega að minnast út því að við myndumst ekki á hann sem sagt, í opnuna segmentinu hjá Vega, er til dæmis, við erum búin að tala rosa mikið það vantar Kidda Disco og það vantar þennan og Toxic er bara búin að fara eina seríu. Brian er búin að vera þarna inn í line-upinu allan tíman, búin að vera geggjaður, flottur og þetta er klálega leikmaður sem að Vega er að byggja þetta í kringum akkurat núna og þú veist, Vírus er náttúrulega vappin í liðinu og svona rosalega stór partur af liðinu en Brian er klárlega á þessum stað sem hann getur valdið miklum skaða fyrir andstæðingana, þannig að það er til pressa á honum akkurat núna að ef að þeir ætla að krækja einhvern sigur hér og þar, þá verður hann að vera á pari við það sem hann er að gera á móti hinum stóru liðinu. Já, þú veist, Brian þarf að mæta til leiks, það er alveg nokkuð ljóst. Þannig að það er hallað sér það mikið á hann í liðinu að það er ekkert í boði að hann sitji bara, þú veist, heima og skil ekki sínu. Þú veist, ætla hann sé með dunkana fyrir fram að segja, þannig að ég komi með það svona upp á þægindin á setupuru heima, sko. Það kemur ekkert óvart. En við höfum líka séð það bara í myndavélinni, Brian er stemmingsmaður. Þú veist, þegar hann dettur í gang, að þá dettur hann í gang og það er fátt sem að getur rifið upp stemminguna jafn mikið og að byrja að ná pistol, konverta síðan rándi 2, vinna jafnvel ránd 3 og það getur alveg verið nógu mikil skriðþungi til að koma mönnum eins og Brian af stað og það getur verið það mikið högg fyrir Dusty
að það geti látið á byrja að efast Mhm. og þegar þú ert með svona hvað þú sagt, þú veist, seríu það sem hallar svona mikið á eitt liðið eins og bara, þú veist, við erum bara hreinskilnir það gerir hér að þá eru þessi áhrif fljótari að koma fram Mhm. heldur en ef þetta er bara svona, þú veist, já, þetta er jöfnsería, skilur þú veist, eða við eigum ekki að vinna hana þá lítur 3-0 ekkert eins hræðilega út og ef þú ert með það í hausnum bara, já, við ætlum að sopa þessa seríu. Þess vegna held ég líka að viðtalið við Pandas hafi verið mjög gott dæmi bara hvað hann er búin að þroskast sem leikmaður. Mhm. Þú veist, hann var í rauninni að byggja bara mental buffer fyrir það að geta mögulega að tapa þínu mappi. Já. En ef þú kemur þetta inn og ert bara, þetta er 3-0 búið á 2 tímum og þú ert alltaf í 2-1 stöðu og það eru 2,5 tími liðin af því að þetta fór í öll rándin og allt þetta dót, að þá ert alltaf í heyrðu, wow, býtu, þetta er ekki raunveruleikin sem ég er búin að búa með undir. Mhm. Þetta er alveg smá svona íþróttasálfræði pæling líka, sko. Já, og þetta er svona áhugaverið punktur sem þú kemur inn á og það sem við nú sjá frá Pandas núna rétt áðan er að sko það þegar þú tekur Pandas út úr þessu liði og horfir svona yfir þetta line-up af 4 leikmönnum, það er engin leiðtogi þarna. Þú veist, þú ert með Peter, svo sem þú veist við höfum átt alveg góð samskipti ég og Peter og flottur leikmaður en hann er bara leikmaður. Rafleg, frábær in-game og svo framvegis en kannski ekki þessi leiðtogi sem við horfum til. Saman með Dabbe og Tony, þetta er svona þögulir leikmenn, bara flottir leikmenn en þegar þú lætur Pandas inn í súpuna, þetta er gæi sem getur verið leiðtogi og það skiptir svo ógeðslega miklu máli hvernig hann er að endurspegla leikinn með sínum orðum því að allt sem hann segir hérna í viðtalinu við getum svona, þá getum við allan að farið inn í að svona lítur klefin þeirra út þeir eru undirbúnir undir öll scenaríu sem er að fara að eiga sér stað bara við töpum leik skiptir ekki máli, við förum inn í næsta leik og þeir eru ekki bara búin að fara í gegnum alla seríu bara 2-0, 2-0, 2-0 og að lítið það út, þeir eru búin að tapa mapp á móti Þór, þeir fóru gífurlega close á móti Sögu á skjálftaúrslitum og þetta er mjög heilbrigt fyrir lið að fara í gegnum út af því að þegar þú mætir engri andspyrnu þá ertu ekki tilbúin þegar einhver andstæðingur er tilbúin í það sem þú hefur bara að bjóða. Nákvæmlega. En Pandas er búin að undirbúa undir það sem að segja mér bara hann er tilbúin í þetta leiðtoga hlutverk og hann er ekki bara þessi trúður sem að kaupir 5 rauð og reynir að treyta upp í hníf á strímið þó að sé afskaplega skemmtilegt að horfa á það verður að segjast. Nei og bara litlu við þetta bæta sko. Já, við ætlum allan að kíkja í örskamanauðslingar og komum sér tilbaka með fyrsta vappið sem er Train Dusty Pekið. Já, hann er kerið 24.000. Það er getur alveg góð standi sko. Ættir að gera Strákar, koma að núna. Nei, bílnúmer, já, það er BLT27. Já. Fokk maður! Ég sagði flott maður. Já. Klokk 2 á mánudag. Klokk á, takk það. Já, bæ. Come on!
Já, við erum komin live í Train hérna, úrslitaleikur ljósleira deildarinnar að hefjast, Dusty vs Vega, Dusty termin og þeir ætla að leggja allu af Ivy, long Við höfum séð þetta áður. smókur fyrir EHF og þeir ætla að koma þetta yfir í kóri, Virus og Brian að heyra þetta allt. Brian tekur fyrsta konta, Drafle með fyrsta, en treytin eru öflug og Virus strá, þetta er risastórt. Einn eldgamall á server, 3K á honum og fistbumps á línuna. Vega eru mættir. Herðu, þetta var geggjað. Við höfum séð nákvæmlega þessa opnum frá Dusty áður, nema í það skiptið hlupuð þeir alla leið inn. Þannig að þetta var svona, þú veist, það var svona, hei, ef þið eru búin að undirbúa ykkur með að fylgjast hvað við gerðum síðast, að þá ætlum við að henda aðeins, já, hvað getur sagt, smá svona wrench in the plans, en vel gert, frábæra stöður sem að Vega finna þarna og Virus, já, hann er ekki dögur á öllum æðum. Bara alls ekki, þvert á móti. Það er lengi lífir í gömlum æðum. Í gömlum klæðum, pítu, aflitaður. Úsrætt. En virðist vera að þeir sé að koma hérna yfir í Breiðholtið, Pandas í entry hlutverki hérna, það eru tekkur, það eru mökkur og það eru diglur í höndunum á Dusty, hinum megin. Geggja flass hérna sem hefur virkað svo vel fyrir þá áður. Deathcake hendir mólunum í fimmuna, fær núna strolluna í sig, hann er ekki búinn að finna neitt og Sörk búinn að láta vita hvar hann er ekki að tengja skotunum, en það er Brian sem er að koma inn í bak og hann er búinn að finna tvo. Við erum 2 á 3 hér núna, Sörk er mjög lár en bomban er komin niður. Pítur í fimmunni með ískalla deglu. Drafle! M4 þarna! Sörk með fyrsta, vita á. Þetta var fallega að loka þarna hjá Vega og þetta var hættulegt! Þetta var hættulegt, plantið að vísu ekki á góðum stað fyrir fimmuna. Þannig að þetta var svona, hvað getur sagt, ekki eins kannski tæft og maður hefði haldið ef að plantið hefði verið á góðum stað fyrir fimmuna. Það hefði verið aðeins erfiðara að deffa þetta þó þeir hefði verið 2. En Brian bara virkjast þarna, réttum maður á réttum stað og næra slökka í þessu. Og tímasetningin í rauninni bara svolítið að svíkja Vega þarna. Þú veist, Deathcake var í frábæri stöðu til þess að taka á móti þessu. Hann stóð á eina staðnum inn á þessu sæt sem er ekki flassaður á þessu popplassi, en var akkurat að kasta mólanum fimmuna. Bara því miður enginn þar. Skipur M4 spray þarna hjá Vega sem að virðist vera ennþá smá kuldi í leikmönnum Vega. Sko, það var einhver sem, allavega einn sem dustaði riki á músamótinu þarna, Já, sko. Það er alveg, ég get lofaði því, sko. Það er eitthvað á músamótinu. Helvitis, þetta er, já, ekki alveg eins og þetta á að vera. En niður fjarkan ætlaði að skunda með 1 í fimmunni. Jútili kemur hérna út og Mollin á hárréttum tíma aðeins og setur reyndar en tekur góðan skaða með Drafle. Deathcake stendur bara lappir en það er Toxic með 3K sem að opna þetta og þeir eru ekkert að grínast hér. Þetta er það sem að bara Deathcake talaði um. Það er ekki hik. Við erum ekki að sjá neinar áhyggjur í þessum áhlaupum hérna hjá Vega og Toxic. Það er leikmaður sem á svo sannlega að skjóta sig í gang og það er ekki betri leið til að skjóta sig í gang heldur en að grípa sér í 1 fest 3K og kæfa 1 B-rush hérna á B-inu. Það er nákvæmlega þannig en það er næsta
stóra prófraunin hjá Vega. Það er fyrsta gunroundið, það er umtalað og það er öllu fjárfest og þá sérstaklega á leikmann Rafle með vappan í höndunum, 1 smoke, 1 flash, en hann þarf að finna opnarnir fyrir sitt lið. Hann er no armor fyrir að hann mun taka fullan skaða af mollum, grensum og því líkt og gæti verið vesen. Þarna skuggi fyrir Brian og hann nær hauskot á Peter. Peter rólegur, Sali rólegur en fellur samt sem áður, gæti ekki falið svo mörgum stöðum. Mollin strax í hotdog og þetta er góð opnun hins vegar hjá Panda. Sörk liggur í valnum. Já, Rafle var að leita einhverju hérna í IV en fann ekki neitt. En hún fylgist með á minimappinu. Vírus er að færa sig upp á skaftið þarna í reiknum. Nei, hugsa sér tvisvarum. Deathkick, vesen. Nær fyrsta, nær ekki öðrum, Tóni með rífrakið, en þetta er betra fyrir Terrana akkurat núna. Rótið eins og að komin yfir á CT-spónið. Hann ætlar að fara í 5-una, Vírus komin í fjarkan, hann kíkir hins vegar í 4 leikmenn Dusty. Full rotate yfir, Rafle heldur línunni með annan. Og þá er Brian, 1 eftir í 5-unni, aftast fyrir ofan olíu. Spottaði mögulega, nei, spottaði ekki fjarkaleikmannin. Sér Dabba, hann fellur, veit af Rafle með vappa einhvers staðar upp í byrjoltinu. Veit ekki af Tóni. Jú, hann sá Tóni vera að tryggla stigan. Ætti að ná húnum hér, nei, kíkir ekki alla leiðina og Tóni, já, það er þægilegt ránd hérna og hvaða leikmaður skaraði upp úr þarna, það hlýtur að Rafle að halda fjarkanum að það með vappan. Þægileg skot hjá honum. Já, og í rauninni svona, svolítið eins og að þið komið Vírus á óvart hvað voru komnið langt. Þú veist, þú átt í rauninni ekki að svinga þarna út ef þú býst við því að það séu 3 komnir niður fjarkan. Já. En allavega ekki án þess að vera að fá eins og 1 flass. Já, svo fór sem fór og núna sjáum við annað kaup hérna hjá Vega nema það er Digla á Brian og Autosola á Deathkick og Deathkick er fallinn. Tóni búinn að finna opnun hérna í breiðoltinu. Gressjón sem að skilar ekki sínu eru hins vegar með 2 leikmenn fremst í rauðasteganum og þetta getur verið frábært fyrir Vega ef það er ná að spila rétt úr þessu. Þeir eru eins og að búast við þessu, Pandas að halda þessari línu. Já, þetta er mjög algengt þegar þú sendir leikmann upp fjarkan að það sé crossfire þarna. Pandas finnur fyrstu opnuna en búast þeir við leikmanni nr. 2. Gera það ekki en ná treytinu og þá er Toxic hvergi hrættur. Dabbi missir af honum líka, mjög auðvelt að þeir kalli að þetta sé tómt og virðast gera það. Panda skotir í bakið og þá er það Vírus hérna aftast á sætinum. Hann getur orðið risastór hérna ef hann fær ekki Rafle í eirað. Rafle er komin langt. Vírus verður að hitta skotin minna. Gerir það ekki. Toxic þess að nær 1 tilbaka en 2 á móti 1 þegar kom með 2K. Þar 4K til að sigla þessu rondi heim og vappalína á Rafle beint af rauðasteganum. Þetta á að vera ógerlegt fyrir Toxic hér. Já, en með 1 smoke, ekkert kit. Búast við hans að repositiona er ekki að gera það hins vegar. Steppar þarna og við þær ánum og Rafle gegar ekki. Lokar þessu snöggt 2 round hérna fyrir Dusty og það er spar Vega megin. Uspur á línuna væntanlega hjá Vega. Hinn P250 á Vírus geta fjárfest örlítið inn í þessu. Komið með engan svakalega lossbónus þannig að þau þurfa að passa örlítið upp á sig. En Pandas P90, þetta er undirskrifta byssan hans. Já. P90 er náttúrulega bara mjög leiðilegt þegar maður er tekin af P90 en það er röss hérna út Ivy Rafle að fá ákveðna upphittun hérna á vappanum. Já, þetta er bara eins og að skjóta fiska í tunnu. Skemmtilegt búst þarna, næstu tímur að finna Rafle. Það gerir þetta dýrt fyrir hann. Hann þarf að kaupa skotin. Nei, það er ekki eins og 1.6. Kaupa skotin, ég man því. Já. Spilaði 1.6 daginn og hérna ég glimta að kaupa skot. Brian búinn að finna Rafle hérna. Ég fíla þetta, þú veist.
Þarna finnst mér sko það er í rauninni óþarfi að missa þessa byssu. Já. Skilur, þú veist að þetta eru uspur, kannski einhverja deglur. Þú áttalega geta bara hópað þig saman og klára þetta round frekar heldur en að vera að taka eitthvað svona, þú veist, alltaf að repíka highwayið í áttina að Ivy en á sama tíma, þú veist, ég efast að þeir séu að telja eitthvað mikið eftir sér, kannski bara finnst þeim betra og meira alveg þessi virði að missa einn AK fyrir það að fá smá meira target practice. Já, ég meina algjörlega, raflega tekur hérna skot og vissulega missi byssuna en þeir voru með dabba þarna til að halda bakinn hans og ná vappanum og droppunum aftur á hann en alveg rétt hjá þér, þú veist, þeir þurfi ekki að taka sensinn. Ef að við sjáum þennan leik falla veka megin á því að það vantaði eina byssu á Dusty þá er það þetta sem er ákunnin sem að kemur aftur til að býta hann raflega fyrir fram að Smokey hann er algjörlega að leika á alls oddi akkurat núna. Þetta er Smokey sem þeir kasta inn í til að fá smá frið frá vappanum fá frið til að taka opnun á vappan. Þetta voru 30 skot nær frakkinu samt sem áður þá sita 2 eftir. Sörk þarf 1, mögulega 2. Deathkick þarf að koma í hjálpina. Sörk þetta í 1 og 1 og hann veit hvað Tony er. Tony er Smokey. Hann er á eisi. Hvað er maðurinn að gera? Skýtur ekki alveg Smokey. Eisar Dusty og krækir í 4. rándið. Vá, og við heyrum öskrin úr salnum alla leið inn í stúdíó. Sörk með eis, það þurfti ekki meira. Hann hélt lífi og meira til. 5 frögg, 4. rándið og beint í tactical timeout. Sittið á þessu Dusty. Vá! Þetta var algjörlega rosalegt spray. Þú veist, að taka bara sjensinn í gegnum Smokey. Smokey kom, hann streifaði út akkurat það sem hann vissi að hann var að skjóta fram hjá bombulistinni og svo bara tímasett hann sprayð. Hann bara, herru, ég set 5 kúlur í gegn núna. Já, ekki orð. Hvernig í ósköpunum fór hann að þessu? Já, þetta allavega bara verður að kallast kandidat fyrir ránd tímabilsins hjá einhverjum leikmanni og það gæti ekki komið á betri tíma fyrir veka heldur hérna í úrslitaseríunni í kauprándinu sem að þeir voru að spara fyrir til þess að halda þeim í forustu á móti Dusty í mappickinu hjá Dusty. 4-2 og það er ekki eins og Deathkick hafi verið að hjálpa honum mikið í þessu rondi. Það var enginn að hjálpa honum. En já, real talk. Peningur þeirra er í henglum. Þeir þurfa sigur hér og sigur með allavega í það minnsta 2 á lífi. Toxic opnar þetta, Peter liggur í valnum, MP9 að skila sínu, peningur í bankan, skiptir, ekki að skipta byssu, Toxic, þetta er skellur. 2K á MP9-ni, þetta er fullt af peninga, það eru fleiri inn í rauða. Fleiri inn í rauða og þarna kemur Poplar við, það er ágætt en það er Crossfire og núna vita þeir af þeim 2 þarna. Þetta er mikið info. Deathkick fer strax á stað nær einum. Einn sem var að koma upp á rauðasteinum sáu rafle. Kom í 5-una, fær molla í fjesið. Þetta er mjög gott round hjá Vega. Þeir eru búin að spila sig inn í sigur í því. Þeir eru bara ná því heim núna en það eru 2 fallbyssur eftir. Það eru Tony og rafle. Þeir eru 1 smoke, 2 flush og AK í höndunum. Nóg af HP til að vinna með. Nú að HP til að vinna með og þú manst það sem við talaðum það er ekkert lið sem þú hefur meiri trú á í þessum stöðum heldur en akkurat þetta en það verður erfitt að díla við þessa autosjólu þarna og það er bomban Tony búinn að finna samt sem áður einn hérna reynir að koma út en Brian vel tímasettur til þess að loka þessari lotu Vega 5, Dusty 3 Ákaflega vel spilað þarna á Toxic að ná 2K á MP9-ni og þetta gerir helling fyrir efnahæginn. Þetta er frí M4 fyrir hann. Það er bara að droppa í raun og veru á Sörk og það voru nokkrar á lífi sem að geta gert það. Þannig að þetta er frábær
innspýtingi efnægin þeirra til að geta keift í þessu rándi og þeir fá að uppskera, já, innan gæsalappa auðveldar ránd. Það eru Deglur, P250 og hetju AK-47 á Tony sem er að eiga frábæran leik. 9-6 á honum, þáttur að vera, já, 5-3 undir. Já, 11-6 á Rafli líka en Veka megin 9-4 á Sörk og svo 4-4, 7-7, 7-5 hérna á restinni. Allir að já, deyja hérna mikið og þeir eru að drepa eins og Toxic er frábærlega staðsettur þarna. Misti einnað út Ivy en það kemur ekki til mikils. Rafli fellur, Tony hetju AK nær einum þetta tilbaka. Já, 2 öllu heldur en Veka á 7. rándinu sínu og halda 3 á lífi. Veistu, ef að þetta Veka line-up er að mæta svona til leiks með svona mikinn kjark í sér, Tommy, að þeir eru að koma hérna út á mappinu sem þeir hafa mestar áhyggjur af, þar sem að Dusty eru arguably langbesta liðið í á Íslandi, að þessi efasemda fræ sem við tölum hérna áðan, það er engin betri leið til þess að vökva þau, heldur en akkurat það sem að Veka er að gera akkurat núna. Já, og sérstaklega í ljósið þess að, þú veist, þetta er pingu skjút vegna þess að, fyrsta frakkið nær hann öðru, nei, ger það ekki! En þeir rífraka þarna, vappin er, liggur algjörlega í eyðimörkinni þarna. Heppin að þeir tók út Rafli. Já. Priki fyrir ekki yfir á hann. Ég veist að einhver liðið Dusty vil eitthvað sérstaklega mikið taka þennan vappa. Spila bara á þessum 4 AK-um en það er spurning hvað ætla Veka að gera til að finna info annar staðar. Pítur hérna framalega í kompunni. Sörkvú er að pússa Ivy. Og Dabbi býst við honum þarna. Sörk hins vegar hefur betur í þessari viðureik. Frábært skot þetta frá Toxic, finnur Haug, getur að fundið eitthvað meira, nei, gerir það ekki, en Brian í gegnum smókin í Konna og Sörk er að fara að labba hérna í baki og þeim, þeir eru aldrei að fara að búast við þessu. Eða hvað, Tony hefur heyrt hann steppa og þá eru þeir komin í 2-2 og Peter, hann kallar hann inn. Þeir ætla inn með bombuna, Brian, hann ætla að fara í 5-una. Og þeir heyra ekki í honum koma sér þangað. Bombaðan plöntuð, safe, Brian, hann hafði 1 skot þarna en hann hitti því ekki. Þá er spurning, munu þeir einhvern tímann búast við Peter þarna í Konna? Það er spurning, Deathkick pældi í því en gæti alveg verið að Brian gerir slíkt hið sama. Nei, Peter nær því frakki og þar með í raun og veru innsegla rándið. Deathkick eiginlega á ekki séns í þetta. Hail Mary stikk þarna. Gengur ekki. Og vel, svona, já, góð viðsnúningur á þessu rándi hjá Dusty. Vel gert hjá Tony að feika plantið þarna úti, fá Sörk með degluna beint í sig, þægilegt fyrir að kræki það og með einum sigri í gunrándi þá eru þeir strax búinir að láta Veka hugsa, ok, við þurfum að spara þetta fyrir þess að við ætlum ekki að taka neina sjensa, við ætlum að taka besta sjensin okkar að krækja í sigur í fyrri en Dusty þá einu rándi nær að jafna metin 6-4 gætum talað 6-5 en kikjum flattið og þetta er samlokkur Brian með 2, hvað gera Dusty hinum með mappinu? Þeir eru ekki konu með neitt map control en einn er að pússa Ivy, það getur verið verðmætt fasteigna eiga, raflega að gera það en annars staðar á mappinu ekki verið að Sörk veit að hann er komin út Ivy, hann sér hvað málinn kemur. Þessi grensa gerir ekki mikið og raflega nær vírus þarna út 3-4 hins vegar eiga út í svæðið svinga hérna nokkrir á en 2-1, jafnt í liðum, 2-2. Feika plantið þarna úti, reyna að fá einhverjar upplýsingar hvar leikmenn Veka eru staðsettir. Deathkick, hann er að fara að lunguliðina. Við þarna af einum í rauðastiga og heyrir ekki hoppið. Dabbi lokar þessari lotu en tæft varða
og skemmtilega spilað hjá Vega þarna í þessu spari. Mjög vel spilað hjá Vega. Náðan að samloka inn í svæðið og Dusty kom með svar út Ivy, Rafli heldur því niðri og kallar það út úr kompunni og þetta er bara safe play á móti Pistols. Þetta er long range duel sem getur tekið og mjög þægilegt. En hérna kemur seinasta gunrondið og seinasta rándið í þessum fyrri hálfleik 6-5. Vega gætu krækt sér í sigur í fyrri hálfleik og það er bara innröst. P90 That kick, hann beigði sig í alvörunni sko. Það var svo mikið að fela sig. Nær einum, Rótandi komin inn, Pítur með 2 hins vegar. P90 ekki búinn að eiga neitt í þessu rándi hingað til. Hann komið fyrir fram mollan, þetta getur verið gott fyrir þá. Heyrðu hins vegar tikkið. Þetta er að bíða í raun og veru eftir smóknum eða þá að Brian ná einhverju svakalegu hérna. Nær fyrsta, nær hann önnum, nei gerir það ekki. 3 á móti 2, Vírus og Sörk að sjálfsögðu fyrir Panda setn eftir, P90 smókur á bombuna, eru þau með kitt? Nei. Allt og mörg skot í þessu drasli en hann hittir einhvern veginn í hausinn á honum og öskur yfir í herbyggið og kátina Dusty megin. Sko, við erum að tala líka, hann var ekkert að miða á hausinn á honum. Þetta var recoilið sem að færði kúluna í hausinn á honum. Þetta var einstæft og það mátti vera, en ef það er eitthvað lið sem fílar 6-6 hálfleika, þá er það Dusty. Það er bara, ég held ég aldrei séð lið fara jafn oft í gegnum 6-6 hálfleik og Dusty. Þannig að, þú veist, þetta er ekki staða sem er þeim ókunnug, en núna þurfum við að sjá hvað getur Vega komið með hérna í seinni hálfleik. Þeir voru aggressífir, þeir voru öruggir, þeir voru ákveðnir í aðgerðum á varnarhliðinni. Hvað gera þeir núna þegar þeir sitja á frumkvæðinu, þegar sóknin er í þeirra höndum? Ég verð sem það að benda líka á það að Dusty er að vinna 5 gunround. Já. Þeir vinna 1 sparround, vissulega, að það sem það er samlokuð inni, en þetta eru 5 gunround sem er dálítið huge. Já. Mappickið hjá Dusty, Train, þá verður að segjast að þeir eru 1 besta Train-lið á Íslandi og Vega að gera frábæra hluti. Mætti halda að Counter-Strike væri svona 70-strætið hérna leikur. Ja, mætti halda. Ég hefði alveg búist við, já náttúrulega í Inferno, það má alveg deilum það hvort að vilji byrja að termi. Ég veit það ekki. Það kemur í ljós. Og smá pása, menn að En sko, þú veist, svo voru þetta voru tæp ránd. Ég meina, Dusty þurfti að hafa fyrir þessu ránd. Já. Þetta er ekki svona eins og við höfum oft séð, þú veist, 6-6 hálfleika hjá Dusty. Það sem að þeir bara svona algjörlega steamrolla, þú veist, hérna 6 ránd og svo svona semi-þróa 6 rándum. Þetta var alveg bara, þú veist, öll ránd hefðu getað farið í sikkur áttina. Það var ekkert ránd sem var eitthvað bara svona, já, við hlaupum úti, drepum alla og lifum með 4, þú veist. Mjög sjaldan, ef einhver tíman. Ég meina, þeir voru besta falli að lifa með 2 leikmenn, eitthvað svoleiðis. Sem að, meina, vissulega City megin þó að Vega að lifa með fleiri, 3 og 4 í besta falli og það er bara ákaflega gott, vel gert hjá Vega, en að sjálfsögðu City megin þá er aðeins, farið að hallast á City hliðina í Train, verður að segjast. Og erum komin í countdownu, seinni hálfleikur í þessu fyrsta mappi í úrslita viðureign milli Vega og Dusty. Bleikt og blátt. Það er klassíska tímarit. Já, þú veist, Vega logoið er bleikt og Dusty Vega logoið er blátt og Dusty er bleikt. Já. Þeir eru í þema. Við líka ljóslæra litin. Það er áhugavert. Já, þetta er eins og þessi sami ákveðin örlög. Já. Smókur kemur í konna, Rafli spila fyrir framan og hann er búinn að finna 1. Tony að spila EHF-gati, búinn að finna 2. Tony er að pikka þarna alla. Pandas með sinn mann líka og Peter lokar þessu og þetta var ákveðin sigur í þessu pistolróndi. Og þarna sáum við strax, sko, hvað ég sagt, við sáum aðeins minni áræðni úr Vega. Það var ekki bara eitthvað svona hlaupið lengst inn. Þú veist, þeir voru svona að koma sér út, við ætlum að taka fætana.
þar finnst mér erfiðast að díla við Dusty. Ákveðni skiptir höfuðmáli. Ákveðni í aðgerðum, sérstaklega termin. Ef þú ert eitthvað half-ass að eitthvað, þá Dusty með númerið þitt. Já, þú þarft að hlaupa í öll trade, ekki bara labba. Þú þarft að hlaupa í alla fæta, ekki labba. Það eru klokkur, 2 deglur og 1 tekka hér, veka megin. Já, þeir eru komin á afturfótinn, sildu heim pistólinn í fyrri hálfleik, tapa í seinni og eru núna í svo kallaða force-roundinu þar sem að lið hafa oft verið að ná og þarna Sörk sér í bossan á Pandas en nær loksins treytinu góður skaði hins vegar. Bara rísa stór skaði. Gleipir hann eitt í grensu. Frábært skot þannig og Peter á vírus í kompunni, allar að leita að einhverju meiru en Tony fellir góðinn sinn hérna í því að loka rándinu. 2 leikmenn niður hjá Dusty. Þetta fannst mér Diglan svikul. Sko, Diglan svikult vopn í ákveðnum höndum, ég meina í okkar höndum. Þetta svikult vopn. En á þessu leveli, þetta bara... Já, ég að segja, mér finnst Sörk hafa átt að hitta fyrsta skotinu. Þetta var bara, hann var 2 pixlum frá því að vera hættur að hreyfa sig. Já. Og þá fór kúlan bara eitthvað. Mikið af stöfið að hann séður fara þarna hér megin. Hann er með Diglu í gunnándi. Þetta er erfitt. Þetta er erfið byrjun hérna. Sörk alls ekki leikmaður sem ætti raun að vera að halda á einhverju eyðimerkur erni í þessu rándi, ætti að vera með AK-in frá einhverjum öðrum í rauninni. Það horfið þá helst bara til vírus sem að ætti að reyna að fá vappa í leikinn. Shadow Advantage þarna. Já, Sörk ætti að vera fallinn. Hann ætti að vera fallinn. Dabbi hins vegar, hann virðir að það gætu verið fleiri þarna. Nær að bakka, Sörk vill ekki kíkja því að hann einn. Hann einn og lár og verður vopnum búinn. Já, þetta er ekki góð byrjun fyrir veka og pingu telegrafað akkurat núna þegar sé á leiðinni inn. Eru ekki með map-control neins þar annars staðar. Þeir voru með Sörk sem að lár, eru núna að bíða eftir rótiði frá honum og þeir eru búin að missa. Þetta gæti hins vegar verið risastórt. Ef þeir bíða. Þeir þurfa að bíða. Þarna kemur það. Fá Peter aðeins nær kompuna, nær fyrir framann. Þurfa Dabbi. Þurfa fraggið á Dabbi, ná Peter hins vegar og ná Pandas líka vita af Dabbi. Toxic geggjaður, Tony í rótitinu, nær engu og þetta er bara frábært. En þetta er algjörlega á bakinn á því, Óli, að Rafle fellur og þetta bara örlítil efasemd. Peter fara aðeins aftar, allt jútilið kemur, hann þarf að fara aðeins framar og þetta einangra Dabbi sem er bara fastur upp aftast í 5-munni. Þetta er frábælega vel gert hjá Veka. Já, og Veka voru ákveðnir í að koma sér í stöðunar og halda þeim. Þú veist, þeir setja upp bara playið og treysta öllum leikmönnum liðsins til þess að skila sínu. Hvaðan kom Sörk-frakki? Það var magnað. Það hlýtur að hafa verið eitthvað Ivy-pús. Já, hlýtur að vera. Rafle að spila Ivy. Hann akkurat núna alltaf að gera það. Brian, örugur, fær hjálpina. Peter nær einum hins vegar. Og Deathkick nær Dabbi sem að ítir rauða. Og þá eru þau búin að finna verulega í hjörðinni sem að Dusty var að henda í og þarna. Vírus núna að tala við sína menn hvert ég vil að fara. Svarið hins vegar hjá Dusty, Óli, að fara og ná í map control. Vírus hins vegar að halda því. Það bara haldið Mouse One, komið hjálpina Toxic í Rafle og þarna sáum við. Það var ekkert hik á Toxic þarna. Ég hleypin í frakkið, við þurfum þetta. Ég að segja, þetta er bara, við erum að sjá fáránlega ákveðið lið hérna í Veka akkurat núna og við erum að sjá það endurspeglast á stigatöflunni 8-8, Tommy.
8-8, allt jaft, Dusty á afturfætunum, þetta var forsið sem að Vega að krækja sér í, en eins og ekkert slæmt push hjá Dusty með það sem þeim voru með í höndunum, en samt sem áður, þú talaðir mjög fallega það að Vega, þeir voru ákveðnir í þessu rondi, hins vegar, þá myndist ég ekki á það á deskinu, en það sem að Dusty hafa verið þekktir fyrir rauninni að í þessum close leikjum þá gætu þið lent í vesinni. Hafa gert nær einu. Þeir eru margir. Þeir eru mjög margir. Vírus vill ekki íta of langt og þetta getur enda illa. Já, það var verið að hvað getur við sagt, snúa hjólinu með því að sprengja þennan smók. En virkar fyrir þá í þetta skipti. Dabbi, hann á leiðinni í EHF-gatið heiði gegn Kóru. 1 P250. Sá ekki hann að spila 4-3. Þetta var 4-3. En crucial samt, núna eru Vega að byggja banka. Það minnstu 3 þarna, en ekki bara 2. Gæti verið, sko, ef við horfum bara á loturnar sem eru eftir það að Vega sér 9-8 yfir, það gæti verið munurinn á því að vera með þá byssu sem þarf til þess að klára leikin eða ekki. Þannig að... En samt sem áður, það sem mjög gott að benda á það er engin vappi en það komin á Rafli. Rafli er ekki búin að eiga efni á því. Nei, og það stórt högg, sérstaklega á setjunni. Mjög mikið sem hægt að gera þar. Brian, hann komin langt út en Pandas grípur í skottið á honum þarna. Þetta gæti verið að fá frábæra fasting hérna. Dabbi að reyna að koma sér í stöðu til að... Tímasetning. Dabbi hittir samt ekki mikilvægum skotum þarna. Gefur Deathcake færi á að komast út. Og þarna náður að byrja að setja pressu á 2 stöðum á mappinu. Vírus heldur línunni. Stóra skotinu og reynir í rífrakið. Ég hrifin af ákvörðinni á Vírus, en það ákaflega erfitt að fara í þessu stöðu og góð staða fyrir Dusty hérna strax í rándi nr. 18. Pandas með við glæsilegt 2K hérna og skilur Sörk einan eftir á móti 5. Já, hann búinn að taka 1 hann ránd, Tommy. Hann var ekki 1 á 5, en vissulega, hann hefur verið góður fyrir 5 fyrr í þessum leik. Gæti verið að hann bæti við einu öðru ace. Já, veist, sko, við getum bara slaufa seríunni og bara farið út og gefið honum alla byggarana ef hann tekur þetta 1 á 5, sko. Já, væri dálítið svona, já, þú varst besti leikmærin í trein. Það bara punktur þar fyrir aftan. Alltaf algjörlega sturlað. Hann lappar hérna út Fotdog og það býður Rafli með vappan sem að hann núna komin með í hendurnar. Já. Hvað betra en að fá keiftan vappa? Það var gefins vappa. Já, veistu, þú veist, þetta fannst mér vera ránd. Það sem Vega var að gera, bara gekk ekki. Já. Og þú átt þannig ránd. Núna spurningin, hvað ætla Vega að gera af bakinu á þessu? Ef við horfum á peningin núna, Vírus á tekku. Já. Það þessi leikmaður sem Dabbi nær með P250 þegar hann lappar út sem að þýðir bara 1 minni byssa akkurat núna. Þannig að þráttur það við höfum síðan vonsvikið svip á Dabbi þar, ekki nú sáttum með að hafa ekki fengið meira, en þá vissulega erum við að sjá áhrifin frá því playi gæta akkurat núna. Allir leikmenn Vega eru inni fyrir áttinu. Peter færða nokkuð skot í síðuna, hálfur eftir þau viðskipti og ákveður að hverfa einna örlítið aftar. Rafli með góða línu yfir í 5-una. Brian ekki kannski að búa endilega við þessu og já, svo sannarlega ekki að gera það og fær vappakúlu beint í sig og fellur 9-9 staðan og strax Dusty byrjar að reyna að kreista úr. Fleiri ránd eru konu með gott map control, strax konu með yfir höndina í rándi 19. Gott setup inni líka. Mjög gott setup. Peter ekki fara að, þú veist, pæla rosalega mikið í þessu utili sem að koma. Peter smókaður út. Rafli yfirgaf línuna inn í 5-una og það gæti komið í bakið.
Sörk Það er bara einum. Sörk, einn eftir, hann er komið með 2. Finnur ekki meira. Nær ekki meiru 10. rondi til Dusty og Þarna voru Dusty bara of vel uppsettir. Þú veist, þeir bara fengu tíman til þess að gera það sem Dusty gerir, sem er bara að vera með rétta leikmenn á réttum stað, vera tilbúnir, búast við hvaðan pússin er að koma, fara í treytin, það er bara svolítið þannig. Þetta var svona prototypist Dusty Holt sem að virtist einhvern veginn aldrei vera í hættu. Já. Og það er eitthvað sem mér finnst þeir gera alveg rosalega vel þegar þeir fá bara tíman til þess að gera það og þess vegna, þú veist, við þurfum að fara að sjá svona tempo change koma út úr veka akkur núna. Búin að standa sér rosalega vel í þessum hálfleik, don't get me wrong, þeir eru búin að taka 3 lotur hérna, settu Dusty bara í að vera á afturfætinum núna fyrir stuttu, en betur má ef duga skal, Tommi minn, og núna þurfum við að fara að sjá hvað meira veka getur verið með í pokahotinu. Gætur náttúrulega tekið bara eitthvað hratt röss hérna, kasta þessu spari svolítið frá sér. Það myndi oft gefa til kynna þá og takir hægara gunround eftir það og fylgja því síðan eftir bara með einhverju Stone Cold rössi inn á B. Það er held ég svona það sem ég myndi vilja sjá upp á pokanum koma núna. Það væri skemmtilegt. Hoppaðna yfir í Rafle sem er með vappalínu, nær fyrsta brækinu, bara að taka annan, tekur númer 2, Pandas komin í hjálpina og Rafle á skutkonum. Er þetta plant? Nei! Peter Vilda spreyið. hann út af alla kúluna hana. Og pikka upp glokkunans. Sjá hvort það komi til með að skipta máli. Ef að Peter þarf einhvern tímann að nota 13 skot í pistlunni sinni til þess að klára eitthvað fætina, þá vitum við að það var glokku pick-upur að þakka. En 3 lotur í röð hérna frá Dusty og Vega eru afturkomnir með byssur í hendurnar. Nú skulum sjá hvað þeir geta gert þar. En ertu búin að taka eftir frá því að Rafli fekk vappan í hendurnar. Hann er búin að vera algjörlega. Hann er svo ótrúlega góður að búa til play fyrir sjálf sig, eins og við sjáum hérna, fara þetta inn í 5-una, leita pikkum. Good for one, nei, gerir það ekki. Glæsilegt skot hjá Vírus, Dabbin er að jafna metin hins vegar. Brian lætur í sér heyra í bakkinu þannig að Pandas gæti fundið tímasetningu að labbi gegnum hennar Smoke, gerir það, Toxic býst aldrei við þessu og Pandas fellir, nei, það var ekki bomban en hann fellir Toxic þarna og núna þarf að gerast eitthvað ákveðið, opnarnar þurfa að koma. Gera það ekki, Tony gerir það frábært skot frá Brian og Vírus, hann er réttur maður og réttur stað, hann er búinn að finna bæði Peter og Dabbe og það er þá bara Pandas á móti Vírus hér. Pandas er lár eftir Toxic viðskiptin þarna og Vírus ætlar að spila þetta slow. Pandas vill koma sér í 5-una. Vírus er með einhverja tilfinningu að hann sé ekki inn í kompu og það gefur gífurlegt pláss hérna fyrir Vírus til að vinna með. Getur plantað úti, alveg óséður. Pandas heyrir í þessu og hann verður að fara að drífa sig yfir. Fattar þetta núna? Hann veit ekkert hvaðan Pandas er að koma. Pandas geti verið bókstaflega hvar sem er. Núna skiptir Vírus ekki það miklu máli því að hann er að fela sig inn í kompu. Skemmtilegt play, virkilega skemmtilegt play og Pandas, hann þarf að labba hérna út í gegnum þennan Smoke. Plantar opið, hann geti verið í EAF, hann geti verið í kompu, geti verið í rauða, geti verið í kóru. Það er að klíra eitthvað af þessu. Klírar inn rauða, kíkir og það er hauskott! Vírus ískaldur! 4K á Vírus! Já, þetta er kvöld einstaklingsplaya hjá Vega. 2 lotur á baki, 2 yfirburða framistana hér úr leikmannahópi Vega, Sörk með Aceið og Vírus hérna með 4K, frábær tímasetning út 5-una á honum og geggjaðar opnanir. One Tap City. Þetta var glæsilegt skot á, ég held að það hafi verið Tony sem var í kompinu hana. Þetta algjörlega gerði rondi fyrir þá. Geggjað stökk hérna frá Sörk. Hann er mollaður úr stöðu. Sörk er yfirleitt með frábært utility. Skemmtilegt utility sem að svona gerir CT-unum og terrunum reyndar erfiðara fyrir.
og þannig sáum við það. Hann vildi ekki fá leikmenninni rauða og hendir þessi jútili til að gera skaða á leikmann sem að koma að rauða. Pandas komin í stöðu í Ólaf. Smókunni í fjarkan. Peter stendur. Þetta svo agað. Já. Þú veist, bara 80% leikmanna hefðu hent þessum móla strax, sko. Hann var ekki að kaupa þetta. Af hverju er engin hotbar að koma? Góða Molli, einangra 2 leikmenn inn í kompunu. Það er Sörk og Toxic. Repositionar. Og þeir búast á alls ekki við Pandas á þeim stað sem hann er að fara að virkjast hér eftir spá, hann er að fara að taka Sörk. Nei, Sörk með fraggið á Pandas! Við þetta vappanum í Play EAF og Brian getur aktiveitast þetta út úr rauða, Dabber í vestinni, nær ekki sprayinu, tengir á 1 hinsvegar en ekki 2, Brian með fraggið, Derum til 3, Rafli skiptir í AK, nær samt fragginu, hvað var að gerast þarna? Og Deathcake, 1 eftir á móti 2. Og Rafle siglir þessu heim 12-10. Þetta var sjensinn. Þeir spiluðu fullkomlega út úr þessu. Íris verður að gera betur þarna. Já, Rafle tók hérna 1 góðan halt á byssunni minni og fór og náði síðan í AK. En já, þetta var haltur og blindur. Þetta var tæft. Já, þetta var sigur hefði Rafli fallið hana. 100%. Já, bara 100% og það hefði skipt öllu máli. Ég meina, Dusty er núna komin í 12 í staðin fyrir að við sem horfa á 11-11, Tommy. Já. Peningurinn í ruslinu og Vega hér eru að leita að einhverju leið til þess að koma þessum leik í framlengingu. 27-15 á Rafle. Það er þessi stjörnuleikmaður sem við erum að tala um. Flassi kemur út og þeir strauja út kompuna og þar er það, já, leikmenn Dusty til að taka mótið þeim en Brian, hann er bara að finna 2 einhvern veginn. Pandas, getur hann klárað þetta? Nei, Brian með 3. Erum við að fara að horfa á annað rugl hér? Nei! Gerum það ekki. Dusty vinna fyrsta mappið. 13-10 niðurstaðan í Train og ansi nála þarna, en við ætlum að kíkja á örstuttar auglýsingar og við mætum með ykkur Ylvolgir í sófanum á eftir. Það sem við erum að gera hér í dag er að við ákveðum að taka þátt í Skjálfta, styrkja Rafveiðiþróttasamband Íslands í því að gera þetta frábæra mót og eftir nokkra fundi með Rísi að þá ákveðum við að fara all-in í þetta verkefni og sýna hvað getu við hefðum í heimiliskerfinu hjá ljósleiðarann. Þannig að það sem við gerðum hér er að við tengdum hvert einasta borð eins og heimili. Ef við horfum í tölfræðina það hvað er að gerast á netinu, að þá er ekki verið að nota nema innan við hálft til 1% af heildargetunni sem að kerfið býður upp á. Þá erum við að tala um alla netumferð sem er í gangi hérna í húsinu. Af því að hegðunin á netinu, hún er líka að breytast. Það snýst nefnilega ekki allt hraðan, það snýst gæðin. Hvernig er netið? Alltaf gott. Klikkar aldrei, sérstaklega hérna. Það er sjúklega gott. Það hefur eiginlega aldrei verið betra. Netið er geggjað. Það er bara spotless. Bara gæti ekki kvartað. Bara aldrei upplifa betra net núna á laginni, ever. Ég er náttúrulega vön netinu hjá og afa og þau voru ekki með ljósleiðara. Þannig að við erum búin að leggja hérna í húsið 388 ljósleiðara og hérna fyrir utan þá komum við fyrir færanlegri tengistöð með 2 alveg risastórum svissum sem að sjá til þess að allir spilararnir hérna séu tengdir við umheiminn. Tengistöðin sjálf er svo tengd í burtu með 4 100 gig samböndum sem fara í 2 áttir til þess að tryggja öryggi húsins. Þannig að ef það kemur upp strengslit eins og hérna í hverfinu þá dettur Skjálfti ekki út. Já, bíllinn er nýlega búinn í gang, sko. Það er 2 eftir áferðinni og hann er alltaf farið til hekli og allt sem hann er alltaf farið. Og hann er líka nýlega yfirfarinn og bara skiptum olíu og það skiptum allt í bremsu. Fyrst að posta allt. Nei, þú þarf ekki að pæla í því. Við sjáum hann allt eftir alveg frá aðtölu. Nei, þú ert dauður! Þú ert dauður, maður! Þú þessi bissa hann eitthvað stóma? Nei, hann sé ekki dauður, sko. Hann er rauður, hann er að segja að hann er rauður. Þetta er kollegi minn, hann er að tala um eitthvað rauðan bíl.
Já, klukkan 3 mánudag. Það er ekki vandamáli. Já, passa fyrir þig. Come on! Velkomin aftur, Dusty 1-0 yfir og já, með okkur setur Pandas. Velkomin aftur. Tvísýnt. Já. Það hefði mátti vera hérna svona þægilegri leikur sko, en þetta var aldrei eitthvað svona, ég veit ekki, við tapað kannski síðasta rondinu að þetta, þú veist, þurfti að fara í eitthvað svona panik. Næst rondi var alveg gífurlega tvísýnt. Það var sko raflega bara stálheppin að lifa og já, þegar horfur á leikinn tilbaka bara tjekkaðu sérstaklega þessu þegar hann droppar nær í AK. Þetta var frækt sem átti aldrei að falla með honum. Þetta var svona moment sko, það sem að svona, sást að horfast í augu og svona, Pítu, við erum ekki í sama liði. Já, og svo byrjuðu þeir að skjóta sko. Þannig að ég, þú veist, þetta kom mér á óvart, skal ég segja. Ég bjóst ekki við að það myndi vera svona mikla tökkur í veka á móti ykkur á trein. Já, nei, þú veist, þetta er alveg heldur skittur hana í veka, sko, svo einmitt lani þá einhvern veginn allir að viffa og þá svona, einmitt, er þetta svona svolítið meira close, sko, en við vorum líka svolítið að spila upp á, þú veist, við sem bara, fuck it, forsum, annar randið og svona leiðum okkur alveg að tapa nokkur randum svona fyrirfram til að þess að reyna bara eitthvað, svona að ganga frá þessu sko, þannig að við vorum kannski ekki að gefa okkur svona þetta svigurum til að anda svona hvað svona rándin varðar skilur, við vorum ekki kannski að taka glokkusbarið og eitthvað og leika okkur aðeins og svo náttúrulega Ísar serkarinn úti sem að þú veist setur svona smá kannski eitthvað stálinn inn í vélina sko, en ég veit ekki, þetta var samt alveg svona, já, hann var aldrei eitthvað svona óþægilegur þessi leikur sko. Nei, hann var, sko, byrjum bara alveg byrjun, ok, þið tapið Pistol, eins og Óli bent á í útsendingunni sem þú heyrir náttúrulega sjálfsög ekki, var þarna, þið hafið yfirleitt verið að taka saman plane að farið inn á CT og inn á bombsæti, en núna ákveðið að fara í gennum Kóri og fara þar út, flott tríki og vírus og næstu 2 ránd bara svona, þú veist, þið minimal force eða eitthvað svo leiðis. Síðan eru við með yfirhöndina í gunrándum, en þessi pistolránd pistol force sita aldrei í ykkur. Hvernig var svona stemningi þegar þið voru að fara inn í þessi ránd? Þú veist, er þetta eitthvað að trufla þegar þið eruð að horfa á T-seti, þið eru undir og svo framvegis? Nei, þú veist, ef við erum einhverju rándum undir, það breytir engum máli, sko, þú veist, bara við vitum að þegar við erum með byssur, þá líður okkur sjúklega vel, sko. En þú veist, já, á móti svona liðum og sérstaklega á lani og einmitt ég er að tala eins og áðan, þú veist, að byggja upp svona kannski þessa pressu anstæðingir, þá leiði okkur alveg að taka tekkuforsið og reyna að planta inni og byggja upp bara banka og reyna að velta leiknum strax, já, þú náttúrulega töpum pistol, skilur. Þannig að, já, ég myndi segja, þú veist, já, við leiðum okkur alveg að tapa svona þessu rándum inn á milli bara upp á einmitt að kannski geta komið okkur svolítið inn í hausinn á anstæðingnum, sko. Er það ástæðan fyrir því að það er bara ekkert lið sem er tekið að marga 6-6 fyrir hálfleika á því? Já, þú veist, við getum alveg unni bara deglurándi og þá erum við bara, þú veist, að fara að sigla þessu 13-2 heim, skilur. Því að, þú veist, þegar við erum í gunrándi og við erum allir með utility og við erum bara að fara inn í defaulti, þá einhvern veginn, þú veist, það getur svona valla klikkað, sko, nema eitthvað eins og allir serk bara að sperja niður 5 gæja, skilur. Já, hann með 5 vírus með 4K í einu rándinu, Brian held ég með 4K eða 3K í einu rándinu. Þetta var svolítið svona einstaklingar að fella púsluspili hjá, aftur og aftur. Þetta var svolítið þannig, sko, en það er mitt bara, þú veist, já,
það bara mikið léttara að viffa, skilur. Þú veist, þetta svona, þú veist, það eru svona þessi hetju, svona einstaklingsplay sem að vinna leiki á lani oft, sko, og geta gert hlutina svona svolítið óþægilega. Komið vappa í hendurnar og Rafle bara strax í fjórðanándi í fyrirháleik. Það var ekki að koma alveg strax samt fyrir að þið fengu þarna fría vappan hjá Vírus í minnir 15 ára eitthvað svoleiðis þegar voru konur yfir í CT-ið. Þú veist, þetta ekki svona bara mjög mikilvægur partur af því hvernig þið spilað að koma þessu vopni bara strax á Rafle? Sko, jú, en bara eins og, þú veist, hvernig train spilað, þú veist, nýja train, þetta er svo rosalega close map einhvern veginn. Þú ert svo mikið að taka svona þröng map control og flassa gauðra inn í twistin eða skipta upp brauðastigan eitthvað svona, þannig að þú veist, vappin er ekki eins þægilegur og hann var í gamla treininu bara út af þessari skálest sem er þarna fyrir fram á twistin, þá einhvern veginn shiftast allir fætar yfir að vera ekki, þú veist, tengi yfir í twist, heldur þetta e-box twist og Olof yfir í twist. Þannig að, og eins, þú veist, það er komið kassi fyrir utan tengið þarna inni. Þannig að, og gauðra náttúrulega molla það bara strax, við getum mollað það bara úr húsinu. Þannig að það er ekki eins og, það er ekki eins og þessi þægilegt fyrir hann að koma og taka fjarkakillið í retakinu heldur, sko, því að menn strauja bara gangstíðan og koma close. Þannig að þetta er svona, þú veist, Ævi er eina vappapossan í CT í smappi, nema, þú veist, gauðra vilja byrja að taka línu upp brauða eitthvað svoleiðis. Þannig að, þú veist, ég myndi segja að, þú veist, Elvar er líka, þú veist, það góður riffill að hann vill ofta ekki vera á vapparum í svona þessum brawl-heavy randum þar sem að vera með hann að taka eitthvað ákveðin kontról og það er náttúrulega, þú veist, það er bara dýrt spaug þá að vera kannski að kaupa það inn í vappan en ég er náttúrulega svolítið að giska bara það sem hann er að hugsa, sko. Já, ég meina 27 frögg var að spila frábælega þessum leik og ef ég ætti að ákveða fyrir Óla þá efast ég ekki að hann myndi velja Rafle sem MVP. Hann var alltaf MVP, sko. Já, ég meina, þú veist, þú kvartar ekki undan framistöðunni hjá honum á þessum mappi. Ein spurning hérna var eitthvað sem kom mér á óvart, sko, hvernig Vega spiluðu. Þú veist, að því að mér fannst, hafandi hort á það áður, mér fannst þeir spila, sko, þéttar og ákveðnar heldur en oft áður. Já, sko, þú veist, þeir voru alveg duglegar, þú veist, eins og taka twistin í CT. Þú veist, liður oft svona hikandi, þannig að, þú veist, ég held þeir að fengið killa á Peter kannski tvisvar. Út af að þeir eru svona, já, þeir voru svolítið ákveðnir einmitt að ná twistinum. Og svo fannst mér þeir spilaði breiðöltið ekki neitt nema þetta eina sparan þar sem að vippaði smóknum hana. Þú veist, þá já, þú veist, þeir voru einhvern veginn ekkert að reyna að taka rauða og þeir virtu svona virða rauðastegan mjög mikið, sko, vildu bara einhvern veginn halda honum smóku sem að reynda gekk ágætlega fyrir það. Ég meina þeir náðu alltaf einhverju plássi í twist og náðu að spila Olof en, þú veist, svo náttúrulega spila strandin bara út, sko. Farandi inn í núk, náttúrulega mapp-pickið hjá Vega því byrjið CT-megin 3-0. Já, ég vona það. Þú vonar það? Já. Ok, ég fíla át ennþá bara svona reserved, þú ert rólegur, ekki fyrsti úrslitaleikurinn, hvað ætla að sé? Þetta er númer 13, held ég rauð hjá mér. Já, sick. 13 eða 14. 13 eða 14, við þurfum að spyrja Shanahan hvort þetta er rétt. Þetta verður 12. titillinn held ég, ef ég vinn. 12. titillinn. Ég heyri allan í einhverjum fótsporum hérna, þannig að menn eru að kíkja inn á server. Við sjáum þið aftur inn á server og mögulega eftir næsta leik. Já, þetta er viður, ég vona það. Takk alveg fyrir það. Já, við sjáumst þetta smá. Sjáumst þetta smá. Eitt sem að við verðum samt að minnast á er að Vega eru gott núklið. Þannig að þótt við séum alltaf að reyna að kveikja aðeins meiri spennu undir leiknum, þá vissum við alltaf að train yrði ansi mikil brekka fyrir Vega. Þeir gátu að sjálfsögðu komið eitthvað svona algjöra kjarnorkusprengju og verið aldrei Spútnik og til að vera alveg hreinskilinn, þeir voru ekki langt frá þessu mappi. Þeir voru, þú veist, 1-2 swingaroundum sem að þeir voru ekkert langt frá. Þú veist, það var 1-1 hér og eitthvað svona og þá getum við að vera að tala þú veist, overtime, jafnveg sigur á Vega. Já, og ég meina, ég ætla bara aftur að benda á það, þú veist, að þetta P250 fragg frá Dabbi, þar sem hann lappar í smókin og tekur eftir plantið, að það var til þess valdandi að þeir voru einni byssu undir í 2 rándum setna og það er ránd sem þeir tapa, mjög tæft mögulega með betra vopn í höndunum og þá hefur þeir getað silt því rándi þannig að þú veist, við erum að tala þegar þú ert farin að horfa á það að munurinn í leik geti ráðist á svona litlu playi eins og það að einhver misti byssu þegar þeir hefðu kannski ekki þurft að missa byssu sem að var caseið hérna að þá er ég nokkuð viss það að þú veist, leikinni verði ekkert mikið meira tætt heldur en það.
Algjörlega. Farandi Núk að sjálfsögðu mappiki á Vega eins og ég er búin að tönglast á. Vega byrja termein. Þetta verður áhugaverð skák og miklu meira vappamapp og vappacentric mapp. Það sem að vírus getur aðeins farið í meira comfort zone, búin að spila mikið vappan, bæði CT og termein, en hins vegar hinum megin þá erum við að horfa á Rafli sem að er á Heater, elskar að vera á lani, elskar að vera niður í arena og spila bara í algjöri bara komið eitthvað hásæti hérna frammi þar sem hann er alltaf að performa. Þannig að þetta verður þetta ekki bara svona, ok, vírus þarf að spila upp á standard, hann átti svona subpar leik, verður að segjast, þarf hann ekki að koma aðeins meira upp á standard, en ég meina allir hinir leikmennir í liðinu voru að skila sínu, Toxic var að skila sínu, Defkick var að skila sínu, hefðu mátt vera aðeins meira, en ég meina hann er þess að supportive element í liðinu á Vegasamt sem áður. Sko, ég held að þessi leikur þarf að ráðast á tveimur hlutum. Hvernig hann spilast úti og hversu vel Vega eru búin að fylgjast með Peter spila á rampin. Já. Af því að, sko, ef ég ætta að setja puttan á einn veikleika hjá Dusty í Núk, að þá er það, sko, rampurinn, ekki af því að Peter sé veikur þar fyrir, þeir spila rampin mjög passíft. Já. Þannig ég held að þú getur komið upp óþægilegum stöðum í gegnum rampin oftar heldur en kannski fólk reynir á móti þeim. Peter á það til að spila upp á kassanum, vera með einhverja þröngalínu og þegar hann sér eitthvað koma að, þú veist, stöffa og droppa niður. Og mér finnst lið hafa verið ekki nógu duglega að nýta sér það og keyra hellið af því að Dusty, sko, valdar oft ekki hellið og spila þá frekar gegn úti, upp á úti dominans. Og þú veist, þannig að við höfum verið að sjá lið fara, Peter fellur tilbaka, þá opnast þarna kannski svona 5-10 sekúndna gluggi þar sem hún getur náð hellinu og getur komið Dusty svolítið í opna skjöldu með því að fara bara mjög ákveðið inn í bara lockers og annað og hérna og það í rauninni kollapsar útivörnina þeirra. Þannig að þú veist, ef að þú splittar mappinu bara akkurat á endana og ert að setja pressu úti og nærið einhvers konar dominans úti, setur pressu rampin, nærið einhvers konar dominans rampin, þá held ég að það sé lykillinn að sigra Dusty á Núk. Og bara svona út frá taktísku dóti. Svo náttúrulega getur Peter líka bara ákveðið að standa á kassanum og tekið 4, skilur þú veist, það er bara, there is a world. En ég held að þetta ráðist þar. Þannig að já, það fellur 100% á vírus hérna þegar kemur að því að vera úti, láta þennan vappa ganga. Við höfum séð Brian er að kasta smókunum fyrir þá úti og þeir eru með bara fína smóka og fínt stöff úti, þannig að þeir eiga alveg að geta komið sér niður og allt það. En ef að þeir ná að koma Dusty úr þægindarammanum, er að ná pikkum úti, er að ná rándum þar sem þeir eru með 5 og 4, frekar heldur en 5 og 5 eða eru í undirtölu, þá held ég að við séum að horfa á bara mjög góðan sens fyrir Vega í þessu mappi. En ég, þú veist, ég vil svolítið, þú veist, sérstaklega tala um þetta því að skilur, þú veist, Peter er eitt stöðugasti hérna rampspilari sem ég séð, hann er einhvern veginn alltaf að lifa og finna eitthvað, en mér finnst það að vera svo ógeðslega mikið á bakinu af því að fólk hleypur ekki bara hellið. Þú veist, og við sjáum það eiginlega aldrei. Nei, við sjáum það eiginlega aldrei og svo kemur það, þú veist, hérna í einu af hverjum 5 rándum þar sem Peter droppa niður rampin að þá eru einhverju komnir hellið snemma og það er bara af því að Dusty er að spila eitthvað unorthodox setup og eru ekki, skilur þú veist, með aukamann í heaven og aukamann úti, þannig að þú veist, útismókar, þrýstingur, þú veist, Brian er einn að kasta smókum, ég myndi vilja sjá bara eitthvað, ok, Brian smóka þú úti, við fyrir 4 rampin, þú veist, Peter droppa niður, hérna, þeir strauja hellið, svo bara fyrir Brian út og bara frista. Ég held að það ránd geti bara, þú veist, geti verið bara garantít ránd, hérna, af því að ég held að ég hef aldrei síðan eitt spila það ránd á móti Dusty. Já, ná map-kontróli einhvers staðar djúpt og reyna að koma þeim út í að leita einhvers staðar og verið smá buddy system með mögulega einhvern leikmann í einhverju svona óþægilegri stöðu eins og tala um lockers, jafnvel íþrótta, eitthvað svo leiðis búin að klíra það út og reyna að gera þetta eins erfiðara fyrir það og sérstaklega þegar Rafli í þessum rotate hlutverki CT-megin þarf að fara að leita einhverjum fætum og veit ekki alveg 100% hvert hann þarf að leita og svo framvegis, þetta er áhugavert og eitt sem ég langar að benda samt á er að, þú veist, í gegnum tíðina þá
þegar Peter Devins var í Þór á sín tíma þegar line-upi var töluvert öðruvísi útlítandi þegar að það var Alli í line-upinu og það var Dabbi og Tony og svo framvegis þá var þetta lið sem að spilaði ekkert rosa mikið núk og það ekkert rosalega mikið nýlega tilkomið í raun og veru að þeir séu að spila núki af einhverju viti og það náttúrulega á bakinu á tveim leikmönnum sem að eru náttúrulega Pandas og Rafli sem að eru búin að eins og hann talar þetta inn í face-it rotation þeirra þannig að þeir eru að spila þetta einhverju viti en eitt sem ég fannst svona skringilegt við þetta var að Peter er eitt mest overqualified rampspílari sem ég séð á ævi minni. Algjörlega. Þú veist, þetta maður sem að spilar inn í train, hann spilar ramp í núk, þetta eru supportive elementin í liðinu og ef við ættum að setja þetta á einhverju svona hærri standard af einhverju leikmanni, þú veist, í alþjóðlegu liði eitthvað svo leiðis, þá ertu komið með, tölum bara Falcons, drastic og við erum að mæla það með að Mornesi sér Rafli og svo framvegis en þar erum við að tala að Peter hann væri þá, þú veist, Nico eða Teses, þú veist, þetta er bara, þú veist, með bara fyrrverandi ofurstjörnu, leikmann sem er búin að vera besti leikmann í deildinni trekk í trekk eða í einhverju umtalum það, hann að halda ramp, þú veist, þetta er sport. Þú veist, og það er bara málið, þú veist, af því hann er svo góður spilari, að þá heldur hann ramp með það markmið að halda sér lifandi, skilur við. Og það er, þú veist, og hann treystir restina af liðinu til þess að díla við það ef að það er farið hell. Þú veist, ég veit ekki hvort það séu bara með mjög skýrt scenaríó sem þeir hafa talað hvernig þeir ætla að spila það eða eitthvað álíka, sem að lætur hann vera svona, þú veist, lætur hann líða svo þægilega að droppa það niður. En það virðist vera einhver þægindi í þessu, af því að, þú veist, það eru svo margir aðrir sem að reyna allavega að ná tveimur, skilur við. En þú veist, það er bara svo oft sem það gerist að þú þarft ekki að skjóta kúlu til þess að fá rampin sem map control á móti Dusty. Þú þarft bara að vera þar. Og ef að það að vera þar er nóg og þú kemst að því að það er nóg og þú færð það oftar en einu sinni, þá er það eitthvað sem þarf að abjúsa. Þó að það sé ekki nema bara láta hann droppa niður og kasta smók. Og svo bara ferðu, skilur við. Þá sáir það samt einhverjum efasemdafræðum. Þannig að, þú veist, ég hef alltaf séð þetta sem rosalega góða leið til þess að spila rampin af því að hann er alltaf síðan þá komin niður hann er ekki að deyja snemma, þeir ekki að missa B-sætið í eitthvað rugl og þurfa að fara í þetta erfiða retake og allt þetta dót sem að er sennilega verri af tveimur illum kostum, skilur við. Þannig að þú veist, þetta er allavega það sem ég mun horfa eftir í þessum leik er þetta eitthvað sem að Vega er búin að spotta eða aðrir eru búin að spotta, ætla að spila eitthvað upp á þetta eða er Dusty, skilur eru þeir varir það að þetta sé mögulegt exploitation á móti þeim og þeir skipti hlutunum aðeins upp á rampinum. Síðasta sem ég vil nefna er Brian er búin að vera frábær upp á Silo á T-hliðinni. Hann er bara með pixel perfect hvað hann getur labba til þess að koma sér í stöðu til þess að challenge til dæmis rauða hann er svo leikmaður sem ég sé að challenge rauða og þá er ég að tala um sko pushið rauða án þess að sína sig neins staðar annar staðar bara oftast af öllum í deildinni sem ég er búin að sjá spila núk þannig að Brian finna pikkinu upp á Silo Vega að íta Peter niður og skapa einhvers konar óþægindi og vírus heitur á vappanum og held ég við getum verið að horfa Vega sigur. Að fara í Vega sigur í núk eða ekki, við komumst að því eftir öskama stund en fyrst nokkur auglýsingar. Já, hann er kerið 24.000. Það getur alveg góð standi, sko. Ættir að strákar, koma að núna. Nei, bílnúmer, já, það er BLT27. Já. Fokk, maður! Ég sagði flott, maður. Já. Klokk 2 á mánudag. Klokk á, takk það. Já, bye. Come on!
Velkomin aftur, það Dusty móti Vega Map 2 Vega komnir mappi undir í þessari Best of 5 seríu Nuke næsti vígvöllurinn og það mjög ákveðið inniröss hér með inniflassi frá Toxic. Ákveð að hætta við þetta, alltaf að challenge á rampinina, Dabbi á rampinum. Áhugavert. Það gæti merkt einhverja breytingar á því hvernig það spilast. Peter úti, Dabbi rampinum. Þeir hafa alveg verið að hrista eins upp í stöðum stundum, sko. Já. En ég fíla þetta, það er alveg sniðugt að spila þetta round hægar á móti Dusty og þarna þessi cross-map pressa, Rafli næstur að virkjast hérna en það 4 komnir út og sjáðu hvað þetta snirtilegt. En aftur, sérð, það þetta agaða. Dabbi bara droppa niður og þeir fara hellið. Ógeðslega fyndið að vera búin að tala svona mikið þetta og svo gerist þetta en það bara Rafli sem búin að færa sig hellið og hann bara búin að gera heilan helvitis helling og sittur á 3 frökkum, 4 komin í hús og það 1-0 fyrir Dusty. Það eru engin sviprið á Rafli. Þetta kaldasti leikmaðurinn sem ég bara hef séð í langa tíma. Já, þú veist, þetta kaldasta line-up sem ég séð í langa tíma. Já, ég meina Tony og Tony og Rafli SOF Bros -1. Nei, þú veist, en aftur, skilur við, þetta bara eina breytingi þarna það að þeir eru að spila mann í hell sem greinilega eitthvað sem þeir gera í Pistols. Ég bara ekki búin að fylgjast það mikið með þeim í Pistols. En ef við horfum yfir mappið akkurat núna þá virðist þeir alltaf að hafa Dabbi á rampinum. Já. Peter með Uspur, Rafli komin á vappa. Já, vinur. Var endur ekki búin að spotta það í öðru rondi með A12 of P. Það ákveðið statement. Eitt sem að, þú veist, þarna út af því að ég hef lengi velt þessu fyrir mér, út af því að ég fatta aldrei af hverju þetta var kallað vappi og op, en þetta bara A-V-P sagt í svona A-V-P, AFP, op. Já. En síðan var þetta skrifað sem O-P á einhverju tíma, op. Já. Það náttúrulega Valorant, operator. Já, þeir innan gæðsalega bara stálu því, skilur við. Já. Og það bara skemmtilega svona tidbit á meðan þetta var bara svona frekar dummy round, einhverja, þú veist, diglur og glokkur og eitthvað. Bara rosalega erfitt að díla við þetta, myndi ég segja. En það eru kominir Akawar og Galil í hendurnar hér á Vega og þetta svona það sem við sjáum samt, það sem að Pandas var að tala um. Þeir leyfa sér að taka áhættur eins og taka vappan inn í round 2 hérna. Til þess að reyna að valda einhvers konar glundróða og setja þessa svona outsized pressu og Peter komin hérna í mjög skemmtilega stöðu. Þetta gamla staðan Peter sem hann spila hjá Þór í þau fáu skipti sem þeir voru að spila Nuke, þá var hann að spila úti og farið sér sann yfir á rampin, grensa í smókin, það sé þessu fyrsta gunrondið. Núna er búin að færa sig aftur í það að vera úti. Toxic með frábært veit þarna á Rafli en það bomba fallin inn í main og Tony fellir hana. Sörk búin að finna einn hérna út gula en ekki main en það. Brian einn eftir með Galil í höndunum, færið beintin í gula. Það Pandas sem alltaf komin aðeins lengri en allir búast við. Já, sterk byrjun hérna frá Dusty hér í mappi nummer 2. Láta engan Bilbo á sig finna hérna eftir tæft mapp nummer 1. ætla bara að mæta hérna út og afgreiða þetta. 3-0 sem að breytist væntanlega í 4-0 nema einhver galdrabröð komi frá Deathkick og Co. Monni úti og Rafli fyrir að gera eitthvað allt annað með vappan sinn. Toxic með litla vappan í höndunum. Leitar að fraggi á Peter hérna. Virus.
Við erum að sjá alveg aðeins annað setup. Skemmtilegt. Brian, þú talar þetta. Aktífur að finna opnarir upp á Silo. Hann er búinn að vera algjörlega geggjaður þar sko. En við erum að sjá annað og nýtt setup á defaultinu hjá Dusty. Þeir eru að spila meira leikmanni hell og spila dabba rampin. Mér finnst það gott, þú veist, adjustment sko. Já, mér finnst það bara frábært adjustment út af því að mér finnst Dabbi bara frábær leikmaður í þessi hlutverk og mér finnst hann vera búinn að aðlagast rosalega vel inn í þetta line-up að vera þessi fjórði leikmaður sem að geta tekið bara það sem að liðið þarf og aftur, þú veist, það eru overqualified leikmenn eiginlega í hverju einasta hlutverki hérna sem að ekki stjarna. Rafleggi eigar þarna skotinu á Toxic úti. Ætti ekki koma til mikið. Sörk. Fantas eins og í auð og krækir í 2K og svona þægilegt fjórðarandi fyrir Dusty og það var aldrei eitthvað sem við töluðum ekki að þetta er ekki erfitt termegin fyrir veka hérna í Núk. Þurfa samt sem áður, Óli, þið verða að fá 4 round. Það er bara bráður nauðsynlegt fyrir þá að krækja í 4 til að eiga séns í þessum mappi. Já, sammála því. Það er komið vappi í hendurnar á vírus núna og þá fáum við að sjá hvort að þeir ná að tikka í hinn boxin sem við töluðum hérna. Brian er búinn að ná einu pikki úti. Þeir eru búinir að setja pressu á rampin. Núna þurfum við að sjá hvort að vírus geti sett upp eitthvað dominans í þessum útistöðum. Ég veit að það er pingu erfitt að framkvæma en þú veist, eitt af þessur auðveldara og hitt er erfiðara en ef þú nærð leikmanni í ventin snemma eða þú nærð leikmanni ofan í secret snemma og nærð bara eignast það og tekur síðan rampin þá ertu búinn að byggja upp í rauninni bara frábært til Brian og Toxic með 2 þarna Pandas og Peter liggi í valnum, þetta er útivörnin og Rafle þarf að pikka upp ansi mikið slaka en hérna er skemmtilegt, þú talar þetta, þeir eru að frista, finna fleiri pikk þegar að Dusty er að fara að leita af einhverju map-kontróli. Já, og ég ætla bara að benda á það líka, þú veist, að Brian tekur pikk hérna ofan af Silo, sko. Þannig að og Rafle Toxic vel staðsettur til þess að treyta og þannig er þetta bara, þeir eru komnir í stöðu þar sem að bjóst ekki við honum og þá eru þeir að ná að breyta því í einhvers konar áframhaldandi forskot í þessu rándi. Það eru 2 leikmenn lágir samt, bæði Deathcake og Toxic en það er yfirvegað og stöff hérna inni núna allar inn að ná þessu sæti. Það er Dabbi og Tóni eru báðir hérna til varnar, annar er að stampa á fallin og hinn og það er ránd til Vega og Plant. Ógjörlega staða fyrir Tóni en frábær flétta hjá Vega. Þeir tóku réttar ákvarðanir í midrandinu, voru komin sér í eins og talar frábæra stöður til að kapitalæsa á refröggin og svo framvegis. Bara picture perfect að taka þetta default úti með þessu smókum. Tóku íþrótta, gerði þetta erfitt fyrir Dusty. Og peningurinn á Dusty ekki frábær. Já. En þeir tapa þessu, þá getum við mögulega verið að sjá Vega henda sig strax í 3. Sem er bara frábær byrjun hérna. Hann er að leita að einhverju, hann er staurblindur og hleypur aftur úr þessu. Peter með spray í gegnum smókin og Brian, hann lítur að hafa séð Pandas þarna. Þetta er smókleikarnir miklu hérna. Pandas veit hann er í mikill hættu, smókarnir hornir, Sörk grunar að einhver sé hérna ennþá. Ákveður að móla hérna og er að minnka staðina sem af leikmannin úti getur verið en Pandas beint fyrir aftan þennan kassa. Og svo þeir að setja upp á rampin, Þessi smókur eins og þar, þessi smókur er frábær fyrir Pandas til að leika sig með. Sörk strax, hann kíkir á kassan en hann veit ekki alveg 100% hvað það sé ykkur þarna út af því að það er búið að smóka viðbyggingu. Jep, ákveða að pússa hérna áfram inn í gegnum hell og það er Dabbi til varnar, hann finnur ekki mannin og þá fara þeir upp og þá er það Tóni og Pandas til þess að verja hér. Pandas búinn að finna leikmann nummer 1, vírus störblindaður af Toxic hérna. Þeir vita ennþá ekki af Tóni að hann beint fyrir neðan, annað flash,
kemur en virkilega vel spilað hjá Tony og Pandas þarna. Þeir bara gerir þetta ógerlegt að komast inn í gegnum hérna þrönga choke point inn á sætin. En frábæla spilað hjá Dusty, Vega gera ok, vandamálið í þessari sókn var að þetta kom allt frá einum stað. Það kemur allt frá hellinu. Það er engin layers í þessu. Þú þarft að hafa einhvern gula, ískur, jafnvel viðbyggingu og Sörk átti að sjálfsögðu að vera sá leikmaður. En hann fellur og þá er ekkert backuplan. Ok, það þarf eitthvað annað að gerast á mappinu annað en að þeir sigla út í gennum heaven. Þetta var líka bara, ég ætla að segja bara smá unlucky sko, þú veist. Þeir spilaði þeir unni fullkomlega, þú veist. Brian hérna finnur pikk hérna úti. Þeir koma sér í skemmtilega stöðu. Þeir pressa rampinn. Vírus með opnun á Peter. Ég er bara Vega að gera allt rétt hérna. Ef þeir halda þessu áfram þá fara þeir alveg út úr þessum hálfleik með 4. Já, samfærum það. Lifa með 3 Dusty í senasta. Með frábæra vörn uppi. Rafle niðri með vappan. Þetta er staða sem er samt ítrekað. Hent miklu util í og nei, þeir ákveða að lappa í hérna. Ok. Já. Og Rafle ekki gráður. One and done. Bakkar. Og þá þarf árásinn að koma einhvers staðar annar stað frá. Vitandi hvernig Tony spilar. Dabbi með frábært breytir. Þá er Tony aldrei að fara að kíkja vinstra með í kassan. Pandas með Toxic og Dabbi flassaði með Vírus. Lifa aftur með 3 og Vega. Þeir voru búin að krækja sér í góða innistæðu til að ná nokkur rándum í röð, strengja þau saman eins og við tölum en núna er það dálítið fjarað út í buskan. Vega með tactical timeout og þurfa einhvern veginn að undirbúa sig fyrir næsta ránd sögum þess að þeir eru að blæða rándum. Þegar þeir komu í heavenið og töpuðu því rándi. Það er ránd sem að hefði klálega getið verið þeirra. Þetta ránd, þeir voru komni með uppskriftina en aftur fjarað aldrei út hjá þeim því miður. Sko, mér finnst mjög áhugavert að spyrja af hverju þeir ákveða að fara hell í því rándi. Af því að öll pressan þeirra er búin að vera úti og í kringum Secret. Skilurðu? Ef einhver leikmaður hefði rótið þetta niður, þú veist, það er auðveldara fyrir þig að fæta einn leikmann einhvers staðar niðri heldur en að fæta mögulega 3 leikmenn uppi. Þú veist, þú ert búin að gefa þeim upplýsingar sem að hefðu frekar leitt til að það var 3 leikmenn uppi heldur en 1 leikmann niðri. En það þýðir ekki að gráta yfir því núna ef þeir halda þessu áfram, þeir eru... Þetta var skítut skot! Toxic með... flott skot hins vegar á Peter, hann er rífraga. En alveg rétt hjá þér, þú veist, þeir voru Toxic er sturplindur. Drengurinn, þeir eru 3 að valda þessi stöðu. Whiteswingar og hann verður honum að falli. Brian enga veginn í stöðu til að taka einhvers svona rífrag nær eins og einum. Annar á sælónu hins vegar, það er Tony. Hann er fragginu. Sá hann raflegan upp í heaven, sýnist ekki. Dabbi púsar rampinn, nær Vírus 7-1. Dusty með yfirburða fóristu. Og eins og MVP-in í seinasta mappi, eins og bendir á þarna á skjánum, 11-3. Kaupir Vappa í öðru rándi og er búin að raka inn fröggum. Það tekur ekki einu svona eftir honum, sko. Nei, og sama í senasta mappi. Þetta voru engir sko einhverjar eldingar og eitthvað. Hann bara hægt og rólega kom sér í 27 frögg. Þetta er bara fárlegt. Og hann er búinn að gera þetta hérna líka. Ég meina, hann tók 1 ránd þar sem hann fekk pick. Ég man ekki hvort það hefði verið úti. Brian heldur áfram að reyna að pikka hann upp á sæl og færri sem eru betri bara á landinu í þessari stöðu heldur en hann Vírus kemst óséður niður í Secret og núna gæti verið komin uppskrift af einhvers konar skemmtilegum óþægindum sem að þeir geta gert hér en Rafle, réttum stað ég er að segja, Rafle píkaði 4 mismunandi stöður í einu rándi með vappanum
Hann er bara að leita. Þetta er bara leikmaður sem að er allan tíman að leita einhverju leið til að gera það lífi leitt. Og þetta er þetta rótitt hlutverk sem við tölum oft og hann er bara frábær í því, bara rótitandi vappi í gegnum CT-sætið á nú. Hann er komin rampinn. Hann er að fara að finna pikk hérna. Hann ætlar að láta vita af sér. Sörk nær takkinu en Dabbi er líka til varnar en það er frábært skot frá Sörk og Vírus virkjast þarna í gegnum gluggan en býst hann við leikmanni komnum hingað í double. Peter. Nei, ekki séns. Þetta er frítt frakk fyrir Peter. Hlýtur að vera. Sér þarna örlítið í byssu hlaupið, Sörk með tilbaka og hann nær Deathcake að planta bombunni, lokar hurðinni, því líkur sentilmaður. Vá. Þetta var, sko... Sörk. Býst það við því að Peter sem búið að kosta að gera það, Sörk! Með þvílíkt klöts hérna fyrir Vega. Nær í vappan í þokkabót fyrir Vírus sem verður að gera sér stóran hér. Verður undirstrikað í bold og italic letri, hann verður að finna opnun hérna því að Dusty eru 7-2 yfir. Vega ekki langt frá því að brjóta peningin eins og þar. Sigriði þetta ránd þá eru aftur komnir í swingrándið. Já, ég meina þú sér það er ekki frábæra byssur á Dusty. Það eru 3 MP9. Þetta þýr eitthvað hratt. Það hlýtur að vera þetta er eitthvað hratt. Við höfum séð á hérna fara úti með þetta en ekkert úti núna. Senda aftur móti Peter niður og væntanlega að fara að halda framalega í Secret. Virðist vera playið. Deathcake að leita einhverju hérna på Silo en Rafli. Hann er búinn að opna á hann. Komin að opna hann sína, hverfur tilbaka. Núna verður áhugavert að sjá hvort það er spili inn í playið hjá Peter. Já, vinur, þetta er sárt. Hann veitir endur að Sörk hún finnst gaman að gera þetta. Mjög gaman að gera þetta. Pandas er búinn að labba hérna út og Vírus hefur ekki hugmynd um það. Þeir eiga allt lobbyið, sko. Brian getur verið tekinn í bakið við það. Nei, Vírus finnur Pandas. Það kemur þessu í aðeins betri stuð og Toxic, hann er komið mjög langt og finnur raflega Vírus með Tony og allt í hennu eru þeir 3 á 2, 3 á 1. Hægt og rólega komur sér í stöðu og nýttu þær alveg til fullustu. Hann er að labba í Peter núna. MP9 getur verið skæð. Hann býður átekta. Tekur fyrsta Brian og Toxic. Nær öðrum og þetta er glæsileg 3K á Peter. Ekki einu sinni sviprið á drenginum. Glæsileg 3K til að klára 8. rándið. Algjört meistaraverk hjá Peter. Hvað getur maður sagt, Tommy? Hvernig getur maður spilað á móti þessu? Þið held að það væri 100% með þetta. Þægilegt, plantniðri, 3v1, postplant, en ég held ekki. Býður átekta og spilar þetta fullkomlega með MP9-una. Spilum bara saman, strákar. Við getum ekki tapað þessu. Það er svona væpið þarna. En, já, Peter hafði eitt og annað það að segja. Þvílíkt ránd og á ögur stundu. Já. Ef að Peter deyr þarna, þá er þessi hálfleikur að fara 7-5. Já. Bara eiginlega 100%, mjög líklega. Max 8-4, sko. Og núna eru þeir í bullandi vestinni. Sörk á Hetju AK, restin á Glokkum, Deathcake á Deglu vissulega. En Deathcake að eiga erfiðan leikindi nú, 1-9 á honum. Swingrándin eru að fara til Dusty og það er algjör dauðadómur fyrir liðið sem mæta þeim. Þeir ákveða seint að kaupa inn í þetta ránd líka. Já, þetta er erfitt. Þetta er gífurlega erfitt núna. Það lofar aldrei góðu þegar ákvörðunum að kaupa kemur seint. Brian stálheppinn að sleppa með höfulegri þarna. Sörk búinn að finna opnun á Dabbi. Peter er að fara að kíkja hérna, finnur hann meira, gerir það ekki. Spraykontrólar upp á Silo og sér aftur niður. Tony að leita að einhverju hér, finnur hann Vírus. Það gerir það. Bomban í treytið. Toxic að spá í Secret þarna, það var ekki það sem leikmaður var að koma.
opna núna Squeaky. Vita af Pandas á bakvið Silo. Toxic á að vita að það annar maður inn á A. Hann getur verið á engum stað nema í Spike. Toxic búinn að finna Pandas og Sörk klárar þetta round. Þeir slá tilbaka. Veka eru ekki tilbúnir að gefa þennan hálfleik eftir hér. Og já, vissulega, annað swing round og réttilega þá forsaðir inn í þetta round en þetta var mjög erfið ákvörðun hjá þeim. Vel spila round og núna fá þeir aðeins þægilega og gera þetta raun á seinasta sjensinu sínum til að ná þessum 4 minimum roundum. En bara, ég ætla samt að segja það, Veka verður að gera allt rétt. Já, þeir eru að spila vel. Þeir eru búin að spila rosalega vel og þeir eiga hæglega að geta verið að lappa út úr þessum hálfleik með 6 round ef það væri ekki fyrir hetjuskap frá leikmönnum eins og Peter. Já, bara 100% sammála. Hann spila geggjað stöðu en hausar þarna ekki langt niður, 53. Aðeins að skjóta frá sér Peter nýri Secret MP9 á honum. Toxic að fylgjast með því, horfi frá því núna. Hann ætti ekki að fylgjast með neinu öðru. Rafle risastór degla á honum og allt í hennu Toxic einn úti með bombuna. Hann í vesenni og fellur með hana og Brian einn eftir á rampinum. Alveg týndur, Dabbe með senasta og það 9-3 hálfleikur og þarna labba Veka frá borði gífurlega ósáttir. Öll swing round til Dusty, Veka að gera fullt af hlutum hárrétt en þegar þeir eru að loka roundinu þá klikkar yfirleitt eitthvað. Þetta er bara geggjað play þarna, manni undir að þá ákveða Dusty að taka fætin til þeirra á eina staðinum sem býðst þeim þar sem þeir eru nógu close quarters til þess að nýta sér þessa byssu. Já. Og það Rafle sem fer fremst í farabróti þar, hann finnur leikmann, takkar annar leikmann niður og setur þetta í gerlegt ástand fyrir þá. Já. Þeir eiga ekki í svona 9 af 10 tilvikum, þá eiga þeir ekki að fá 2 frögg þarna í main, skilur við. Deathkick í svo miklu vesenni. Þetta bara eins og ég sé að horfa á myndina behind enemy lines hérna hjá Deathkick. En hann einhvern veginn finnur samt sem áður Dabbe og þetta lítur vel út hérna í pistol fyrir Veka og bara fyrsta skrefið í áttina að sigri í þessum mappi að taka þetta pistol og þeir eru 4 á 1 hér á móti Peter. Mér finnst bara stórmerkilegt hvernig Vírus ennþá á lífi. Með 3K í hellinu þeir voru að hundelta hann og hundelta Deathkick samt sem það náður að gera sér stóran. Og það Sörk sem lókar þessu á Peter. Þetta Deathkick að dansa í kringum kassan og Vírus bara, herru, tjá, adiós, ég farin. Ég meina, Deathkick var bara 5 mínútur frá því að vera komin á bar með einhverjum hersöðingja eins og í Inglourious Bastards, hann var það langt bak við enemy lines. Já, hann var bara njóstnari, Já. En það eru tekkur og þetta það sem að Panda talaði skilur við leifum okkur að taka þessi round. Þetta var gott til Deathkick, hvernig hann að spila þetta. Hendur út henni flassi, öndaranda, takkaður, flassa sjálfan sig. Nær einu fraggi, en ekki meira. Rótið þeim ekki komið niður. Smokin komið fyrir single, Toxic droppar. Fyrir að ná single og double, en það smokur fyrir báðið. 2 að fara í tíð, 2 í double og Tony off-angle upp í control. Nær einum Peter með refraggið og Brian hjálpar til. Dabbe gerir vel í tíðinu. Smokur fyrir. 1 kit á Brian. Hann í double. Með control. Dabbe. Nær fraggir á Sörk! Þetta var rándið. Smokur á bombuna. Rafle með hauskotið. Og þar með rándið 10-4 og öskur frá Dusty. Wow. Þetta skot hjá Dabbe það sem vinnur þetta ránd. Ótrúlegt. Hársbreytt frá því samt að hann var aðeins of seinn niður, hann Deathkick. Aðeins of seinn.
þú veist, næra undirhanda flassi, já, allt gott og vel, en hann brýtur momentumið sitt og kemst ekki alveg nú langt niður CT-rampin meina ég. Eða litla tíð, svo oft kallað. Þetta bara, þú veist, mér líður svo oft svona þegar ég að horfa á Dusty og oft í Nuke líka. Þetta svona mappi sem ég fíla mest. Ég veit oft ekki hvað ég á að segja, þú veist, af því að það ekkert sem þeir að gera vitlaust þannig séð. Nei, það bara verið að skjóta á. Þú veist, þeir bara, já. Dabbi ætti að hafa síðan þannig gerði það, en 5-7 að virka í höndunum á Brian bara orðinn þreyttur á þessu. Færi sig set, bíða hér eftir Peter, ætti að sjá hann núna. Það er svona það bil akkurat þarna, þar sem að 5-7 hættir að virka. Já, bara algjörlega hættir að virka. Tony með 2K, 11-4. Og það var hæg eldun í train yfir í, það er 10 á opninum. 300 gráðu hiti. Það er verið að baka Vega. Já, en þú veist, skilurðu, mér finnst stigataflan ekki endurspegla það sem við erum búin að sjá á serverina. Vega héldu Dusty á brúninni á því að láta rústa efnagnum sínum allan fyrir hálfleik. Já. Þeir eru meiri sig að gera það núna, þú veist, ég meina Dusty á ekki fullt kaup í næsta rándi ef þeir tapa. Þannig að það er margt sem að Vega að gera mjög vel þarna. Þeir eru bara ekki að vinna gunfættina. Já. Það er í rauninni vandamálið, akkurat núna. Bara, þú veist, það eru þessi einstaka play og það er líka það sem gerist. Þegar þú tapar svona, 3 á móti 1 momenti. Það bara, þú veist, það er eins og að taka tappan úr dekkinu hér. Já. Það gerir það, ég meina, þú veist, þeir hafa verið dálítið í erfileikum eftir það og það hefur ekki alveg verið sami sjarminn yfir aðgerðum hjá Vega. Þessi staurblindur. Já, elsku vinur. Þetta eru nokkuð skot sem fór ekki neitt, en samt sem áður komnir inni smókur fyrir viðbingunni. P90 búið að taka Peter þarna vel niður. Hann er að skipta í áttina P90 og nær frekkinu. En já, Sörk allar að reyna að láta þessa góð grensa þarna og Brian. Tony lokar þessu. Þetta map er að spilast nákvæmlega eins og nákvæmlega eins og Pandas talaði að þeir reyni að spila. Já. Þú veist, þeir fara í forsin, þeir fara í aggressive play, þeir reyna að kæfa leikinn, kæfa klefan, kæfa spilamennskuna hjá andstæðingnum og það gekk bara, þú veist, þeir voru mjög tæpir á að það myndi ganga, en það bara rétt gekk og þess vegna erum við að horfa á 12-4 stigalínuna hérna. Ef það hefði ekki gengið þá værum við að horfa á aðra 10-10. Molli upp á gula, Brian droppa niður. Búin að eiga erfiðan leik hingað til. Sörk úti, leitar að umförunum, mögulega senasta rándi hérna í Nuke að fara í gang. Ránd númer 17. Dabbi opnar á Sörk. Útivikt, Vírus komin í rotatið, engin vappi á honum, þarf bara að skjóta sér leið út. Hausa Peter, vissulega, en Rafle komin ofan í secretið. Og hann er farin að leita, Tommy. Já, hann er farin að leita og Brian er að fara að vera fundin. Kjökiborg. Já, ég meina, þú veist, þetta er bara ógeðslega óþægild að spila á móti þessu. Já. Þú veist aldrei hvað Rafli er, þú gefur honum pixel og þú ert dauður. Þið vissi ekki eins og hann var komið niður. Toxic með vilt spreyjarna. Hann var niðri, sko. Rétt á hann var hann niðri, Tommy. Enginn að valda gula, Toxic, nærna 2, en þarf 3, gerir það. Rífur í uspuna, 2 lágir. Deathcake aðkomin rétt, missir af Rafle þarna. Veit af hinum. Og glæslegt.
Glæsilegt klöts hjá Defcake. Frýr vappi. Og hann á bakinu á nýja leikmanninum Toxic sem hefði kræki í þetta ránd. Ná að maldi móin en Dusty búinn að ráða öllu hinga til. Og þetta í fyrsta skipti CT megin sem þeir að challengea efnahægin. En þú veist, ef við segjum það, skilur hvað við með að Toxic að sína sig bara, hei, ég á heima á þessu sviði. 100%. 100%. Þessi leikmaður á að vera í, liði í ljóstælumiðinni. Pandas kemst niður, hann ekki með bombuna, þetta allt bara eitt stórt plat. Lætur eins og hann sé að fara hérna niður til að planta, en Vega ekki að kaupa þetta. Plantið ekki komið. Það bara, glæsilegt hjá Sörk, Pandas nær vírusamt. Peter með Sörk, það komið gat í vörnina, Toxic einn inni. Hann ætlar að reyna að ná einhverjum í ískur, Defcake með Pandas. Tony sá hann. Gæti að sé sko í byssu hlaupið á hann. Já, Toxic ætti að vera fallin hér. Nei, sá hann ekki. Það er ekki hægt hann að Peter hlær bara, grípur í grensu. Þetta er skilgreiningin á með buxurnar á hælunum. Já. En Toxic búinn að vera algjörlega frábær. Já. Síðust 2 ráltum hann inni. Þetta er bara algjörst akkirið þarna inni fyrir Vega. Og nákvæmlega það sem þurfa. Þegar þeir eru alveg búin að spila sig úr rándinu, þá er Toxic þetta akkirið sem getur dregið á afturinn í rándið. Þá eru það skambisur hér fyrir Dusty. Það hefur gengið vel hjá þeim hingað til. Sörk til varnar. Klassíski smókvekkurinn og það er verið að challengea innri Matrixið þarna. Það er engin kúla sem hittir. Brian nær einu vissulá, takkar hann hart niður. Defcake komin í vörnina. M4A4, 30 kúlur. Vírus í vörninni líka. Vírusvörnin. Þeir geta að drífa sig. 4-4, Tony vissulega lár. Þessi grensa skafi á Dabbe. Munaði litlu samt að hún gerði mikið. Já. En ég fíla þetta hérna, Defcake búinn að færa sig set og er að halda hérna. Finnur Tony með bombuna í single, vita núna af henni. Stór hættur í stað að standa samt í. Það er Rafli, hann er með eitt leikmann, Defcake búinn að finna sinn annan hér. Rafli ætlar að taka dúilið á móti Defcake. Dabbe með P250 skotið, no armor, no head armor. Þú veist, þetta eru nákvæmlega fröggin sem að falla svo oft Dusty megin. Þú veist, nákvæmlega þetta. Og núna hægja þeir, frista. Sá efasemda fræjum, eru við kannski að fara upp? Nei, Rafli fundinn, en Sörk býst ekki við Dabbið þarna. Hann er með head armor á það og það er gott fyrir Sörk, en hann hittis hauskotinu. Ekki full armor á Dabbe og 12-7. 20. hefjast núna. Akavar í höndunum á Dusty, enn og aftur. Einn Galil á Pandas. Og hægt og rólega þá er efnahægurinn að jafnast hjá Vega, en þeir geta ekki stigið eitt feilspor. Nei, það er alveg beðið mikið að fara 5 lotur í röð í viðbót fullkomið á móti Dusty. Vissulega. En ef það er lið sem að getur það. Dabbe! Ekki var það 3K, Brian er að maldi móin. En Tony kominn á innisæði, Toxic með hauskot. Og Brian búinn að repositiona, en þeir eru báðir uppi. Og þeir heyra í Brian reloada, ná hins vegar frakkinu. Ætti að gera sér grein fyrir því samt sem áður að þeir eru... Og Brian, þetta er risastórt. Þetta er bomban. Þetta geta að bjarga rándinu, bjarga leiknum, Tommy. Gæti verið en Peter, hann er harður í horn að taka. Búið með 1-1v3 og núna er þetta 1v2 og þeir eru báðir mjög low. Vita ekkert hvað hann er að koma. Ekki neitt. Mynd. Ákveða að gefa bombuna.
kemst ekki niður auðvitað og getur tjekkað á bombunni reglulega. Peter að klíra baki á sér. Ætlar hann upp vendið? Það væri mjög áhugavert. Nei. Fyrir aftur upp. Og ætlar hann í viðbygginguna. Það er bara eitt frag. Setur alla pressun á refragið og þeir eru báðir lágir. Toxic með þessa línu. Spottar út þarna, repositionar. Komið með bombuna. Tíminn er naumur. Spottar út. Toxic fallinn. Peter beint í gegnum vendið, hann var lár eins og við töluðum og það er 13-7 sigur. Hann er bara að skoða með kúlunum hana. Skoða með kúlunum var bara nákvæmlega nóg fyrir sigur. Dusty hér 2-0 á móti Vega, einu mappi frá sigri, öll pressan komin yfir á Vega en við ætlum að kryfja þetta mapp mögulega með Pandas, það er aldrei að vita hérna yfir í sófanum eftir örskama stund. Það er einn að labba inn. Það getur ekki verið að þessi köpi sníkabíl, trú því nú ekki? Já, tekst minn. Gefum allan séns. Það er hann að koma út núna, ég ætla að taka hann út. Ég tek hann út. Nei, hann keypti bíl. Keypti hann líka bíl? Ég er að segja það, já. Hvað er í gangi það? Come on! Það sem við erum að gera hér í dag er að við ákveðum að taka þátt í Skjálfta, styrkja Rafveiðiþróttasamband Íslands í því að gera þetta frábæra mót og eftir nokkra fundi með Rísi að þá ákveðum við að fara all in í þetta verkefni og sýna hvað getu við hefðum í heimiliskerfinu hjá ljósleiðarann. Þannig að það sem við gerðum hér er að við tengdum hvert einasta borð eins og heimili. Ef við horfum í tölfræðina það hvað er að gerast á netinu, að þá er ekki verið að nota nema innan við hálft til 1% af heildargetunni sem að kerfið býður upp á. Þá erum við að tala alla netumferð sem er í gangi hérna í húsinu. Af því að hegðunin á netinu, hún er líka að breytast. Það snýst nefnilega ekki allt hraðan, það snýst gæðin. Hvernig er netið? Alltaf gott. Klikkar aldrei, sérstaklega hérna. Það er sjúklega gott. Það hefur eiginlega aldrei verið betra. Netið er geggjað. Það er bara spotless. Bara gæti ekki kvartað. Bara aldrei upplifa betra net núna á lagni, ever. Ég er náttúrulega vön netinu hjá og afa og þau voru ekki með ljósleiðara. Þannig að við erum búin að leggja hérna inn í húsið 388 ljósleiðara og hérna fyrir utan þá komum við fyrir færanlegri tengistöð með tveimur alveg risastórum svissum sem að sjá til þess að allir spilararnir hérna séu tengdir við umheiminn. Tengistöðin sjálf er svo tengd í burtu með 400 gig samböndum sem fara í 2 áttir til þess að tryggja öryggi húsins. Þannig að ef það kemur upp strengslit eins og hérna í hverfinu þá dettur Skjálfti ekki út. Velkomin aftur, það er 2-0 yfir hjá Dusty og við erum með mann stundarinnar, Peter. Ok, bara til að byrja með. Já. Ég spurði það á þessu bara áður en að við byrjum og Óli bara nei, ekki svara þessu. Hvað varst að gera þegar þú varst að skjóta ekki inn í mentu? Dabbi kallaði bara báða low og þeir voru alltaf að fara við einhverju 1-2 setupi. Já. Þú veist, neita einhverju skilur, hann er alltaf að fara að spæka það hinna minn, þetta er bara meira spamma á bólvendið, ég ætla bara að spamma þetta og klíra spæk.
er ekki flókið. Þetta er skemmtileg leið til að loka allana þessu mappi og hérna mun meira dominans allavega á stigatöflunni í þessu mappi. Já, þetta var bara eins og þetta hefði átt að fara í trein. Já. Við vorum bara dálítið kaldir í byrjun. En samt sem áður, þú veist, eins og Óli var að tala í útsendingunni og ég er mjög sammála, þú veist, öll swingránd og þar á meðal swingrándi sem þú tekur vonu í 3, þetta fyrir allt til ykkar. Já. Hvað í ósköpunum var í gangi þarna? Ég eiginlega bara veit það ekki, sko. Þetta, þú veist, þetta með hljóma eins og eitthvað ego-dæmi skilur, en þú veist, swingránd er ekkert alltaf bara eitthvað 50-50, sko. Þú veist, oft fellur þetta með betra liðinu, þú veist, prosentulæsi, og það gerði það kannski bara í þessu mappi. 1v3 er náttúrulega bull, skilur. Ég kom með bara í pósu sem að þeir byggust ekki á tímasendingunni sem ég var á og það var bara smá hefni í kringu það. Já, ég meina, þetta er samt snirtilega gert ef ég má aðeins svona vera næs við því. Þú býður, þú leifir plantanum að fara, þú veist, aðeins nær doppeldoor. Það ætla að byrja með því að ég vissi að það var að koma rappin að fara niður og ég gaf svolítið að strauja Sigurd og komir út doppel og loka eftir mér áður en þeir voru með soundinu frá áður, sko. Fyrir neðan þar, hleypir, þú veist, low HP leikmannunum nær doppel og nær líka einangra báða fætana sem er mjög snirtilega gert og allt það, en þú veist, og líka annað sem að spyrja út í, ertu útispilari núna? Já. Aftur? Já. Við eittum 20 mínútum að tala Peter á rampinum, bakkar alltaf niður, ættan á hellinu, nei, hann spila úti. Ok. Já, það voru alveg stóra breytingar þeim megin á mappinu, hvernig þið spilið rampin hell, þú veist, setupið. Já. Ég var að tala það fyrir leikinn, sko, að það væri, þú veist, eina svona horfandi á mínimappið, eina hólan sem opnast í vörninni var, þú veist, að það gerðist oftar en ekki að það var skilur 5-10 sekúnda gluggi áður en að rótiti kom í hell eftir að þú bakkaði niður og þú spilaðir alltaf óksla safe, skilur. En svo bara, þú veist, var eins og þeir hefðu líka séð það og svo svissuðu upp og þeir hlupu beintinni það alveg frá pistol og bara onwards, af því að þeir gera það líka rándið þegar að Dabbi er búin að fara, hann er búin að róta út en ekki niður, þar sem þeir kjósa að fara hellið og ströfi allir út hérna uppi. Hvað kemur til? Við gerum þetta samt, þessi breyting var gerð fyrir leikinn á móti Þór, sko. Ég spilaði út á móti Þór líka. Já. Síðasta leikinn í deildinni. Þetta var bara því að sko Ása Pandas leiði aldrei vel úti og ekki það að mér langaði eitthvað að spila mikið úti, en þú veist, Dabbi hafði spilað ramp áður, Pandas er ógeðslega góður inni, þannig ég tók bara úti á mig og við sussuðum því bara hannig. Bara til þess að gera Ása meira komfí, sko. Það var ekkert flókn með það. Er Peter mest overqualified support-spilari í deildinni? Bara svona, ég ætla að láta öllum líða vel og... Ef þú hefði spurt mig síðasta sísón, þá kannski já. En þú veist, akkurat núna er ég að spila ekkert voðalega mikið og er ekkert voðalega góður með það sem ég á að vera fyrst mér allavega. Já. En það er bara spurningum persónulega standard, sko. Nú er ég búin að taka Ása tvisar og hann byrjaði, sko, ég veit ekki hvort þú hefði hlustað á þetta, en hann byrjaði fyrir leik bara svona, já, við búumst við að tapa einu mappi og svona þetta er allt í góðu, vinni síðan svona, ok, ég ætla ekki að segja ósamfærandi, en þetta var óþægilegt tímabili í trein. Já, kemur samt inn, er svona aðeins, svona einu svona ofar í kokkinnes, bara já, þetta er 3-0, easy. Síðan kom ég með þetta performance, hvar erum við að fara að sjá Dusty í Inferno núna, næsta mappið? Það verður bara einfalt held ég, sko. Ef það eru ekki einfalt, þá mun það koma óvart allavega. En það kemur allt í ljós. Sko, síðasta spurningin, allan frá mér, kannski tómum við eitthvað meira. Mér finnst eins og rándin þar sem að þið eru með pislur. Eða eru það forsa, eða eru þessi swingránd og sérstaklega þegar þau svona, þegar það hægist á tempóinu og fólk byrjar að svona reyna að klíra ykkur eða eitthvað, minnstu þið alltaf lenda ykkar megin. Þú veist, af hverju? Hvernig? Það er stundum léttara að vera með confidencein í að taka fætin sem þú ert að fara að taka eða þú ert bara með pistol, skilur. Þú getur svingað víðar, þú getur spilað hraðar, þú getur spilað meira kaos og við erum bara betri í þeirri stöðum heldur en allir, held ég, sko. Og fyrir góður að spila hvort með öðru líka? Já. Þú veist, það er alltaf ótrúlegt, sko. Þegar við spilum Faceit, spilum við bara 5 saman. Elvar spilaði miklu meira heldur við, þannig að hann spilaði Prem og svona líka. En þú veist, ég spila ekki í Faceit nema ég spila með þeim, þannig að við spilum bara mikið saman þegar við spilum og erum bara vanir að spila af hver öðrum. Bara til að loka þessu segmenti og þá máttu fara að hita við fyrir næsta leik. Hver MVP-in í Núk finnst þér? MVP-in í Núk? Já. Bara ég eða eitthvað.
bara ég eða eitthvað á þeim nótum þá bara gangi ég vel í Inferno og já, þú mátt bara koma þér fyrir og taka eitthvað vatnspásu eða eitthvað sko, þegar við gerum samt upp Inferno, við erum ekkert búin að sjá rosalega mikið Inferno í deildinni hingað til en ég held að sé ekkert map sem er jafn iconic fyrir þessa stóru leiki og Inferno vissulega Inferno ekki jafn vinsælt svona síðan að við portum yfir í CS2 og þegar hann var í CSGO en samt sem það einhver sjarmi yfir mappinu það er þetta map control í banana, map control í mixinu og í apps og þessi stóru high utility takes bæði yfir og á B. Já, sko, það eina sem ég þoli ekki við Inferno er bara sérstaklega þegar þú ert með high stakes leik í því í dag er fólk bara, þú veist, 1 deyr á A og það fara 4 að spara, þú veist. Og það er líka bara, held ég, ástæðan fyrir því að það er ekki eins mikið iconic map og ekki eins mikið spilað og það var í den, er bara, þú veist, þessi economic taktik er bara, þú veist, við eigum að vinna með holdunum okkar ef við bara höldum ekonomínu góðu. Við ætlum alltaf að spila på það og það er svona það sem mér fannst svona að drepa Inferno svolítið. Ég vona rosalega mikið að við fáum það ekki í þessu mappi og það verði frekar svolítið bara svona hei, við ætlum að reyna að fæta þetta af því að það gæti búið til einhvers konar kaos eða einhvers konar óvæntar aðstæður. Ég er ekki búin að sjá Dusty það mikið á Inferno til að geta talað einhvers konar ávana eða annað sem þeir eru með það sem að væri mögulega hægt að exploita á einhvern hátt. Það sem að ég held að ég sé að fara að horfa svolítið eftir er bara hvernig ætla Rafle að spila þetta map sem vappin af því að við sjáum hann í Nuke rosalega fljótur að rótita, þú veist, svona minnum hann á svona Simple þegar hann var rosalega góður og var alltaf svona gæinn sem hann var mættur í línuna og við höfum oft talað það að Rafle sé sko combat vappi og sé rosalega góður í öllum þessum quickscopum og allt það og hann er það en eins og hann spilaði Nuke þá fannst mér hann spilaði meira eins og gamaldags Simple, skilur við. Hann bara tók línu, fann pick, hljóp og tók næstu línu. Það er aðeins lengri rotate til þess að gera þetta á Inferno. Þú veist, ef þú ætlar að koma þeim á óvart, já, hann er í miðjunni, ok, þá getur hann verið í apps, ok, þannig að þú veist, við búumst við honum hérna megin á mappinu. Þannig að ég ætla svolítið að fylgjast með því hvernig þeir ætla að leveragea vappan þar og hvort að hann combat vappi þá bara hlaupi út mixið á T-hliðinni. Fyrir Vega, þá held ég þetta sé, þú veist, þá held ég þetta ráðist rosalega mikið á náðir að setja upp banana control á CT-hliðin sinni, þeir náttúrulega byrja að setja og náðir að neita, þú veist, náðir að neita Dusty nógu mikið af þægindum svona til að fara aftur í það sem Pandas talaði þannig að þeir ná ekki að setja upp executin sín. Af því ég held að ef að Dusty fá svolítið óáreittir eða ná pikkunum snemma og fá að koma sér í stöður til að setja upp executin sín, að þá förum við svolítið í þetta miðjum og þessi óþægindi, einhvern veginn, þú veist, fólk að svona jiggla og klíra sem þeir vinna alltaf með pistols og ég held að þeir vinna það líka með guns. Þannig horfi ég svolítið á Inferno. Já, og það er líka þegar þú talar þessi miðjumóð og svo framvegis mér finnst bara eins og Dusty séu bara algjörum heimavelli þegar kemur að því í svona óþægilegu stöðinni þegar það eru manni undir þegar að þeir þurfa að fara að leita pikkum þá gera það saman, þeir eru alltaf með svona einhver svör við alls konar aðstæðum sem að koma upp sem að geta komið aftur í advantage. Vissulega, þú veist, Vega eru búin að gera slíkt hið sama og við sáum það Nuke þó að hafa ekki endað oft vel, þá eru við samt með þetta, þú veist, midround svona, ok, hvað ætlum við að gera? Ok, við fristum hérna, við leitum að þessum pikkum, ég er komin í þessa stöðu, getur þú engage það núna einhverstaðar annar staðar, þannig ég get fengið pláss og svo framvegis. Dusty eru bara svona einu skrefi á undan, þeir eru levelið fyrir ofan og Vega eru bara dálítið svona að finna fyrir því núna bæði í Train og í Nuke. Sko, ég myndi segja, þú veist, Vega eru búin að vera samstíga Dusty nema bara einni hæð neðar. Skilur við? Þú veist, taktíklega séð, þá finnst mér ekkert af því sem að Vega er að gera bæði á Train og á Nuke. Nei, alls ekki. Þetta leit alltaf út.
og bara svona, það er mjög erfitt fyrir maður að benda á eitthvað svona, já, þessi átti ekki að vera farin þangað, þessi átti ekki að vera í þessari stöðu eða hvað það var. Þetta var meira svona bara, Sörk mátti ekki deyja úti til þess að þetta play myndi virka. Svo ferðu og skoðar hvað var Sörk að gera. Var hann að taka eitthvað óþarfa píka eitthvað? Bara, nei, Dusty labbaði bara í línunans og vann gunfættin, skilur við, þú veist. Og þetta er eitthvað sem við höfum séð bara mjög oft finnst mér með þetta Dusty line-up sérstaklega er að þegar við vorum að horfa á gamla Dusty, þú veist, Þorstein F og Edison og það setup, þá var það rosalega mikið bara þeir out-taktikuðu þig. Þú veist, þeir voru bara með betri setup, betri execute og allt þetta. Þetta line-up, það bara svona, þú veist, out-timingar þig, out-teamplayar þig og bara svona, þú veist, það er það sem mér finnst, þú veist, mér finnst taktíklega séð Veka búið að vera alveg á pari við Dusty. Mér finnst þeir búið að taka réttar ákvarðanir, setja pressuna á rétta parta af mappinu, virkja rétt fólk á réttum tímum, svo er þetta bara búið að vera, þú veist, gunplayið, trading, flæðið, þægindin sem er búið að halda Dusty í þessu. Dusty eru mjög augljóslega að reyna að klára leikina mjög hratt. Þeir eru að fara í force, þeir ættu kannski að vera að spara, þeir eru að taka taktíska sjensa, og það bara virkaði rosalega vel í núk. Ef að það backfirear í Inferno, þá er Inferno samt eitt af þessum möppum þar sem að skriðþungi og bara svona momentum á bakvið þig getur komið þér alveg mjög langt. Og vanalega, þú veist, í CSGO, þú manst eftir þessu líka, hversu oft sá maður allt í einu svona random, sko, þú veist, 10-5 hálfleika frá T-hliðinni, skilur við, og svo swappað og allt í einu kom 10-5 hálfleika frá T-hliðinni, bara, halló, þetta er mest CT-setted map í púlinu, bara af hverju erum við að sjá þessi results? Og þá var það ógeðslega oft bara einhvern veginn, þú veist, eitthvað svona momentum sem kom með right out the gate, þannig að þú veist, ef að það er heimur, það sem að Dusty kannski, þú veist, vinna pistol, fyrstu 3 roundin, svo kom einhver gun rounds, Veka byrjar að strengja einhverju saman og þeir fara inn í seinni hálfleik með einhvern skriðþunga, að þá, þú veist, hefur Dusty held ég ekki eins mikið efnáði í Inferno og öllum öðrum möppum að þetta plan við ætlum að kæfa leikinn snemma og vinna hann sannfærandi mistakist. Og líka ef að þeir alltaf reyna þetta high momentum og kæfa leikinn og svo framvegis, að mínu mati vissulega Inferno er búið að breytast töluvert og allt það, bara tökum það út af myndinni. Inferno er frábært map í að kæfa fólk í. Já. Þú veist, út af því að þú færð sem terri ekkert rosalega mikið pláss, svona, þú veist, þú getur verið með frábært utility í banana sem CT, bara eignaði banana snemma, þá ertu strax búin að taka alveg 30-45 sekundur bara strax af bananadrónu hjá terranum ef hann ætlar ekki að, þú veist, sprengja smókin eða taka sjensaeginu smókin. Aftur, þú getur farið í apps-kontrollið og rísmóka miðjuna og gert það erfiðara og svo framvegis. Þetta eru erfið choke point til að taka yfir, þannig að þetta er gott map fyrir underdogs að krækja sér í sigra í þokkabót og ef við tökum bara mjög svona recent dæmi bara út frá majorinu sem var að eiga sér stað núna senast. Þetta er mappi sem að Legacy sigruðu Vitality og Vitality voru eitt besta Inferno-liðið í heiminum. Legacy voru samt bara leikið sem á með að vera bara með bara sharp skittur, snörp plön og þeir bara áttu frábæra leikamótum og náðu þar með að sigra Vitality þegar þeir voru á bara stæðsta rönni, já, fyrir utan NIP, bara sögunar. Já, og þú veist, og líkillinn þarna líka held ég, þú veist, ef þú ert Veka og þú nærð þessu, þá máttu ekki, þú veist, þú mátt aldrei slaka á benskjunni. Já. Þú mátt aldrei halda að Dusty séu búnir að pakka í vörn, skilur. Ég man ekki, það var, ég reyna að muna hvaða leikur þetta var. Minnir að það hafi verið Dusty leikur sem við sáum á Inferno sem að fór rosalega vel annar hálfleikurinn og svo, þú veist, hérna, fyrir hitliðið, ekki Dusty. Já. Og svo var seinni hálfleikurinn bara svona Dusty dominance, skilur. Já. Hvað var þetta? Það var... það er bara algjörlega stólið úr mér. En það voru svona lykil moment þar sem að það komu ákveðin þægindi í liðið sem var að spila á móti þeim, þar sem að þeir gerðu hluti eins og til dæmis, þú veist, þeir klíruðu ekki logs þegar þeir voru að pússa hérna bananan tilbaka, skilur við. Og þá var Peter búinn að hérna, þú veist, lauma sér inn logs og var þar. Þeir molluðu, sem sagt, þegar þeir molluðu, þá molluðu þeir ekki fullkominn molla sem fór alla leið hérna pixel perfect djúpt og þú veist, það var leikmaður sem var búinn að fela sig þar. Og þetta var svona bara allar glufur, öll tækifæri voru nýtt
og leið og þeir slökuðu á því að þú veist, gera allt, haldandi bara svona já, herðu, við erum komið með góðan rytma, við getum bara spilað okkar leik að þá komið Dusty tilbaka og bara átu mappið ég held að það sama sé upp á teiningnum hérna ef við ætlum að sjá Vega framlengja þessari seríu knýja fram hérna 4. mappið sem að er tækifæri fyrir þá, við hljótum að segja minna spilað mapp í Ancient og hérna Vega getur komið sterkir inn þar að þá mega þeir ekki skilja neitt eftir, þú veist þú þarft að klíra öll hotn, þú þarft að halda einbeitingu allan tíman. Já, á þeim orðum þá ætlum við að kíkja í örstutt auglýsingahlé. Eftir það eru Dusty að fara að vera meistarar í ljósleiðaradeildinni eða er Vega að fara að kíkja með okkur í 4. mappið. Komst að því eftir smá. Já, hann kerir 24.000. Hann bíllinn alveg góð standi, sko. Ættir að gera. Strákar, koma að núna. Nei, bílnúmer, já, það er BLT27. Já. Flott, maður. Ég sagði flott, maður. Já. Flott 2 mánuðir. Flott á, takk það. Já, bæ. Come on! Inn í Inferno förum við mögulega að loka mappið í þessari seríu, þessari best of 5 seríu milli Vega og Dusty. Dusty 2-0 yfir. Mappikki þeirra Inferno byrja þar að leiðandi í Terr og það verðist vera dreifing í kringum allt mappið. Silent bústaði þarna upp í Sniper. Það er búið að mistakast nógu oft hjá þeim í leikjum á strími, þannig að gott að þessu loksins kominu með það alveg á hreinu. Já, það er eins anskotast gott. En við sjáum það að akkurat núna þá er yfirtala hjá Dusty þeim megin sem þeir ætla að láta þess skara skriða. Vírus, ég veit ekki hvort hann hafi spottað einhvern þegar hann hoppaði þarna í glugganum, en allan að Dabbi og Pandas komnir inn í apps og byrjar að láta vita af sér þarna. Dabbi næstur til þess að fá kontakt. Pandas búinn að láta vita sér. Hann er fallinn, Svört með rafle, en það er búið að opna shortið. Vírus með uppspunna sína nær ekki að gera þetta aðeins dýrara fyrir Dusty. Þeir konun á sæti. Toxic, þetta var skítið skot hjá Toxic. Gerir sér stóran, ekkert plant komið. Bomban liggur inn á sæt. Sko, Toxic er besti USP-spilari sem ég séð. Bara, þú veist, það er ótrúlegt. Maður hlýtur að spila bara svona 40 klukkutíma af pistol only deathmatch á viku, sko. Peter spilar headshot boxi glæsilega, nær einum hérna, nær tveim, nær þrem! Það er 3K fyrir Peter! Pikkar upp dual Berettas og roundið í leiðinni. Talandi besti leikmaður í einhverju sem við séð til betri leikmaður í að spila í kringum einhvern svona kassa eða einhvern pillar og finna 3. Nei. Þetta er ótrúlegt, Tommy. Nei, Peter er einhver lúmskasti eða svona hálasti spilari sem ég veit um. Hann kann ótrúlega vel að nota umhverfið í kringum sig til að fá sem besta fæta
fyrir sjálfan sig og hann getur og ég meina, við sáum það til dæmis í Núk þegar hann tók þetta 1v3 hann notaði umhverfið sitt fullkomlega til að einangra fætana gera það aftur þarna þú veist, þetta allt öðruvísi en til dæmis hvernig Tony spilar þetta hann myndi standa þarna, taka fyrsta, jiggla taka annan, hann myndi aldrei þú veist, krátsa, taka þú veist, vinstra megin við pillarinn eða eitthvað svoleiðis, þetta bara allt öðruvísi spilastíl en skilar engu að síður svipuðum árangri en opnun fyrir Deathcake Ravlin ekki að svara þannig að þetta frí opnun fyrir Vega Vírus spottar Vírus spottar þá þarna getur kallað þeir sem komir út mixið Vírus á flass, hann á Toxic á líka flass fyrir hann þarna inn í mixið Toxic nærna tveim en samt sem áður Peter kominn með markið eiga einn leikmann inn á sætinu samt sem áður Deathcake þarf einn verður að fá einn Já, hann verður að fá einn tekur samt mjög óhagstæðan fætt þarna fer úr stöðunni Flassið kemur, flassið gott nær einum, einn að spila á defaultinu hann takkaði niður, Peter á defaultinu, hausaði niður og Deathcake með MP9 klárar þetta og inn í leikinn eru þeir komnir Vega taka forsið. Ég var að fara að segja bara, hann má ekki kosta upp með þetta aftur ef hann hefði einhvern veginn náð að landa þessu rándi 1 og 3, dansandi í kringum einhvern kassa þá bara, þú veist, ég veit ekki ég hefði örugglega bara allt F4 ef ég hefði verið í hinu liðinu. Þetta en gengur ekki í þriðja skiptið hjá honum Peter og Vega jafna hér leika og mikilvægt að missa þetta ekki lengra frá sér en þetta. Bara ég ákveður að halda í nófuna sinni. Uppmixið. Sörki í góðri stöðu til að takast á við inn á CT og þeir ákveða að fara þangað. 35 kúlur en það kemur ekki til þess. Peter með 2 snögg hauskot og þá voru 2 á B-setinu þegar þeir þurfa að eiga við Ravle lurkar smókin, Toxic með gott skot á Ravle. Þetta ekki góð byssa fyrir þessa stöðu sem þeir að koma úr hins vegar Nóvan. Það lætur hún að virka og það bara Þetta eins og að skjóta leirdúfur hérna hjá Brian. Já, Brian, hann komin í skotið félag Reykjavíkur þarna með einhleipuna. Ég nokkuð vissum að hann sé komið með leyfisbréfið bara núna upp á þessu. Þetta var rosalega framist að Finnur 3 þarna eina staurblinda pöntu og 2 leikmenn sem að koma þarna úr Coffins. Líkur M4, já, það pikka hann upp þarna 2-1 og ná að hindra þetta. Þessi peningin á Brian, 7.350. Já, þetta bílun sko. Þessi Nova heldur betur skilaði sínu 3K á henni. Ekki alveg með þess ekki þessu. En spreyðið gott. Inga síður. Pandas komin í 64. Þetta ógeðslega staða með hennar sús. Já, skilar oft árangri. Hérna kemur stöffir. Toxic með 3. Rífur í öspuna. Tímflassar í burtu. Brian verður að fá eitthvað þessum frökkum. Bombarinn sem liggur á Panda sem við fundi víru. Já, hann fann 1. Flassið báðir í púlnu, báðir staurblindir. Sörk. Já, einfalt skot á Peter og Vega komnir í góða fórustu í CT-setinu sinu. Þetta var svona eins og astralistakkið í púl. Já. Skemmtilegt. Nefnum allir staurblindir. Einhvern veginn að lifi Peter þetta af. Pandas ætlaði að fara að gera eitthvað og hann bara grípa kúlu með andlitinu leið og hann fyrir út. Dios mío. Vírus komið vappa. Engin vappi termin sem svo sem ekki óeðlilegt með við að Ravli frábær riffill. Það ekki að forsa eitthvað sérstaklega vappan nema vilji það eitthvað sérstaklega. Sem leitir Tony inn á banana.
Þeir eru konni með neðalegt bananæktról allavega. Cake spottar þarna nokkur skot frá Rafle og hægt og rólega í defaultið komaði sér. Já, Veka búin að byrja þennan leik mjög sterkir og Kristína mikið að glöðum í vörðinni hérna en Pandas, hann opnar reikningin hér á shortinu, Deathkick fallinn og Sörk komin í offangól. Vírus að halda apps með vappanum. Hann leita sér að meiru og finnur kúlu frá Pandas og þetta galopnar sætið, það bara Sörk til varnar og það eru 4 leikmenn Dusty sem að umlikja hann hér. Hann þarf nokkra, búinn að finna 1, getur hann fundið meira. Pandas low. Sýnir sig í gryfjunni og hjálpin komin. Brian nær einum, nær ekki öðrum. Tony með 2. Hann skilur Toxic eftir í 1 á móti 3. Pandas svo að lár. Hann á ekkert util til að nota hér. Og þeir vita hann kemur frá CT og Toxic. Hann ætlar að halda byssu hérna. Þetta skynsamleg ákvörðun. Já, þetta var Tony sem að vinnur þetta ránd. Tony finnur Sörk inn á sætinu þarna áður en að Sörk nær bardaganum við Pandas sem að á 18 lífi í pittinum að feysan. Pandas fikar vappa fyrir Rafle. Pítur að henda. En þetta líka sko frábært jiggle peek frá Pítur þarna niður í botninum á banana. Leifir Vírus ekki að opna reikningin á vappanum. Þrjú 2 Dusty komni með 1 gunround. Við ættum að fá annan vappa hér. Brian hefur efni á honum. Já. Nei, kjósa. Þið gæti droppa á honum en ákveður að gera það ekki. Spurning hvort að Vírus sé að kalla það bara. Nei, það er ekki vappa. Það er eitt af því sem er erfitt á lani. Að vera heitur á vappanum. Það er svo mikið svona tilfinningabissa sko. Ef við förum alveg tilbaka lengst aftur í tíman niður í 1,3, 1,2 þegar CPL var í gangi og K-Sharp var besti vappin í heiminum þá notaði hann aldrei vappa á lani. Nei. Aldrei. Ógeðslega góður að vappa online, spila hann aldrei á lani. En það er umlað, þú veist, bara þó það sé ekki smávægilega breytingar á setupinu, að þá getur það komið mjög skýrt fram í vappapleginu. Mjög svona default setup hérna hjá Veka á A-setinu og Dusty bara svona þreifa fyrir sér. Byggur bombuna núna á Rafle og hann ætlar inn á banana sem að, segir okkur að þeir ætla að enda á B-inu yfirleitt. Já, ákveður svona kritískt moment. Gætu alltaf að fara í gegnum hennan Marko Smók. Smókurinn þarna á Marko dregur Sörk aftur tilbaka. Hann var á leiðinni B-ið. Eitt leikmaður á A-inu sem á að skapa glundróða, jafnvel ná einni opnun sem að myndi heldur betur gera ýmislegt. Vírus eins og nær honum út. Toxic. Þetta Rafle nær hann að dabbi út. Ennþá eftir að finna Toxic sem lár þarna á þrýrning og hann skila sínu. Túki á Toxic og Rafle, teamkill. Já, svona aldrei þessu vanta þá sjáum við Rafle 1-6 núna. Já. Og það er alveg töluvert langt frá bara eitthvað 11-4 eða eitthvað sem við erum vanir að sjá hann á þessum tímapunkti í leiknum. Einmitt. Ekki búið að ganga mikið í opnunum hjá honum og það getur alveg haft áhrif á skriðþungan en áfram halda Dusty að reyna með þennan kyrstlu stíl sinn. Þeir forsa hér. Inn á barana. Grensurnar ekki góðar að þessu sinni en þeir ætla að spila bara inn á sætinu. Fullt af utili, þar á meðal smókar og mollar. Hæja á þessari kyrstlu, vissulega. Fyrsti smókur komin út. Einhvern veginn held ég að Dusty séu bara á leiðin gegnum þennan smók og það eru þeir svo sannarlega. Ekkert fragg til B-leikmannana og það er gífurlega dýrkeypt, sérstaklega það sem að Vírus með vappa í rítekinu. Það er
armor á öllum leikmönnum Dusty. Þetta er svona moment þar sem að þú vilt ekki kalla spara því þú veist að þeir eru á pislum og þú ert með fleiri byssur en þú ættir samt eiginlega að gera Peter á tekkunni er alveg svakalegur. Já, Vírus kemur sér í burtu með hann að vappa, takkar vel niður og það er blóð í vatninu. Þetta er bara, þeir eru svo góðir í þessum rándum. Ógeðslega góður í þessum rándum. Þetta er eitt af liðinu sem að ég myndi aldrei vilja feysa einhverju forsi. Ég meina bara tímasetningin þannig er algjörlega fullkomin. Þetta er 1 flass, Óli. 1 flass inn á bíð. Og allir strauja, alla leiði í púl. Þú veist, ég veit ekki af hverju en þeir eru einhvern veginn 3 að horfa á Fountain þar sem að Brian stendur leið og hann ákveður að kíkja. Þetta var bara frábærlega að spila en núna fáum við að sjá hvort að Veka geta spilað jafnvel í spari. Það er Rafle sem að færa á 2 í andlitið og finnur fyrstu felluna. Alveg kombat vappan. Já, verður ekki mikið meira kombat til það með þetta. Lár vissulega en bara 2 P250 eftir Brian og Deathkick. 1-5-7 og 1 P250 og núna bara 1-5-7. Deathkick tekin í gegnum viðinn. Peter heldur áfram að láta hlutina í borðinu ekkert stoppa sig frá því að finna fellunar. Nei. Skiptir ekki máli hvort sé einhverju veggir eða einhver spjöld sem ætlar að fela það bakvið. 4-4, allt jaft í Inferno. Sjálfsögðu CT-sided map, þannig að Veka konum með smá bakið upp við vegg núna, en annað kaup hjá þeim. Spari senasta landi, Vírus komin að vappan aftur en hefur ekki náð sama skriði og hann hefur gert í öðrum seríum og við sjáum hér pressa komin á hann. Rafle hinum megin aðeins komin áfram, 3 frökk á honum. Alls ekki map sem við skrifum sem eitthvað svakalegt AVP map en þú getur læst niður stöðum mjög vel. Hver er það þarna Sörk, lykilmaður í þessari vörn, búinn að finna fyrsta. Hálsimáll og fær betri vopn í hendurnar. AK honum vappi komin á Rafle og þá er ákvörðin tekin að enda á B. 1 leikmaður yfir í Apps. Það er Dabbe. Sörk sýra það út og Dabbe finnur frakkið. Og þetta stoppar rotatið aftur. Já. Vírus var á leiðinni til þess að bæta vörnina en Dabbe með Vírus líka setur á því yfirtölu. En Deathkick búinn að komast að því núna að þetta verður vissulega ekki æð. En einhvern veginn þá feilar sprayið og Rafle, hann er mættur í línuna. 1 á móti 1. Deathkick á móti Rafle. Ætlar hann að síðan hoppa þarna? Smókar þarna fyrir púlið og Rafle býst við að hann ætlar að lörka þar út en allt kemur fyrir ekki, klúðra skot hins vegar. Já, Lári gæst bara upp. Þetta var svona, þetta var bara svona japanskasta move sem að ég hef séð. Þetta er bara svona I bring dishonor to my family. Bara, þú veist, ég á skilið að falla hér. Já, þetta var svona auðvelt skot og hann bara, ok, ég er búinn. Já. Ég ætla ekki svona að reyna að klóra þetta tilbaka með diglunni. Þetta er búið. Já, skemmtilegt nokk. 5. rándi fyrir Veka. Og hann kaupir ekki þessu vappa. Þú veist, hann hefur efni á vapp í næsta, það er bara svona, nei. Ég er AK-spilari hérna. Samt aðeins að lifna við honum. Komið 5 frögg og 1 teamkill, þannig að einungis 4 sem sjást. Já. Það var að segjast. En það þarf að rýpa ég hérna. Fullt af rifflum inn hjá Veka, ekki mikill peningur til. Vinna 1v1. Þetta var nú dálítið skrítið, verð ég að segja. Já, þú veist, þetta er ákvörðun. Þú veist, ég veit ekki hvort hann hafi sko svona bara, þú veist, bara ángríns búist við því að það væri búið að púsa hann, skilur? Já. Og bara svona ansans, þú veist, af því að það er það sem hefði átt að gerast, skilur? Þetta kom ekki alveg strax. Já. Sko. En það leið samt alveg líka 1,5 sekúndu þar til að, þú veist, hann náði í frakkið, sko. Já.
kom upp á þetta var stórskrítið. Ég held að það komið Deathcake jafn mikið í opnum skjöldu okkur sko. Já, ok, þetta er gefins. 3 á banana. 2 lágir. Peter á ekki að fá neitt þarna. Hvað er Vírus að gera hérna? Hann finnur næstu í Tony, en ekki alveg. Með vappanandi eins og kameldýra á Suðurskautslandinu, alls ekki í réttri stöðu inn í miðju mixinu með vappa. Í rauninni í þannig sé midrándi, þetta er stór hættuleg staða fyrir vappa að vera. Deathcake er að sækja info hérna á vitlausum tíma. Pandasvili fraggið, einungis Sörk eftir og þetta ætti að vera þetta klassíska hold. Hérna gefum við bara aðsatið. Við býðum í 45 sekundur eftir að nýtt ránd byrjar og ég veit ekkert af Dusty, ég held að þeir séu bara sáttir að lifa 5. Já. Einn er enda farin í höndið og það er Peter. Lokar á það á banana. Hafa alveg efni á því að missa einn leikmann hér. Já. Tímanalaust, $5.000 á honum. Þeir eru allir inn á síðinu og það ætti að vera tiltölulega öruggir hér. Peter að klíra út öll angles. Það er einum og þetta er dýrbissa, fellur síðan. Og þegar ég segi dýrbissa þá það er alveg dálítið dýrt að geta ekki droppað á alla leikfélagina en síðan eru ekki með neitt svakalan loss bónus. Nei, missa armorinn líka þarna. En 5-5 er staðan, Tommy. Forsæðinu upp í þessu næst síðasta rándi í fyrri hálfleik. Hvað ætla Dusty að bjóða okkur upp á hér? Frá kemur pressan á banana. Svo lítið hefur verið í fyrri rándum frá Peter. Ég er að velta því fyrir mér, fyrir alltaf að kasta þessum græsum. Alltaf. En util damage þeirra er ekkert að fara svakalega mikið upp. Þeir köstuðu dýbra núna. Dabbe. Þarna stunni frá Vírus og Kókraustur næri fraggið á Dabbe. Peter er svo komið toxic á bíinu. Þetta opnar töluvert. Brian verður að challengea. Gerir það. Næri fraggið. Jafnar í liðin þarna Brian. Og það er þá 2 leikmenn á banana. Og risastór molli þarna. Brian er að lappa í þá. Núna lærir hann slæmu fréttirnar. Þeir voru 2 þarna. Bomban var til staðar. Og B-stætið er fallið og það eru þá 2 leikmenn. Veka hér Sörk og Vírus til varnar í þetta retake. Sörk reynir að spamma örlítið í gegnum smókir þarna. Sjá hvort hann finnir eitthvað fragg. Þetta er glæsilegt flikk hjá Rafle. Upp með skópinn, enn á ný. Og býður eftir að Sörk ætla að lörka í gennum hennar smók. Og það er Rafle sem hittir þessu fraggi. 6-5, Dusty komnir yfir. Og í senasta rándinu í þessum fyrri hálfleik eiga Veka ekki bót fyrir borin á sér. Þau eru að sætta sig við pistols og armor. Lítið út til. Og afskaplega lítinn séns á jöfnun hér. Já, en ef það er mapp þar sem þú getur látið þetta kaup virka fyrir þig á séti hliðinni, þá er það Inferno, Tommy. 100%. Það eina sem er bara er að Dusty eru mjög duglegir að vinna akkurat þessi rám. Já. Þegar þeir einhverju vesinni, þá finna þær alltaf gýrin sem þeir þurfa að koma sér í og siglaði heim. Fyrsta árásinn, Vírus með góða opnum, enn á ný með MP9-una. Vírus kominn út í þokkabót, þannig að Dabbe nær ekki þessu grensufraggi. Já, þeir eru mjög ólíklega að búast við Deathcake þarna eftir þetta fragg líka. Deathcake færi sig set þarna, hann er lár, hann leita einhverju. Og hann fellur þá jafnt í liðum, Vírus komið upp á svalirnar til þess að taka móti Dabbe. Gerir það vel. Mollin læsir hann alltaf inni og Tony nær honum þar.
3-3, Sörk á deglunni. Tony svingar út úr boiler, smókar fyrir Marko. Frábær tímasetning. Óheppilegt fyrir Sörk þarna, hann var nýbúinn að klíra þetta. Rafleik geigar skotið, hann á línuna. Og Toxic síðast til að falla 7-5. Dusty í vil hér eftir sóknar helmingin á mappi þar sem þú myndir búast við því að þetta væri allavega í það minnsta öfugsnúið, Tommy. Já, það nákvæmlega þannig, sérstaklega þegar að þetta er vissulega mappikkið hjá Dusty, þá hefði ég viljað sjá örlítið meiri fleiri ránd hjá Vega. Þó það væri ekki nema 6-6, þá var það eitt að vera 7-5. En það voru nokkur ránd sem að enn og aftur, eins og við tölum í Train, eins og við tölum Núk, þá eru þessi pingu litli hlutir sem að falla á móti Vega og með Dusty, svo sem þegar þeir eru að spila passíft inn á bíin á móti þessu tekku spari, það kom heldur betur í baki á þeim. Já, eins líka bara að tapa pistol, þó þeir ná að vinna ránd 2. En Deathcake búinn að finna opnun hér í pistólinu og það er upphafið af því að koma tilbaka inn í þennan leik, hoppar á réttum tíma á leiðinni út hérna úr apartment. En Tony gerir þetta svo vel, hann er búinn að finna finnur fljúandi Deathcake, þannig að þriðja leikmannin líka, hann er algjörlega búinn að loka þessum svölum. Sörk á íspunni reynir að finna ykkur skot hér, en það er Brian og Sörk sem að reyna að sigla þessu heim. Brian og Sörk! Hann er að vinna vit af Tony í grifju. 1-1, Sörk á móti Pandas, 100 HP á móti 100 HP. 11 skot eftir samtals í byssunni hjá Sörk. Nú byssun til að finna. Gæti tekið allan tíman sem hann vill í þetta, er á sætinu. Pandas sittur inn í library. Og líður mér eins og tímasetningin sé lykilatriði hér. Sörk ætlar að bakka eða ætlar hann að fara í gegnum apps. Það reyna að finna hvort það sé eitthvað flank að koma á sig. Veit í það minnsta núna að Pandas getur eiginlega ekki verið að koma hérðan frá. Planta kemur út og Pandas nýtir þann tíma til að koma sér í betri stöðu. Jiggle Piki kemur frá Sörk, Sörk einu skoti frá því að sigla þessu heim og það er 4K á Sörk í first round til að tryggja þeim 7. roundið. Risa stórt og þarft round þarna og Sörk að gera gríðarlega vinnu hér fyrir Vega í kvöld. 4K í þessu roundi, ace áðan. Þetta round var tapað. Tony var búinn að vinna alla vinnuna og Sörk út úr apps með uspuna sína. Náði að klóra þetta tilbaka. Siglu sigur í pistol. En það er stórt verkefni framundan. Það er forsið hjá Dusty. Grensa þarna á Brian. 49 í skada. Þessi grensa hitti. Já. Við erum nokkuð sem að þessi grensa hefur gert jafn mikið skada og allar 73 grensaður sem fóru niður banana í fyrirháleik. Ég er nokkuð vissu það nefnilega. Þið tóku alltaf ákvörðun að grensa einhvern veginn þar sem að Dusty voru ekki að fara. Toxic kom með bombuna. Þetta er, skemmtilegt. Það er eins að láta vita sér Peter smókar á réttum tíma þarna en geta tekið sér allan tíman í heiminum í raun og veru. Þú veist, þurfa í rauninni bara að halda apps og ekki missa hann í miðju. Þið vita að fara að enda B. Ákveða að bakka hérna í kjölfarið að fá smók í andlitið, en það er ekki fleiri þannig á leiðinni. Ég held að þetta verði að teika endingu. Búið að skilja Brian eftir með 2 smóka á B-inu, en það er crossfire í miðjunni. Sörk mögulega búinn að láta sjá sig með bombuna, en geggjað entry að það frá Deathcake og smókurinn frábær á leinið. Tony að reyna að koma sér í gegnum smókin hann að spurning hvort þeir búist við Deathcake svona djúpt. Deathcake verður að vera aktífur, hann verður að halda smókinu. Gerir það. Tekur Tony sem ætlaði heldur betur að leggja til atlögu þarna inn á sætið.
og upp úr þessu með M4 og MP9 þá eru þeir mögulega að fá að henda í bara spar hér nema að fáist eitthvað gott frakk hérna. Sörk að gefa kost á sér. Flott spraydown hjá Sörk og þá erum við væntanlega að fara í 7-7 nema Dabbe geti gert eitthvað alveg magnað. Já, spurningur að Dabbe sér reyna að halda þeim hérna inn á stætinu. Sörk aggressífur þarna, sækir í sitt 3K. Já, þú veist, við erum búin að spila 2 lotur í seinni hálfleik, Tommy, og Sörk er búin að fella 7 manns. Já. Það Hægim mætti til að spila statementið hans Sörk hér í seinni hálfleik. Og það vírus í öllum leiknum. Já, og ég meina, og það er bara, þú veist, það setur Vega svona frá ángríns bara beint aftur inn í þetta. Við höfum talað momentumið í þessum leik. Já. Ef að þú getur fengið sjálfstraustið í að taka ákveðna fæta, taka ákveðna pássur, taka ákveðna tímasetningar á térhliðinni, þá þetta mappið sem að fellur stundum eins og spilaborg. Sammála því og í raun og veru þá eina sem þarf að hafa hugað hér ef þú ert Vega ekki hleypa Dusty inn í leikin. Þetta round má til dæmis alls ekki. Það kemur flast. Glæsilega gert hjá Vírus með 2K, með hjálpina. Brian skiptir í byssu. Hann næri urspu í staðan fyrir að halda smóknum. Já. Það var sannlega yfirsýn þarna í honum. Raflega leitaði einhverju, finnur ekkert. Betur fer fyrir Vega, þá Brian eina döðsfallið þarna. Vírus klárar þetta. Ace á Vírus! Já, Ace á Vírus og 8-7 fyrir Vega. Sko, ef það maður sem þurfti að skjóta sér í gang í þessum leik, þá var það Vírus. Já. Það að hann fái Ace þarna algjörlega frábært. Það að Dusty fái ekki pistolsigur, þú veist, í einhverju svona rugl heimskulugu rándi þar sem einhvern veginn allt í henni feita smókur og þeir finna 4 á, þú veist, 2 sekúndum. Það risastórt. Þetta er svona, það birtir til bara yfir Vega, yfir sigurinn með þessu rándi. Komnir yfir, að fara inn í gun round þar sem að Peter til dæmis á MP9 sem næst besti leikmannin hjá Dusty fræklega síðan akkurat núna allavega. Toxic. Það half wall control hérna sem gott, sérstaklega sem að það getur komið flash sem að kemur hér. Dabbe staurblindur, Toxic næra að opna. Þetta opnar mappið algjörlega, rótið ekki komið yfir þannig að núna vesen á Dusty. Eitt leikmaður inn á búið að smóka CT, hvað ákvörðunin? Þið þurfa að fara ekki inn á smók, gera það hér. Peter á second origins, flassaður. Nær engu. Rímol í séð, 2 komnir það, smókur fyrir. Þetta vel uppsett hjá Vega út frá einni opnun á banana. Og það kallað spar hér hjá Dusty. Vissulega tóku sjens á því að fara með einnan á í bombun og allt það, en voru 3 til að entri að B-seti. Voru mögulega hræddir við að það væri einhvers konar djúpt setup deathkick inn á hænu. Nær öllum nema einum. Vappin liggur í valnum, Tony pikkar hann upp. En hérna geta Vega drepið efnahæginn algjörlega. Klúðrar þessu skoti en tekur allan efnahæginn af Dusty. 9-7. 10 upp til að sigra þetta mapp akkurat núna og Dusty þurfa að spara. Og veistu, ég veit ekki hvort það bara, þú veist, fólk tók eftir því. En það var alveg svona moment þarna þegar Sörk nærónum, skilur við, þú veist, þeir að spila aggressívan Counter-Strike. Þetta ekki svona, þú veist, ekki svona, ég ætla að jigglepíka, þú veist, AD, heldur þetta sko, ég ætla að tvöfald af ASD jiggla þig, sko, þú veist, að því ég er það brjálaður, ég ætla að setja allt movementið í að beita út þessi skot og ég ætla að klára þetta heldur ráta því ég ætla að taka þér að vappa þér og það nákvæmlega það sem Vega þurfa að finna ef þeir ætla að setja okkur í map 4, Tommy. Nákvæmlega 9-7 yfir, dauða færi til að færa okkur í næsta map. Lowbuy inn í þetta, konum með loss bonus, full loss bonus, CT main. Dusty baki upp í vegg núna. Vega mögulega að leita að sínu 10. rándi hér.
Pandas inn í apps með vissulega 5-7 sem að ákaflega góð byssa en hún virkar ekki að þessu færi, hún komin allavega út á henda sko. Bara engan veginn. En núna virkar hún. Núna virkar hún heldur betur. Veka meiga ekki við því að tapa þessu. Það enginn í rífraki. Það enginn í rífraki. Við því að tapa þessu. Deathkick nær frakkinu, grípur í hnífin og bara peace, ég ætla ekki að lenda í vessunni. Ég sko ángríns, ég bara, þú veist, ég held mér andanum, allan að fætt. Já, þeir fór rétt sætt, Rafli bara með Diglu þarna. Heldur sig á hefbólunum, nær einu frakki á Vírus vissulega en lítið að skotum eftir klippunni. Rífrakkið kemur þetta inn og bara MP9, 5-7 og Digla eftir á Dusty. Þeir voru að stakka bjöð. Velja rétt sæt, ná fröggunum, bomban komin niður. Þetta 10 upp fyrir 10 rándið. Já, og bara þriðja rándið í þessum hálfleik sem að Dusty vinnur venjulega sem þeir vinna ekki í þetta skil. Já. Gerðu þetta allan tíman í núk en bregst bólisni þegar kemur að Inferno. Veka ekki tættir, Veka ennþá að hönda. Deathkick að leita að fröggum hérna. Klírar út top mid. Sko, ég veit ekki hvað var sagt í hálfleik inn á Teamspeakinu hjá Veka. En mér finnst þess að það hafi verið eitthvað í takt við bara strákar, muniði hvernig við vonum þegar við komum inn. Muniði það sem við sögðum. Við höfum engu að tapa, alltaf vinna. Hættum þessu kjaftaði og tökum leikinn til þeirra. Það bara nákvæmlega það sem það að gera. Dusty ekki búin að ná rándi hérna í seinni hálfleik, taka tactical time out og það heldur betur að fara yfir taktikina því að það ekkert gengið hérna í síðari hálfleik. Full kaup komið núna, Rafli komið á vappan, hann getur heldur betur stimpla sín í þannan leik. Komið 9 frögg á sig, lang minnst af þessum möppum 3 sem að hafa verið spiluð. Já, Tony búin að vera að standa vaktina í þessum leik, 18-10 á honum. Tony að vakta svæðið. Hann atkvæðamistur á servernum með en Sörk þar fast á eftir 17-8. Sörk búin að eiga risastóran leik hérna fyrir Veka. Já. Tvímælalaust búin að halda á þeim í þessari seríu oft á tíðum. Hún virkar stöffið ágætlega á banana, ná að einangra Toxic hérna fyrir fram á mollan. Rafli, hann með þrönga línu upp stigan í boiler en hittir ekki skotinu. Já, það Deathkick sem stálheppinn að halda lífi þarna en gerir það og gerir smá skaða á Rafli í þokkabót. Besta byssan í raun og veru til að vera með smá low HP. Peter finnur Brian í gegnum smókin. Hvar flössin? Flassið. Mólin kemur þetta í Fallen og þeir bakka bóðurinn á sætið sem nákvæmlega það sem að læknirinn kallaði eftir. En Tox, já. Já, það kallið hann lágur á séti og Vírus reynir að keyra á það. Ég kann að ber virðingu fyrir tilrauninni en því miður gekk hún ekki í þetta skipti. Númer 1, 2 og 3. Toxic þarf að finna frögg hér. Hann verður að ná 1 eða 2. Hann verður að halda þeim heiðarlegum peningalega séð. Ef þið lifa 5, þá hann að hleypa þeim inn í frítt ránd næst. Komin á City, nær 1 þarna, sem vissulega allt í lagi. Einn betri en ekki neitt. Vissulega. En líka Veka mig að bara vera að passa sig á því að láta þetta ekki slá sig út af laginu. Það sem við erum búin að gera að virka. Og tilknýðingin þegar þú tapar rondi, þú veist, rondi þegar það hætti að virka ok, fyrir að gera eitthvað annað. En málið bara, ég held að það sé ekkert annað til þess að gera. Það ekkert annað sem á eftir að skila þessum niðurstöðum fyrir þig. Eitt sem maður finnst áhugavert í þessu samt að Toxic kom sér á halfhólinn aftur. Hann var góð þar. Fekk flass fyrir 3 rándum eða 4 rándum í gunnotin þar sem hann nær fraggi á minni með Dabbe hinum með halfhólinn. Þarna fekk hann ekki flassið, heldur voruð þið bara smókaðir út og það var ekkert jútil sem kom fyrir frekar seint síðir til að molla Fallen en það kom ekkert flass fyrir Toxic fyrir ekki og þetta kemur mollin Peter Horslarinn það var bara í gegnum smókin og það sprakk akkurat þegar enginn var að horfa
Þannig að hann var ekkert flass til þess að fylgja eftir. Það er búið að opna Vírus að finna Peter og Sörk fann Rafli. Já. Þannig að rándið er galopið. Veka geta komið sér í 11 hérna, Tommy. Núna þurfa þið bara að taka midround call 5 saman, veljiði bara side. Þeir eru búin að feika B-ina. Smókur, góði smókin yfir á B. Gjaður. Og það virðist vera sett pressan á B-ið. Smókandi koma, flössin upp á A-ið og þetta krækir í rótetið yfir á A. Deathkick og Sörkarni í lörkinu. Sörk í lörk. B-ið er minna valdað hér, bara 1 leikmaður, Dabbe með molla og 2 flöss á sér. Dabbe er að bakka. Þeir eru búin að selja feiki, Dabbe er farinn og þá koma slæmu fréttirnar. Hann næra að halda sig í kirkju og Tony finnur Sörk. Það er séns ef að Dabbe getur gert stórmerki hér í vörninni. Hann er með á planturinn. Já. Dabbe... Þú veist, hæ? Já, ég bara... Eru smókar vekkir núna? Ég veit ekki alveg. Já, Minecraft. Það er bara eins og einhver að vera að lappa með 64 dirt blocks á sér og bara hafi hlaðið í einn vegg hana. Er þetta Fortnite reference? Nei, Minecraft. Minecraft. Þú sagði Minecraft. Ég hef ekki spilað Fortnite nýja Minecraft. Við erum mikla virðingu fyrir þeim, en ég hef ekki spilað á. Vírus að leita að einhverju hérna mun líklegast ekki finna neitt. Geta Fortnite eittir byssu, sérstaklega á Vírus eða Brian eða Toxic langt í burtu og í rauninni ekkert að finna. Leo með 3 byssur en Vega komnir í 11 round, 11-8 með góðan buffer. Já, og þeir mega ekki sleppa fætinum á benskjúinni. Núna þurfa þeir bara að halda inni pedal to the metal. Það er bara svolítið þannig. Bara, þeir eru að halda benskjúri inni eins og með sendifærabíluna fyrir aftan á í þessu spóni sko. Þeir keyri gegnum vegg þar sko. Það er nákvæmlega það sem þeir eru að gera hér. Þeir eru að reyna að keyri gegnum vegginn sem er Dusty. Ekki missa móðinn, gott til þarna yfir á bananan, góður skaði þarna á Peter. Hann mollast niður, grensa á molli en nóg til að fella. Það hefði ekki verið hægt að byggja betri opnun og núna mega er ekki hlaupa inn í Rafli hérna. Hann er að leita að einhverju. Það er smóku fyrir. Þeir þurfa í rauninni ekkert að fara of geist inn í þetta. Þeir eru komni með opnuna sem þeir eru ofta að leita. Rafljónin lár núna eftir Util. Hann er fastur. Hann er fastur og hann er fallinn. Vita að Dabbe er að spila. Og hann feila smókinum! Þetta getur verið ákaflega dýrt og núna þarf hann að fara ekki inn Ruins. Sörk er bombarinn að fara, bombarinn liðin í áttina og Sörk hann finnur Tony þar og þá er kallið, strákar, endum af, við erum búinir að fá rótetið og A er gal, opið, Vega eru að fara að koma sér hér í 12. rándið sitt, 1 rándi frá sigri. Plantið að fara niður, Brian hendir og stimplar inn tölurnar. Pandas og Dabbe geta ekkert annað gert en að halda byssu hér. Efnahægurinn algjörlega í mólum fyrir Dusty. Já, og tala ekki nú, ef það var einhvern tími til að hönda, þá er það hér. Vega, þeir geta stillt þessu með einni lotu í viðbót, þurfa samt að vera varir það að ekki henda frá sér of mikið af byssum. Þeir gætu þurft fleiri en eina tilraun, en þeir verða að losa Dusty við þessa byssur, annars er þetta ekki svo slæmt fyrir þá. Og þeir þrengja hér að hægt og rólega vita núna af Dabbe. Dabbe er búin að finna 2, þeir ætla ekki að gera þetta auðvelt. Pandas næstur, en hann fellur. Þá ættir að vita í honum. Yes, og það er farið. Vega 12, Dusty 8 og enginn stendur eftir. Dabbe á slatta pening, Rafli líka, en Dusty henda í tactical timeout. Hafa nokkra sjensa hér til að loka Inferno og krækja í fyrsta mappi sitt í seríunni. Geta hent Train og Nuke algjörlega fyrir aftan sig. Veistu þið? Ég bara reiknaði ekki með loss bonus. Nei, loss bonus og frag bonus líka. Já, ég er bara svo vanur því að Dusty sé ekki með loss bonus. Já, þeir... Já, vissulega. Þannig að ég var að horfa á peningin og ég var svona, á ég að hæpa economyið, sko, þú veist, eitthvað svona, já, þeir eru að vera í spari og eitthvað svona, þú veist, og svona, já, ok, herri, sick. Svo eru þeir bara með vappa og full buy og eitthvað. Vildu samt halda þessum byssum, sko. Já. Alveg
gífurlega mikið og ég meina, segjum bara sem svo að Vega tapi þessu rándi en Dusty lifa bara með 1. Þá eru þið strax komnir í vesen. Já, algjörlega. En þú veist, fannst það bara fyndið. Fyndið að Dusty séu blankir. Já, þú veist, það bara kemur mér á óvart. En við erum allavega hér, það er 12. rándið og engin auðveld opnun hérna snemma í rándinu fyrir Vega. Það er engin Peter búinn að brenna til kaldra kola, það eru 4 leikmenn sem eru að halda mixinu. Þeir ætla að veðja á það og sér hvað þeir liggja aftarlega í Vega. Já, þeir eru að bíða eftir einhverju pússi. Þeir eru sjálfir svona með efasemdir hvar efnahagurinn situr hjá þeim út af því að þeir eru ekki mögulega búin að reikna með þessu lossbónus, halda þessi mögulega á MP9 með eitthvað álíka, allir á rifflum. En núna er að svindla innan gæsalappa Tony yfir á B-ið, búin að sjöfla upp stöðum hérna, sjá hvort það geti styrt B-sætið sem að hefur verið að valda þeim óþægindum hérna í CT-sætinu sínu. Mýris komin í toppbanana. Yfirleitt ekki horn sem að er oft klírað eða jútilað, þannig að hann ætti að vera í góðu standi þarna. Brian með bombuna, bara neðsta banana og hérna þurfa að leikmennir að innan gæsalappa að gera eitthvað. Já, þeir þurfa að finna eitthvað. Peter laumaðist þarna í hornið. Sörk var ekki að fylgjast með því. Hann er ekki með molla til að molla eitthvað út og í rauninni engin leikmaður Vega með neitt til að molla þessu göttin en Sörk bara opnar þetta. Pandas í neðri kóld sér að dabbi, fellur Pandas ennþá inn á. Hann er ekki klíraður en nær einungis einum. Bomban er að fara niður hér. Bomban er að fara niður. Vega, þeir eru 40 sekúndum frá því að klára þetta mapp hér og knýja fram mapp 4 hér í úrslitunum í ljósleiðaradeildinni. Það er bara Tony og Rafle á móti Sörk, Toxic, Brian og Deathcake. Hvað geta þið gert? Tony finnur Brian. Þetta var skömmustuleg spray á báðum hliðum en Tony einhvern veginn lifir þetta af og þá kemur flastið. Rafle, hann er fallinn, þetta er alltaf Tony. Tony fellur og Vega sett okkur í mapp nummer 4. 13-8 Vega sigla Inferno heim 2-1 serían. Það er ekki allt dautt núna og ef ég þekki production rétt þá erum við að fara að tala við einhvern Vega mann í sófanum eftir örskamma stund. Ekki fara langt. Það sem við erum að gera hér í dag er að við ákveðum að taka þátt í Skjálfta, styrkja Rafveiðiþróttasamband Íslands í því að gera þetta frábæra mót og eftir nokkra fundi með Rísi að þá ákveðum við að fara all-in í þetta verkefni og sýna hvað getu við hefðum í heimiliskerfinu hjá ljósleiðarann. Þannig að það sem við gerðum hér er að við tengdum hvert einasta borð eins og heimili. Ef við horfum í tölfræðina það hvað er að gerast á netinu, að þá er ekki verið að nota nema innan við hálft til 1% af heildargetinu sem að kerfið býður upp á. Þá erum við að tala um alla netumferð sem er í gangi hérna í húsinu. Af því að hegðunin á netinu, hún er líka að breytast. Það snýst nefnilega ekki allt hraðan, það snýst gæðin. Hvernig er netið? Alltaf gott. Klikkar aldrei, sérstaklega hérna. Það er sjúklega gott. Það hefur eiginlega aldrei verið betra. Netið er geggjað. Það er bara spotless. Bara gæti ekki kvartað. Bara aldrei upplifa betra net núna á lagni, ever. Ég er náttúrulega vön netinu hjá og afa og þau voru ekki með ljósleiðara. Þannig að við erum búin að leggja hérna í húsið 388 ljósleiðara og hérna fyrir utan þá komum við fyrir færanlegri tengistöð með 2 alveg risastórum svissum sem að sjá til þess að allir spilararnir hérna séu tengdir við umheiminn. Tengistöðin sjálf er svo tengd í burtu með 4 100 samböndum sem fara í 2 áttir til þess að tryggja öryggi húsins. Þannig að ef það kemur upp strengslit eins og hérna í hverfinu þá dettur Skjálfti ekki út. Já, bíllinn er nýlega búinn í gang, sko. Það eru 2 eftir áferðinni og hann er alltaf farið til heklu og allt sem hann hefur átt að vera. Og hann er líka nýlega yfirfarinn, það er bara skipt olíu, það var skipt allt í bremsu. Fyrst að posta allt og hann. Nei, þú þarf ekki að pæla í því, við sjáum hann allt fyrir alveg frá aðtölu. Nei, þú dauður! Þú dauður, maður! Þú er þessi bissan fyrir að stóma ég! Hann sé ekki dauður, sko! Hann er rauður, hann er að segja að hann er rauður. Þetta er kollegi minn, hann er að tala um eitthvað rauðan bíl.
Nei, á klukka 3 mánudag. Það er ekki vandamóli. Ég passa mér þig. Come on! Velkomin aftur, það er 2-1 sería og með okkur situr einn glaður Deathkick. Þið lofuðu einu mappi. Við lofum einu mappi. Eitt mapp komið. Við lofum einu viðbót. Já, því lík mistök að velja Vega Ferno á móti Vega. Ég held að 20 ára reynsla að Vega vinna Inferno í finalsleikjum væri svona að byrja að tikka inn, en gott að gefa minna góða leksi aftur. Langar samt að spyrja sko út af því að núna náttúrulega erum við búin að spila alveg nokkra, við erum búin að spila 3 leiki alveg í gegnum þessa seríu og byrjum kannski bara á Train. Train fyrir utan Inferno, svona mappi sem var hvað mest close. Þarna voru swinground sem að hefðu getað fallið með, já, vissulega ykkur og siltu svo aðeins heim. Voru þið svektir eða bara frekar ánægðir út af því að eins og ég hef verið að sjá Dusty vera að spila Train, þá er þetta bara eitt besta Train-lið á Íslandi. Algjörlega. Við vorum bara, þú veist, to be fair, mörg swingroundin lentu okkar megin. Þannig að það var ógeðslega erfitt að vera súr ef að við værum að vinna sannfærandi og swingroundin voru að fara þeirra megin, mörg þeirra voru að lenda okkar megin. Þannig að það var eiginlega fair play að þeir tóku Train. Ég er ekki þannig sér súri við og þannig bjóst nokkuð við að Train myndi lenda þeirra megin, af því við erum bara ekkert að spila Train mikið, ekki nýlega allavega. En nei, bara, þú veist, það er bara eins og það er. Við vorum ánægðir bara, við vorum að halda í hárinu á þeim. Það er svona eiginlega bara einu sem við getum sagt, sko. Mér fannst þið gera meira allir það, sko. Mér fannst þið bara vera, hálsbrydd frá því að taka það mapp, sko. Og svo náttúrulega, svo kemur Núk þar á eftir, það var aðeins önnur saga. Vonbrigði, vægast sagt. Já, var það svona svekkilsi í herbúðum Vega? Það var það. Við svona nokkuð við höfum verið meðvitaðir að þeir eru ekkert með frábæra, þú veist, það hefur verið svona erfitt með að halda úti og allt þannig og við höfum verið frekar góðir í að taka úti almennt, en var Rafli bara með svörin líka. Hann er búinn að vera erfiður í þessari seríu og Team Dusty / Team Rafli eða hvað. Hann er búinn að vera að setja mikið impact fyrir liðið og eins og við sáum, hann var kannski ekki mikið sjálfur í Inf og okkur fannst það bara gera mikið mun, sko. Ég vil bara fólki heima viti það, sko, að Brian var að flexa okkur hérna í gegnum gluggan, sko. Það er alvöru stemmari. Hann var double biceps, sko. Hann tók einu sinni front double biceps á kameru áðan og við sáum það. Ok, vindum okkur þá, bara lokum þessari Núk-bók og hún bara fór eins og hún fór. Map-pick hjá Dusty hins vegar Inferno. Þú veist, Vega Ferno og allt það, en þið byrjið City megin og það er ekkert rosalega mikið að materialisa svona framan af. Nei, algjörlega ekki. Ég er svo sem alveg sammála því, þetta var svona, byrjum vel, svona kvótun sem töpuðu þarna 4-1 seinustu 5 rándin sem var náttúrulega var á vonbrigði og bankin er bara orðin brotin líka og á móti líði eins og Dusty, þú veist, þú verður eiginlega bara að vera alltaf leave no quarter, skilur við, þetta er þannig lið, sko, þú verður bara að vera tilbúin og helst ná að byggja upp banka gegn þeim, sko, en þeir gáðu okkur ekki mikið tækifæri á því, en sem kemur bara terror og við bara sýnum hvernig á að spila séð, sko. Nei, sko, þú veist, ég var einmitt að velta því fyrir mér, það er verið að plugga, það er verið að full flexa með
dunkin fyrir aftæði. Þetta er Body Fuel, sko, okkar bara... helstu vinir í Body Fuel, sponsorinn okkar. Já, ég elska plöggið, sko. En, þú veist, ég var einmitt að segja, þú veist, var tekin einhver eldræða í hálfleik bara, þú veist, guys, muniði hvernig attitútið komið með hérna inn, því þið voru svo, þú veist, þið voru svo grimmir og krisp í trein, svo hvarða svolítið úr eitthvað svona seinnipartin á núk eins og það hefði svona farið úr dekkinu, svo mættu hann í seinni hálfleik og það var aftur bara svona, þú veist, ég talaði með Sörk, skilur, þú veist, hann var ekki að jiggla með sko AD, hann var að jiggla með sko tvöfalt af ASD, sko, það var alveg bara svona Þetta var líka, þú veist, við erum með krátanóti, við heyrum í þeim. Þetta er okkar fólk, salurinn það er enginn að fagna þetta Dusty að vinna ráð. Nei, en við erum með marga aðdáendur að núti og vini og við heyrum í þeim þegar við erum að ná þessu rándum og við erum ekki að fara að labba fór borðið á þess að allavega gera þetta spennandi, ná einu góðu mappi hérna Inferno, þú veist, í þetta er, þú veist, við vissum bara ef að Rafli ekki að fara vappan, þá erum við að fara að vinna þetta mapp. Það er bara að fara að gerast, skiljur við. Hann er mesta pressan liggur á honum í þessu vöppum og early pickum og við erum líka svona byrjar að vera mjög meðvitað hvernig við spila gegn því. Inf er ekkert best að vappa mappið í leiknum heldur. Það er auðvitað að flassa úr fyrstu línunum og seinni línunum og það er auðvitað fyrir okkur að taka þessa slagi. Og okkur finnst þeir líka bara, þú veist, with all due respect við Dusty, þetta er geggjalið. Eitt besta lið bara sem við höfum séð í langa tíma, klárlega topp 3 kjarni sem við höfum séð bara síðastlegin 10 ár, alveg 100%, en þeir eru smá shaken. Þeir eru shaky, þú veist, að því við höfum spilað mótið online og þeir hafa verið bara rock solid. Það er smá cold feet finnst mér. Ég er svona að fá þannig tilfinningu. Blóðbragð. Ég á ekki að vera nálægt þeim í scoreboardinu. En nei, við erum bara spenntir og erum tilbúin að taka líka næsta map sem ég veit ekki eins og hvað er. Hvað er næsta map? Ancient, já, við tökum á það líka. Mér langast að, þú veist, fyrst að við erum að tala Ancient, þá langar mig að grípa boltan og bara senda hann til þín. Nú erum við að fara yfir Ancient. Við erum ekki búin að sjá eitthvað rosalega mikið af Ancient frá Dusty og eins og við höfum talað, þá eru nokkru leikmenn að það inni sem er ekkert rosalega mikið að spila það. Eru þið búin að vera að spila þetta eitthvað rosalega mikið? Þú veist, er þetta map sem að ykkur finnst þægilegt að spila og síðan bara hvernig er að spila mútið dominant vappa í Ancient? Ancient er líka svona mapp það sem að vappin er ekkert með þannig sé eitthvað geggjaða línur. Það er alveg hægt að spila hann. En það eru bara betri vappamöpp í leiknum, Dust 2 til dæmis og önnur. Ancient er því miður eitt af þessum möppum þar sem að þú veist hvar vappin er, þá er hann að fara að eiga mjög erfitt. En þetta er ekki mapp sem að við spilum mikið, to be honest. Við erum bara ekki búin að hafa því miður tækifæri á að æfa okkur sem lið og ég held að það sjáist í mörgum möppum en þau möpp það sem er hægt að vinga, getum við vinga vel en þau möpp sem þurfa að execute svo meiri coordinated player og að sjá meira svona bara please God, látum individual playin gera munin, sko. En Ancient er bara þannig mapp líka. Þetta er svolítið wingy mapp ef þú nær að shutta down ákveðna hluti og við erum að vona að við náum að gera það vel og eiga þá bara allavega mjög skemmtilegan Ancient Link framöndan allavega. Mér langar að spyrja þá sérstaklega út í leikmenni liðin út af því að núna þekki ég Brian og Sörk sem leikmenn alveg töluvert vel. Þetta er mapp sem að hendar þeim gífulega vel. Algjörlega. Veit ekki jafn mikið með Toxic en ég býst við að hann geti spilað. En einn leikmenn sem hefur verið dálítið týndur í þessari seríu hingað til og hefur átt svona örlitla rispur hingað til Vírus, ekki búin að vera eins atkvæðamikill og við höfum verið að sjá hann. Hvað heldur að sé vanti upp á hérna til að við sjáum vonandi Vírus á eldi í Ancient? Hann náttúrulega hatar Ancient. Það er náttúrulega að byrja þar. En Maggi er það sem við kallum hype player. Betra skapið sem er í því peppaður en sem er því hættulegri er hann. Hann var að vinna Inferno. Við erum örgulega að fara að sjá Magga koma bara rosalega vel peppar og hann tók ace í Inferno líka algjörlega, Maggi er svona leikmaður sem þú vilt ekki hafa heitan á móti þér og hann er líka svona back against the wall spilari, þú veist, hann vill ekki fara át við, þú veist, hvernig segir maður go out without a fight þannig að ég held að Maggi komum bara mjög heitur í þennan leik og sýni líka Rafli smá svona hvernig hann gera hlutina líka að reyni það allavega. Ég get ekki beðið, sko. Get ekki beðið á þeim orðum, bara komdu þér aftur í sætið og haltu þér heitum. Já, við vonumst eftir bara bardaga í Ancient. Takk fyrir þetta, Leó. Yes, takk fyrir strókar. Sko, þegar þetta persónulega, Ancient er uppáhaldsmappið mitt. Já. Ég er með bara örugglega bestu statsana mína
þrátt fyrir að þeir séu ekkert rosalega góðir, eru ábyggilega Ancient út af því að þetta er map sem er mjög þægilegt og mjög skemmtilegt að spila sem aggressífur ræfler og þegar ég horfa á það þá er það Brian. Það er Sörk, vissulega hann er oft í einhverju lörkhlutverki, hann elskar að finna fætana og þegar hann er svo góður inn í sínu comfort zone en síðan hinum megin þegar maður horfir á ræfilkorinn þar, þú veist, já, við erum með Dabba sem er frábær aggressífur ræflir og setur það hlutverk en ég hugsa að við þurfum að horfa á Pandas að búa til eitthvað pláss fyrir leikmenn eins og Tony og svo framvegis til að krækja í sigurinn fyrir Dusty því að þetta komir kyrfilega á óvart að Vega skuli sigra Inferno í ljósi þess að þeir átti ekkert sérstaklega sítjáleik. Bara gæti ekki verið meira sammála. Komið bara mjög á óvart að ég skildi sigra þetta og ásakið. Og við erum að fara hérna í Ancient. Þú veist, eina sem ég hugsaði bara, þú veist, það er nóg að kössum og súlum og annað fyrir Píper til þess að dansa sko. Já. Þannig að maður veit aldrei en við tölum þetta, þú veist, þú getur hvergi falið þig þegar kemur að best of 5 seríum. Það að Mirage farið út, það að Dust 2 sé farið út, það tekur 2 sterk vappamöpp úr púlinu, þannig að það grefur svolítið undan rafli. Við vorum að sjá hvað Vega geta gert á mappi þar sem að þú ert svolítið svona að funnelast í ákveðin choke points. Eina leiðin til þess að forðast það að einhverju leiti í Ancient er að ná mid-control, skilurðu, og gera það þá frá báðum hliðum. Þannig að ég svolítið horfi á, þú veist, middið sem svona the point of contention, skilurðu. Ef að Vega ná að halda Dusty niðri á middinu og ekki gefa þeim þá stjórn, þannig að þeir geti farið svona, þú veist, að setja því óþægilega stöður og sækja í hvora áttina sem þá held ég þið séu bara alveg í góðum séns. Eins bara, þú veist, Vega virðast vera heitir akkurat núna þegar kemur að því að taka aggressive entries og það fer svolítið akkurat á flipsætið, þú veist, bara Dusty þurfa örugglega bara að molla eða smóka klukka í hverju einasta rándi þegar þeir eru setja. Af því að ég held að Vega séu mætti til þess að slást akkurat núna og ef þú ætlar ekki að taka bara hard control á lane að þá eru þeir að fara að mæta út middið og fara að láta finna fyrir sér. Það er líklegasti staðurinn á mörgu leiti til þess að kannski mæta rafli einhvers staðar að reyna að taka snemma línu eða hvað það er. Þannig að þú vilt bera hann ofurlið, þú vilt taka fleiri en 2. Þannig að sko Jú, mid-control skiptir máli í öllum möppum og allt þetta dót, en í þessu tiltekna mappi af Ancient, þú veist, í þessari seríu með þessum liðum á þessum tímapunkti, þá held ég að leikurinn muni bara standa og falla með því. Já, ég get ekki verið með sammálaðir og eitt sem ég finnst mjög áhugavert við til dæmis út af því að sjálfsögðu þetta er map pick hjá Vega þannig að Dusty pickar CT-sætið og þeir byrja þar þannig að við fáum Vega teammegin og þetta er sætið allan Inferno megin þar sem þeir voru að sigla fleiri rándum heim og náttúrulega ég held að Dusty hafi náð einu rándi CT megin til dæmis í Inferno þannig að það gæti alveg verið og við sáum það í Inferno að þetta momentum sem að þú talar það var algjörlega Vega megin út í gegn termegin í Inferno. Ef að það nær halda sér yfir í Ancient og þeir ná að kæfa þetta aldrei niður og gera sér góðan dag þá gæti ég alveg séð að Dusty gæti lenti í smá vandræðum CT-megin og þurfa að loka þessu mögulega termegin en ég held bara gæfin Dusty-megin séu bara of mikil og ég elska, mér finnst erfitt að þurfa að opna fyrir Vega-hurðina að þetta sé sjens og allt það ég held bara gæfin Dusty-megin séu svo mikil að Ancient sé þægilegt map fyrir liðins Dusty. Já. Var ég að slökkva á eldinu með það? Nei, þú veist, bara nema að þú ert að spila á móti, bara no respect Vega, skilur við. Ancient sem map spilast, finnst mér, rosalega hratt og ákveðið ef að CT-arnir vilja það, skilur við. Minnst tempokontróli vera CT-megin. Af því að, þú veist, hvað ætlar að gera? Ef þú ætlar að hlaupa B, þú veist, og þá ætlar að bara setja upp eitthvað passíft dót, þá áttu bara ekkert á mappinu. Þá áttu bara B, skilur við. Ef þú ætlar að, þú veist, þú getur ekki spila neinum í rauða nema þú ætlar að gera eitthvað miðjuna, nema þú ætlar bara að láta hann fela sig í einhverju horni.
og svo það, þú veist hvað, donut og A, skilur þú veist, þú hefur ekki einu svona tímasetningu að ná A-main og spila eitthvað, einhverja skandala þar, nema þú sérst að senda, þú veist, besta spónið þitt í það hlaup og þá, meiri sér þá og þá ertu að koma á jöfnum tíma. Já. Þannig að tempóstjórnunin er CT-main. Þar þarf Dusty að koma út sveiflandi, held ég, og átta sig á því og spila með það. Og þá spyr ég, þú veist, eru þið búin að spila Ancient No til þess að keyra á því þægilega? Af því að það eina sem að þú getur síðan gert bara til þess að taka á móti stöffi er ef þú situr tilbaka, en þá ertu bara að gefa terrornum fullkomna tímasetningu til þess að setja upp eitthvað execute og henda ykkur stöffi og allt þetta dót og þá verður vörnin bara erfiðari. Þannig að þú veist, Ancient meira heldur en öll önnur map sé ég sem proactive CT-map. Þú veist, þú þarft að ákveða í eiginlega hverju einasta rándi. Ætlum að fara út og berast miðjuna, ætlum að fara að berast leinið, það er svona eiginlega það tvennt sem skiptir máli, svo sendur þú veist hvað, 2 ránd í leiknum eða eitthvað, þá sendur þú gæja sem tekur píkið út af main og sér hvort það nær einhverju og svo leiðu þú fært kontakt einhvers staðar, hvernig sem það fer, þá þarf það að byrja að pressa og leita að upplýsingum hinum megin á mappinu. Þú veist, þannig að ætla Dusty að koma hérna, eru þeir það stórir í sér, skilur þú veist, gæði eða ekki, bara eru þeir nógu stórir í sér til að koma út og stjórna tempóinu frá CT-hliðinni í þessu mappi. Ef við værum að koma á bakinn á Dusty sigri, þá myndi ég segja 100%. Þeir eru bara að leika á alls 80, hlaupa þarna út, skilur þú veist, flassa, taka alla fæta. En við erum að koma á bakinu á Vegasæði, þú veist, hei, ekki dag, skilur og þar sé ég menn bara vera mættir í andlitið á þeim inn í bláa í staðinn fyrir að bíða eftir einhverju flassi og halda eitthvað passíft inn í köppi þarna og eitthvað, skilur og það bara breytir leiknum algjörlega og mjög áhugavert og mér langar að grípa þannig bolta og það er svona þegar við erum að tala mentalityð á Dusty-liðinu, þú veist, út af því að eins og ég hef alveg verið að tala svona gegnum tíðina, þá er þessi kjarni sem að Pandas og Rafleysast bætast inn í kjarna sem er Dabbe, Peter og Tony. Þetta lið, Þórs þeir voru þekktir fyrir það að þeir voru að performa illa í LAN-leikjum hérna niðri í arena. Þeir voru ekki að standa sig alveg vel og online og Deathkick til dæmis talaði það. Við vorum búin að spila með þeim online og þeir voru algjörir mölvarar. Þetta er þessi faktor sem að Pandas þarf að grafa núna djúpt og koma með þetta og implementa því að þarna voru augljósir staðir þar sem að liðið bara performaði ekki eins og það átti að gera í Inferno. Þeir pikka Inferno og hlýtar einhver ástæða bak við það út af því að þú veist, þeir hefði getað pikkað til dæmis Overpass. Rafle, hann er leikandi vappi í Overpass til dæmis sem er senasta mappi í seríunni og þarna eru þeir að opna fyrir sig að lenda í smá vandræðum því að við sáum bara enga veginn og mikið frá Rafle og það er náttúrulega vissulega mikið af bara byrði á Rafle í gegnum þessa seríu en þú veist, þarf Rafle að taka 20 frá hverju mennsta leik til að sigra? Það er svona mín spurning. Ég meina, þú veist, ef þú ert að spila liði sem að spilar upp á það að Rafle taki 20 frá í hverjum leik að þá, þú veist, já, skilur við, og ef það er það sem þú ert vanur, þá er mjög erfitt að undir pressu inn í miðri seríu að búast við því að fólk bara allt í einu gera eitthvað annað og eitthvað svona. Tala nú ekki þegar þú ert að móta einhverju aggressífu, no respect spilastíl, skilur við, af fólki sem er að segja bara, herri, við höfum enga tapa, förum bara tökum þess að fæta, við getum þetta. En svo er þetta alltaf bara á hinni hliðinni, þú veist, það er bara 50-50 chance að Rafle bara mæta server og segja bara hingað og ekki lengra, skilur við, þú veist, og bara droppi 30 bombu eða eitthvað, takk ég bara 27 frögg eins og það gerði í fyrsta hlutum. Þannig að maður veit aldrei, en ég held að, þú veist, ef það hefur verið tímapunktur til þess að sjá þennan kjarna fara í 5. mapp í einhvers konar úrslitum, þá held ég að sé núna. Ég held að þeir séu ekkert eitthvað super comfortable á Ancient og þeir, þú veist, spilið það mjög vel og þú veist, Pandas talaði það hérna eitthvað 13-2 á móti Hyper og allt það. En það var online, það var ekki á landi, það var ekki beint eftir að tapaði mappi. Hyper spila allt öðruvísi heldur en Vega. Þú veist, það eru svo margar breytur þarna sem að, þú veist, ef þú ert að spila mapp og þú veist, það enda stíðið þetta hérna, þá getur þú tekið meira variansi, skilur við. Ef þú ert að spila mapp sem að það enda levelið þetta hérna, þá leið og variansið eða breytileikin er komin yfir einhvern þröskuld að þá bara hrynur framistæðin. Og þú veist, Inferno er til dæmis ekki mapp sem þeir hafa spilað eins mikið og önnur, þú veist.
aðalega líka bara því þeir hafa ekki þurft þess. Skilur, þú veist, þeir hafa ekki þurft að fara í oddamöpp. Þeir eru búin að 2-0 allt nema á móti Þór. Bara 2-0, og sögu á skjálta, en þess fyrir utan þá, það enginn búin að ýta þeim út í þessa óþægilegu staði það sem þau þurfa að grafa djúpt. Mér að þörðmöppin fyrir utan söguleikin sem voru á skjálta, þú veist, hafa verið bara svona tiltölulega þægileg og þarna, þú veist, það vantar að ýta þeim út í djúpulegina og sjá, eru þið flugsyndir þegar kemur að pressunni? Út af því að, þarna, þeir eru 2-0 yfir, þetta Inferno, þetta vissulega mappikið ykkar. Ef að þeir tapa þessu mappi hér, og þá komið ýmislegt undir þegar að fara í úrslitamapp í Overpass, sem að, vissulega, þeir eru ábyggilega búin að spila töluvert, en Vegan geta alveg verið flugsyndir það líka. Líka bara, þú veist, þreyttir, skilur við, þú veist, ég meina, leiðið til með rámt sem er, Dabbi og Pítur að keyra hérna frá Akureyri, skilur við, þú veist, þeir eru að koma í bæinn fyrir þetta, það kannski ástæða fyrir því að þeir hafa verið shaky hérna, þú veist, á lani, eða það beint eftir eitthvað ferðalag, það, þú veist, þeir voru ekki rúlla bara hérna heim úr vinnunni, þú veist, hérna eins og Leo. Þannig að loftið líka aðeins ekki eins hreint fyrir sunnan sko. Nei, en þú veist, það eru bara allir þessi litli faktorar sem að, þú veist, þeir byggjast upp og þeir byggjast upp ómeðvitað, við tökum ekkert endilega eftir því, en það í leik þar sem að, þú veist, munurinn á milli sigurs og taps þú veist, hleypur á millisekundum, að þá höfum við bara ekki sko hraðan í heilanum okkar til þess að átta okkur á því hvaða faktorar að fara inn í þetta nákvæmlega. Þess vegna erum við stundum að sjá einhverja spilara eiga bara the game of their life og stundum að sökka og þeir get ekki sett butan á af hverju. En það getur verið bara eitthvað, hvernig svafst í gær, skilur þú veist, í hvernig skap ertu stressaður, ertu pirraður, þú veist, varst að keyra í 6 klukkutíma, fékkstu þér hérna pulsu sem að líkaminn ekki alveg að fíla í gær, skilur þú veist, þetta getur allt haft einhver áhrif og svo leið þú setur eitthvað meira úr ójafnvægi eins og bara, hei, crap maður, við vorum að tapa mappi. Þú veist, mappi sem að við pikkuðum, mappi sem að við heldum að væri easy, við heldum að væri búin að brjóta þá. Vorum að frontrunna. Setur það er jafnvægi. Pressan, skilur þú veist, hérna bandast talað það, þetta er svona rútína, skilur þú veist, ég var alltaf rosalega stressaður, núna var ég ekkert mjög stressaður, þú veist, ég bara orðið svona vani, skilur þú veist. Þetta er ekki vani, það er ekki vani að fara í 4. mapp, sko. Nei, þeir eru ekki oft búin að fara í, þú veist, 3rd mapp í seríum, skjálti, þú veist, saga dróð á verulega djúpt og dróð mikið úr þeim þar og það var mjög tvísýnt hvort að við varum að fara að horfa á sögu sem skjáltameistara eða ekki og mér fannst á því tímabili þegar ég var búinn að sjá þessi Þór-kjarni á senast tímabili sem var að sigla sigurum heim sérstaklega móti Dusty þá og síðan komandi yfir í þetta tímabili þar sem verða Dusty sigra skjálta og það var alvöru prófraun á lönum og svo framvegis, það væri svona þessi kjarni er greinilega búinn að svona yfirstíga þennan þröskuld og ég talaði mikið um það til dæmis að það var löng leið fyrir ákveðna leikmenn í þessum hópi að sanna sig á lani og performa eins og þau gera online sem er vissulega bara eitthvað sem við erum að sjá ítrekkað á Íslandi út þegar við spilum gífulega mikið online. Að þeir væri komnir yfir hann hjalla og gæti núna bara, þetta er levelið okkar, þú veist þessi choke-faktor á lani, þú veist, hann er bara farin út úr okkur, við erum ekki að fara að falla út í einhverjum undanúrslitum með eitthvað kjaftaði, en, þú veist, þetta var það óvænt úrslit hjá Vega að þetta er gott fyrir það að læra af þessu. Ég vil sjá sig, þú ert búin að selja mér þetta, Vega vinna næsta mapp. Ég elska þetta svo mikið, sko, þú veist, það er líka bara eitthvað við það að vera, sko, lamin á sétíhliðinni í Inferno. Það er svo óþægilegt. Sem er bara svo óþægilegt, skilur, þú veist, af því að þú ert bara eitthvað, ég á að vinna alla þessa fæta, skilur, þú veist, þetta er bara, ég er með þrengstu línuna í þrengsta mappinu, ég er með allt advantageið, skilur, þú veist, þannig að það er ekki, ég held að það sé ekki mapp, ég held að það sé ekki sæt sem er jafn leiðilegt að vera algjörlega lamin á og sé til hliðin á Inferno. Þetta var svo fyndið. Ég var að horfa á, þú veist, leikinn og síðan sá ég 35 ára flugumferðarstjóra
sko óvært hoppa inn í Sniper og Rafle sem með 120 tíma last 2 weeks bara með skítur undir hann því að flugumferðarstjórinn bara hoppar í loftinu bara óvart og ég bara wow, Rafle pirraður yfir þessu Meina, veist, þetta bara það er eitthvað sem að gerist þarna og ég bara, eins og ég segi, þú veist, ég vona að bara mentalityð og svona andlegi faktorinn sem að við skynjuðum hérna, þú veist, með Pandas þú veist, það var bara, já, þetta geta verið 3-1, skilur, þú veist það er alveg búin að benchmarka það, þú veist, svo kom Peter og hann bara, já, ég held að við tökum þetta bara ekkert mál, skilur, þú veist, eitthvað svona og það kannski bara dæmi þægindin komin yfir liðið, bara, já, another day at the office, skilur en ég vona, þú veist, að þeir hafi ennþá þú veist, hausinn á réttum stað, skilur ég efast ekkert það, skilur þetta allt reyndir gæjar og allt það og ég held að það geti allir tekið samræðirnar sem bara svona, jæja, herru, þetta gekk ekki, þetta ekki heimsendir, við tapum upp máður, klárum þetta bara núna í næsta, gerum það afgerandi, þú veist, kannski kemur kallið, skulum ekki taka hérna þessi oppressive force round, skilur heldur, ætlum að spila það aðeins öruggar, ég veit það ekki, en ég vona að við fáum samt, skilur þú veist, alvöru hérna Dusty og server af því að það má heldur ekki að vera einhvern veginn já, Vega unnita af því að Dusty hrundi undir pressunni, skilur við, þú veist ég held að Vega vilji líka taka þetta bara því að Vega mættu og hérna já, létu fyrir sig finna Dusty mögulega að fara að verða meistarar í næsta mappi eða Vega að fara að sigla okkur yfir í óupassa með seinasta mappið það Ancient beint til Suður Ameríku næst, ekki fyrir langt Já, hann gerir 24.000. Það getur alveg góð standi, sko. Ættir að ganga. Strákar, koma að núna. Nei, bílnúmer, já, það BNT27. Já. Fokk, maður. Ég sagði flott, maður. Já. Klokk 2 á mánudag. Klokk á, takk það. Já, bye. Come on! Beint yfir til Suður Ameríku erum við komin og Brian með smók yfir í rauða hér. Rakliðið faraði samt yfir að B-inu. Þú ert búin að segja þetta er upp á smátt mitt. Já. Írska. Ég svo glaður að við séum að fara að sjá þetta. Death Cake aðeins stauraður þarna en þetta var flassað út miðju og þetta er nákvæmlega það sem að ég var að reyna að koma frá mér áðan. Þetta er þessa fléttu, drengur. Þetta er geggjuð flétta. Þurfa bara að halda smóknum. Eitt þarf að halda smóknum allan tíman. Ha! Þeir eru bara komin inn í kirkju. 35 ára. Þetta var skemmtilegt pistol. Panda samt búin að finna Death Cake þarna. Komin í kirkju líka. Dabbe. Brian er ekki búin að klíra Dabbe. Virkast þarna á réttum tíma og Pete er búin að finna Toxic og þetta er alltaf dett í sundur hérna eftir það frábæru fléttu eins og talaður það er sörgsamt. Við höfum síðan gera klikkaða hluti áður. Hvað getur hann gert núna? Þurfti ansi mikið að falla þarna. Já. Ég held að sé auðveldar að vinna í Eurojackpot, þetta er að vinna 3 Dusty leikmenn á móti einum hana.
Eurojackpot maður. Ef þú myndir vinna í Eurojackpot þá getur þú svona keypt Dusty line-upið. Þannig að það kannski myndi virka sko. Hvað myndi ég skýra þá liðið? Þú veist, það stóra spurningin. Sko, ok. Það var samt plant, þannig að þeir eru á byssum. Já. Með mökkur, með... Feilar þarna... Feila jump throw-inu. Gæti hafa feila svona... Nei. Hittir... Nei, hann hittir ekki! Hann er... Hann winga hann og hann kyrfilega festist þarna upp í miðunni. Já, Vírus samt sleppu með skrekkin. Og ég fíla þetta, þú veist, tilfinningin oft, tökum bara hratt B, round 2, ákveða að gera það ekki í Sverska, spila í smóknum og það eitthvað sem ég finnst Vega vera búin að gera ansi vel núna upp á síðkastið þeir eru búin að spila meira í kringu það að gera ráð fyrir því að Dusty gerir play. Deathkick var með tímasetningu þarna. Hann var með tímasetningu en hann stoppaði til að bíða þess að Tony kemur aftur. Já. Brian núna með Tech9 inn í lobbyinu, líður eftir smá liðurstöðuna. Þetta eitthvað sem að mér finnst Dusty gera vel. Þess að þið taki svona, þú veist, viljandi sko handover á angles. Já. Svona, já, ég hættur að halda main, núna heldur þú main af, þú veist, frá einhverju annari línu. Þannig að ef einhver spottaði þig, þá það oft mjög erfitt. Þetta það sem að, þú veist, þeir gera úsla vel, en það sem yfirleitt bara gert í midroundum eða postplanti, bara ok, ég sýndi mig, nú þarf þú að taka kontakt, en það sem þú getur gert í rauninni, þú getur líka gert það bara, þú veist, Tony í donut, bakkar aftur inn, einhver á CT tekur næsta kontakt og svo framvegis. Þetta öruggari leið til að ná multifrökkum fyrir liðið. Það sem að, þú ert yfirleitt prímaður ef þú svingar aftur út. 2-0 hér fyrir Dusty og Vega þurfa að spara. Spurning hvað alltaf að bjóða okkur upp á hér. Það var ekki kannski skrittunga byrjunin sem þeir voru að vonast eftir. Sérstaklega ekki eftir þessa stór skemmtilegu flettu þarna í pistol. Mér finnst það bara frábært. Þetta var alvöru snákur. Þeir sprettu bara allt mappið. En uppskáru ekki því miður. Og í forsinu þá, uppskáru þeir. Það nákvæmlega ekkert. Hvað verið smók? Það að planta ekki smók. Já. Þeir finn ekki vírus og einhvern veginn eru þeir komni með fellu plant og byssu. Nei, vírus náði ekki byssunni. Smókurinn að fara að feita. Hann ætlaði að tjekka hvort hann gæti fengið tíki nýf þarna. En allt kom fyrir ekki. En sko, þetta var móralskur sigur að ná þessu planti þarna. Og klokkum. Já, vírus heyrði sko 60 heilar kúlur fara fram hjá sér í þessum smók. Og það er svona hehehe. Og plantið gerir það að verkum að vírus komin á stóra græna prikkið. Og sjáum hvað hann getur látið gerast með því. Og núna vil ég fá að sjá, núna Gunnaround á móti Gunnardi, núna fá að sjá hvaða Dusty ætlar að mæta til leiks hérna. Er þetta Dusty sem ætlar að spila aggressíft eða ætlar að spila upp á að spila á bak með því sem Vega gerir? Aggressíft, það er svarið. Fantas komin hérna upp á lane og það er enginn að spá í honum en Deathkick, hann virkjast þarna og finnur 2. Brian. Glæsett frakki honum, vel staðsettur fyrir þetta og þá er búið að finna vel í hjörðinni. Deathkick þar er rauninni bara að halda lífi, halda lobbyinu. Þið geta gefið þarna leinið ef þið vilja. Deathkick má hins vegar ekki deyja. Bakkar hérna og þeir ætla að stakka upp á B-sætið. Rafleik komin í hjálpina hérna. Dabbe heldur lein. Bomban þeir að stakka rétt. Þetta gæti verið dýrkeypt. Deathkick, það er enginn í rífrakki fyrir þig. Vissulega, grunaði ekki að neitt væri komið niður á leinið. Nei. Þetta er sama stað. Þetta er sama stað og Peter fjall fyrir. Og það, Brian með Dabba þarna á vappanum og Vega eru mættir til þess að spila.
Við lærðum 2 hluti í þessu rándi, Tommy. Númer 1, Dusty ætla ekki að skilja þetta eftir hérna upp á svona, hvað hefði sagt, upp á tilviljun, skilur við. Þeir eru mættir til þess að setja pressu og tempo á setjahliðinni. En á sama tíma að þá lærðu við það að Vega að búast við því. Af því að þú ser þetta play hjá Brian. Þú veist, hann býst við því að það kemur meira. Hann býst ekki við því að það sé bara það að þeir sendi 2 hlaupandi niður, skilurðu, sem er hlaupandi upp rampinn, glugga, sem er það sem þeir ætla að gera. Þannig að mér finnst það mjög mikilvægt. Hann fæti þarna hjá Rafle nær einum og bakkar í kjölfar á því. Smókur þarna í Cave. Frá, skjáttast ekki í CT-num. Já. Peter að spila það. Ná einum að fæti á móti Peter í Cave-inu. MP9 á honum. Hún að bakka. Smókur til að loka þarna. Og einhverstaðar annar staðar fyrir að vera að leita einhverjum mapkontrolli. Búið að styrkja B-seti í þokkabót. Mittið, hann er sér gefið. Sörk fær fullt af plásið þar. Einn í Donut. Vírus gæti gerst í glaðan dag hérna ef hann finnur ykkur að góða vappalínu, en Rafle alltaf tilbúin í trade. Hann ætti að vera næsta kontakt. Tappið að spila inn í hotninu. Vírus með bombu, hann er einn. Og Rafle píkar á þessu. Hann er aleinn með bombu efst í rampinu. Já, og þetta er bara, Sörk. Hvað eru að fara að sjá eitthvað bíla Sörk rugl hérna núna? 50 sekundur. Rafle á vappanum, stiklur þessu heim. Mér finnst svona, þú veist, litlu hlutinir, þú veist, ok, death kick inn á leinið í það senasta rándi, skiljanlegt, en vappi einn efst í rampi með bombu, enginn með honum, það er eitthvað sem ég skil ekki. Nei, og líka bara leið og Dabbi skýtur á hana, þá veit hann að staðan hans er hérna, þú veist, að þeir vita hvað hann er. Já. Og ef að það er einhver að spila 5-una, þá er hann að fara að fá frítt fragg. Þú veist, af hverju tekur upp molla? Já, vissulega. Þarna er bara svona, annarkvort horfur í 5-una, eða þú veist, tökkar þig alveg vinstarmegin og horfur bara upp og þá nærðu 5-línunni líka. Þá nærðu honum með að svingar þig eða ekki. Eða bara ferð. Sérstaklega ef þú ert einn með bombuna á vappa efst í rampinum, þú veist. Þetta er svo mikill draumir í dós fyrir ræfler í 5 að svinga niður í rampin og það er einn vappið þarna. Já. Sem er búinn að skjóta. Já. Og heldur á að malla. Þetta er, já. Þetta var bara ákveðin gjöf. Vissulega, þú veist, mögulega búast ekki við, stakka á 3 þarna, voru náttúrulega með einn í Cave-inu og allt það. En þeir fyrir að búast við, já, og þannig kemur mólinu upp í glugga. Þetta þarf að vera standard fyrir þá. Þeir geta ekki leyft Dusty að vera að færa sem á skappi þarna. En alveg, Dusty, halló! Fantast enga veginn að búast við svona aggressífu lane hjá Death Cake. Mér finnst þetta er bara... Þú getur ekki hort 2 á 11. Mjög gott mid-control hjá Vega. Góð flush, Tony staur, droppa þarna niður, Rafle smókar í rauða og núna eru þeir konum mid-control, geta challengeað í Donutinn, en svarið er að Rafle ætlar yfir á B, fullt af hljóði þar. Þetta er nefnilega sko, þetta er mid-control gildran fyrir CTA á einsend, er að sko, þú þarft eiginlega 3 til þess að gera þetta almennilega, nema þú sér tilbúin að ákveða það að það verði bara 1 á 1 fætar, 1 að halda ellinu og 1 að halda leininu. Mér finnst 2 rauða, 1 í Donut að sánda þarna alobíð. Ef að ekki að kynna þessi röss. Já, af því að þú úr Donut þá getur þú hort á glugga og þá getur þú spilað hinum 2 upp á 11. Dabbi vel staðsettur hann alltaf að taka móti Death Cake. En þeir eru að löfka hérna út og Rafle geigar sjaldgæfu skoti þarna. Það er möguleiki á að Dabbi sé í kirkju. Hann hlýtur að koma út hér. Hér er það, en Brian sér við honum og snirtilegt ránd hjá Vega. Allt út frá bara snirtilegu mid-controlli.
snirtilegt mid-control, náði 2 mjög auðveld frögg þar og gátu bara farið út allt mappið alveg óvaldaðir. Lítill peningur á Dusty. Dabbi MP9. Jafna peningi svona niður, smá util, nokkra pistols. Hættulegt round. Þetta lítur að vera, eitthvað að spila nálægt þetta á miðjunni, að leita einhverju, alltaf strauja í gegnum með hann Smoke, gera það. Jú, það verið að horfa Tony með 1. Reistur þess að ná í meira. Deathcake. Spila hættulegan leik. 1 með AK-sinn. Já, og hann tapar. Hann tapar. Þá voru þeir 3. Þá voru þeir 3 og ég meina, þú veist, ég veit að Tony sko einn ekki með armor hinum meginn á mappinu, en þú veist... Þetta frýr AK. Sýtu. Jú, hann inn í Alubi. Já. Já. Fekk nett hjartaáfall. En sko, þú veist, það samt einhvern veginn bara, so you're saying there's a chance, sko, þú veist, þegar hann heldur á þessum AK. Já, heldur ekki AK-num. Gerir vel. Dusty 4, Vega 3. Peningurinn ennþá í, hálfgerðum mólum hérna þegar Dusty ennþá að fá lossbónus sinn aðeins upp, tapa 1, vinna 1 og tapa 2 í röð, þannig að þeir þurfa í raun og vera að fjárfesta örlítið inn í rándinu, svipuð fjárfestingu í senasta rándi. Og þetta verða svona tiltölulega þægilegt ránd fyrir Dusty, fyrir Vega, fyrir Gjöður. Já, einhver Smoke hann í ellið, þannig að Vegamenn ná að koma sér auðveldlega út á miðjuna. Það var ekkert að hafa fyrir því í gegnum lane eða neitt annað. Tony samt inn í donut að leita einhverju. Peter stendur þarna í rauða. Getur þess að grenu. Grensin góð. Smólinn frábær til að láta. Það var góð grensa. Peter fellur. Peter svona utility fórnarlamb í kvöld. Já. Svona falla tvisvarsinnum á mólum og grenum. Tony að spila rosalega passíft þarna, veit ekkert hversu margir eru búin að fara fram hjá og eru komin inn í rauða, en það eru heilir 3 leikmenn hér frá Vega. Og þá... Þeir sáu hérna skuggan hjá Rafli. Ég er nokkuð vissum að það séð skuggan hjá Rafli. Já, og núna vita þeir af Pandas, en Dabbi finnur... Hvar var Dabbi? Tony. Það glæsilegt skot. Gerir vel hins vegar. Dabbi hérna 1 á 1! Og Dabbi! Glæsilega gert hjá Dabbi! Og hættulegt round. Oh my... Allt í einu. God, Tommy! Þú veist, hvernig? Þeir eru bara... Þetta á ekki að gerast. Þeir eru bara að fara half-assed inn í stakk hjá Dusty. Já, þú veist, en samt ekkert þannig séð. Ég meina, þeir spilu þetta vel. Þeir löpuðu 3 í gegn, þeir koma í baki á þeim. Þú veist, Tony einhvern veginn lappar í gegnum Smokeinn, finnur leikmanninn, Dabbi spreyjar 2 í gegnum Smoke. Þú veist, þetta fáránlegt. Þetta ástæðan fyrir því að það bara stundum ómögulegt að díla við þetta lið. Brian með Pandas fyrir neðan sig. Lætur að finna fyrir þessari. Grensa alveg geggjuð. En Rafli, hann að valda hann. Tækifæri þarna. Nýtt, ekki nýtt. Peter með deathkick í gegn. Hægt að spamma allan við. Flass var ekki alveg nógu djúpt. Byggust við einhverjum þarna í köpjunu í miðju. Enginn þar. Sörk á molla. Gæti nýtt hann hér. Nú sér það sko, það ekki búið að vera 1 tradable fight. Við lappa bara inn í vappaleinu. Hann byrjar að komast online. Já, Rafli 10-5. Dabbi 10-4. Dabbi elskar Ancient. Já, það nokkuð ljóst. Já, það virðist vera. Og núna það peningurinn sem í vesinni Vega megin.
Hvort myndirðu segja sko Instant væri CT eða team-up? CT. Mikið? Nei, 7-5, 6-6. 7-5, 6-6. Það fer algjörlega eftir vörninni, en ef þú ert með góða B-vörn, þá er mjög auðvelt að ríteka æð. Hald Donut og Rauða er tiltölulega auðvelt, getur committað þannig séð 2 leikmönnum í það bæði og síðan tekið ríteka á bæði sæt. Það er gífurlega auðvelt að ríteka bæði sætin í þessu mappi. Ef þú ert með góð protokól í það í rauninni. Protokólið að sjálfsögðu er, þú ert að fæta 5-ina. Það er lykillinn að B-sætinu til dæmis. Þú verður að halda CT og kirkju eða Donut og kirkju til að halda A-sætinu. Rafle er núna að styrkja upp í 5-unni með lífið þar og þetta virðist alltaf að vera eitthvað play í gegnum miðjuna hér. Deathcake lítur undan flassin í þetta skipti og við virðumst vera að fá hið klassíska mid to A í gegnum Donut og það er komin Bella og það er að Panda sér til varnar. Hann nær 2 vissulega en ekki meir en það. Bomba næstan molluð úti og er ekki komin ennþá í plantið, kemur inn núna. Deathcake, hann er tekinn í lurkinu í miðjunni, fær ekki verðlaun þar. Rafle passífur að halda og þeir bakka báðir hérna inn í Donut. Þar er Dabbi að bíða eftir þeim, hann sér þá báða fara, hann getur sagt við liðið sitt að þeir geta komið sér út. Þeir gera það, en það er frábært push hér frá Brian! Finnur þá báða! Og það er bara Dabbi eftir hér, 1 á 1, hann gerði þetta síðast! Dabbi low. Gífulega. Dabbi! Hvað er að gera? Því einhver glæpamaður rænir þessu rándi! Þetta var algjörlega veka megin, Óli! Það var fáránlegt, Tommy, og hvað er hægt að gera? Þetta er annar rándið í röð sem Dabbi er að tryggja fyrir Dusty. Bara check him PC. Þetta er bara, hvernig, ég hef ekki séð jafn mikið smoke criminal í háa herrans tíð. Glæpamaður. Algjör glæpamaður. Vá! Sagður hann fílaði Ancient. Það fyrirst vera. Ég vissi ekki að hann fengi bara thermal vision þegar hann spilar þetta map. Dabbi hérna bara að bjarga 2 lotum fyrir Dusty í höfum dag. Algjörlega á hreinu, Tommy, það væri 5-5 ef að Dabbi væri ekki að spila svona. Hratt mid-control hjá Vega og Tony í vörninni þetta í Donutunum. Hraðara tempo hjá Vega. Það er hrifnar að því, ég myndi actually, taka aðeins framalegri stöður hérna, sem Terri jafnvel smóka þarna fyrir Donutinn og ógna Rauða, fá rótiti yfir þanga til að halda. En Rafle situr í 5-unni, fast. Ekki smókurinn fast af. Þetta var gott skott hjá Shark. Pítur í vörðinni þessar inn í Donutunum. Dabbi komin í hjálpina! Það er ekkert sem stendur ekki á móti honum! Hvað er í gangi? Hann er ótrúlegur þessi maður! 3K! Hvað er í gangi með Dabbi? Búinn að vera algjörlega missing í 4 uppum. Það er bara eins og séu ekki veggir. Það er bara eins og það séu ekki veggir. Þetta er ótrúlegt. Hann er með einhvers konar, leðurblöku sónar í þessum leik. Það er, þú veist... Það er að fara trend outfit. Dabbi er leðurblaka. Nei, mér að hann er að spamma algjörlega réttu staðina á réttu tíma. Hann þekkir allar línurnar eins og að handabaki á sér. Eitt annar randi sem var Vega megin. Vega væri að vinna þennan leik, Tommy. Já. Ef að Dabbi væri ekki búinn að vinna 3 heil round fyrir Dusty. Já. Eitt sinns líðs. Hann vill ekki challengea svona langt með degluna sína. Vega í vesinni. Senasta rándi hérna í fyrri hálfleik. Plassið er gott en enginn sem kemur að challengea Peter gegnum þennan smoke. Inn í Rauða eru komnir Deathcake með refragið. Rafle hins vegar kominn. Hann missir þarna af Deathcake. Deathcake veit samt að Peter er þarna hinum megin. Smá U-til og bakkað. Reynt að taka réttar ákvörðunir og Dusty fá smá sjansirna til að anda og koma sér í stöður. En bakkið er
Eitthvað sem Vega ætla að gera og fara upp í Sörk komin í stöðu með Degrun svona upp rampin. Þeir fyrir að finna Dabbi þarna, já. Búast þeir við honum, þeir klýra í hináttina, Dabbi finnur einn, Toxic svarar, Toxic er komið með M4 á bakið og frábært skot þarna, Toxic með 2, Sörk með 1 og þeir fá séns. Sörk lokar þessu, þeir skilji ekki eftir fleiri ránd í þessum fyrri hálfleik. Vega 4, Dusty 8, en Tommy, þetta átti að vera 7-5 Vega í vil. 100% Vega, þeir koma tilbaka hérna í seinasta rándinu en eru búinir að vera, já, leyfum mér að segja, óheppnir því að Dabbi er að spila gífurlega vel. Bara, sko, Vega er búið að vera betra liðið inn á þessum server. Já, þeir eru búin að vera það. Dabbi er bara búin að vera besti spilarinn. Langbesti spilarinn. 3 klöts er ekki til að leika sér að. Sérstaklega ekki í úrslitaleik. Þetta er ótrúleg frammistaða. Dabbi er bara hérna væpinn með I need a hero í eyrónum og hann er að vera það, hann er að vera hetjan fyrir Dusty hérna í þessu mappi. Allavega hinga til hvað bjóða Vega okkur upp á hér í seinni hálfleik. Peter, hann bellur hér, Toxic, hann er að gera svo mikið og Deathcake. Rafli með tilbaka og þeir eru konun á sæti. Rafli og Pandas, dýnamiska dúo sem við tölum um. Rafli með ekki einn annan, Toxic. Og Pandas með skítugt börst þarna en hann er 1 á móti 2, Brian á dúllunum, Sörk á uspunni og Pandas var blindur þarna en Brian fer ekki svingið. Það skrítið flaskarinnlega Brian með skoti til að sigla þessu heim. Það er Deathkick og Toxic í cave sem að landa þessu 8-5. Dusty, já, vissulega með fórustu og ættu, já, að spara hérna, gætu keypt ykkur pistols, Rafli með smoke. En Vega loksins fá þeir auðvitað rándið sitt. Það er ekkert búið að vera gefins. Öll klötsin búin að fara Dusty megin. 8-5. P90 til að ná í smá auðvitað pening. 1 M4 á Brian. Utilið ekki upp á 10,5 en alveg nóg gott til að gera þetta aðeins auðvitað fyrir M4-in. MP9 líka. Brian kom með 2, kom með 3. Brian með 4. Takk til samt eftir einu, Tommy. Dusty, þeir eru að taka svo alvarlega. Þeir keyptu ekki armor. Þeir fjárfestu ekki að fullu inn í þetta ránd. Þeir voru að spara í þessu rándi. Já. Þú veist, þetta var alvöru spararánd. Þetta var ekki, við ætlum að taka einhverja sjensa, við ætlum að kæfa leikinn snemma. Þetta var, við ætlum að spila upp á peninginn, við ætlum að spila upp á hámarslíkunar okkar og það er með riffla í höndunum og stöff á beltinu. Þetta er næsta mikilvæga rándið í þessum leik. Ef Vega ætla að sigra þennan leik, þá þurfa þeir sigur í þessu rándi. Fyrsta grunnrándið og Deathkick, hann þarf að aggressífurinn í alobíð. En leikmaður sem er að valda þessa stöðu smókar þetta fyrir alobíð og ætlar að spila þarna fyrir framann þann smók, en tiltölulega default stöður annars þar á mappinu. Og tímasetningin vinnur með Deathcake og gerir það ekki. Dabbi er búinn að finna hann. Það var MP9 á móti AK. Tók sjans með MP9-ni en já, erfiðu fætt sérstaklega móti eldheitum Dabbi. Það er ekkert grín að mæta heitasta manninum á serverunum. Missir ekki HP í þokkabót. Nei, Sörk hér með tækifæri nýti það. Ég veit ekki hvort að Peter hafi séð þá en þeir voru þó nokkuð margir þarna. Rafli ákveður að taka bardagan en það eru 3 sem eru á móti honum og þeir setja þetta í 3-á-3 hérna. Mjög gott infoplay hjá Vega til að fá info og frögg í þokkabót en þeir eru ennþá þannig séð í smá vesinni. Enginn að valda bíð akkur núna, alltaf bakka í það en eru, já, fyrir að valda mjög stórt svæði og vita ekki nákvæmlega hvað hann er. Þarna vita þeir allavega þegar þeir komið rampin, vírus fellur, M4-inn á Sörk gerir ekki neitt og Toxic 1 eftir á móti 3. Gæti svolítið að M4 og bara bakkaði kjölfara á því. Já, verðist ætla að gera það. Það er skynsama playið. Örlítið bónusrándina sem að Vega voru í voru að halda MP9-num frá senasta rándi en Dusty sigra gunnrándið, full AK-kaup sem að sigla þessu heim. Ég var mjög hrifinn af þessu play hjá Vega. Ég hefði viljað sjá og skilja 1 eftir í keifinu bara sem svona linchpin.
ok, þið klírið út þarna vissulega leinu og allt það, en ef þú ert inn í cave, þá ertu snöggt rotate yfir á miðuna, yfir á æð. Já. Já, þeir náttúrulega, þú veist, þeir halda sennilega að Rafles í síðasti leikmaður af því að það kemur enginn í treytið og það er, þú veist, það er ekki prototypist Dusty að það komi enginn í treytið. Já, vissulega ekki. Þannig að það geti hafa verið svona smá misread en ætlaði að kaupa hér peningurinn ekki frábær veka megin gera það fjárfesta inn í þetta En fór lína minna til heldur en að myndi teljast Vírus færis í MP9 kaupir aðeins meira stöf Það gerir það líka hann skipti við Stralisgrensa þarna sem að hittir Toxic Raflega ætla bara að challengea það er enginn að smóka Olboa, þá ætla ég að challengea miðjuna Dabbi hann er svo kókrustur akkurat núna ef þeir gefa honum eitthvað þá er hann að fara að taka hann er að fara að taka fight þið geta skilið hann eftir á mappinu hvar sem er og hann er mjög sjálfstöður Panda spinnur vírus finnur hjörðina Toxic nær einn tilbaka en Panda strax með rífrækið Eiga ennþá Sörk Sörk hann er í lykilstöðu hérna Tony er búinn að vera að fylgjast með Cave hann býst aldrei við þessari tímasetningu en Dabbe, hann er að koma í bakið kemur samt ekki að sök Brian fellur annar staða frá en Sörk hérna vita honum framalega í Cave en búast við honum upp rampin gera það ekki Það er að reloada M4-ina þá og þá það Deathkick að hasta sér þarna yfir í Cave-ið mögulega Deathkick með kittinn tekur fætinn aðeins of snemma Deathkick getur ekki tekið þátt Deathkick er að búast við 5-unni líka hann er byrjaður að miða hana og þarna kom stórt ránd fyrir Dusty Þetta var rándið sem Veka hefði þurft að vinna Já, algjörlega, Dusty núna kom með algjör yfiráð á peningin. Hérna skilja leiðir mómentið. Dusty þurfa 3 ránd til þess að klára þessa seríu, Tommy. Veka þurfa að spara. Og ekki bara spara, þeir þurfa að spara. Já, 1 P250 á Toxic og það er alltaf neitt til að tala um. Og það verðist að hrattránd inn í keifið. Það er molli í rampinn. Toxic mjög kókrustur að hlaupa þarna niður Vírus með uspuna svinga saman Deathkick allt í hennu 1 eftir topp ramp og þetta er ekki séns 11-6 Dusty 2 rándum frá sigri mappi, sigri seríu og bikar í ljóslegara dildinni Þetta er samt bara, skilur við erum ennþá þar að það væri sko 9-8 ennþá, skilur þú veist, þó að þessi ránd hefur spilast, þó að þessi erfiða byrjun á hinum helmingnum hjá Veka hefði spilast í gegn og allt það, þá væri þeir ennþá yfir ef að Dabbi hefði ekki hrifsað þessi ránd tilbaka. Og þetta er dýftin á Dusty-lænipinu. Dýftin á Dusty-lænipinu er þeir eiga einn Dabbi sem að getur allt í einu komið í svona mappi, tekið yfir og ég meina Tony getur gert það, Rafli getur gert það, Pandas getur gert það, Pete getur tekið það. Allir í þessu line-upi geta stíð upp í hverju mappi og ef ég ætti að velja líklegasta leikmannin til að stíga upp í Ancient þá væri það Dabbi. Já, og stíga upp, hann gerði það svo sannarlega, maðurinn er búin að fara upp, sko, ekki bara 1 þrep, heldur allan helviti stiga í þessum mappi. Er það stóri stígin í Ace Ventura 2? Já. Stairway to Heaven sko. Flott út til þetta í miðjuna til að neita þeim út miðju, út upp í sko, núna þarf eitthvað að falla hérna snemma með Veka og þeir eru að gera rétt hér þeir eru að reyna að setja tempóið Peter bara með einn að valda Olboa þeir eru 2 að fara að mæta Vírus með góð skot risastór Vírus en inn á æð geta þeir komist bara einn í vörninni, Deathkick þarf 1 Þetta var farið heim í sóttkví-vírus þarna. Deathkick fælir í stöðu, getur spilað ennþá klöttboxið. Ekki
ekki búin að byrja, þeir búast ekki við honum, þeir búast alls ekki við honum. Hann fær tækifæri á spreytánnu, nær samt bara fyrsta, finnur hann númer 2, gerir það ekki. Þeir eru 2 í main og einhvern veginn finnur Peter Haustri á Toxic-anda! Hvað í gangi? Dabbi er ennþá eftir, spreyið kemur en það lendir ekki hauskoti. Það er 11-7. Hvernig var þetta skot í haus? Það hefur skoppað af 4 mismunandi steinum áður en það lendi. Það var ótrúlegt, Tommy. Peningurinn ágætur á Dusty akkurat núna, eiga full AK kaup og Rafli á vappa í þokkabót. 23 frögg á Dabbi. Já, það er bara sturlun. Bara sturlun. Þurfa Toxic og þurfa Vírus inn á leik. Rafli á vappanum, já. Hvað getur hann fundið hérna á tierliðinni? Sörk búinn að vera risastór fyrir Vega, það sem afið þessum leik. Sjáum þarna nálægt B-rampinum í vörninni. Rafli er að leita á miðjunni. Ég veit ekki hvort þeir hafa heyrt þetta í rauða, sennilega ekki. Vírus að Just Fox spottar 3 leikmenn. Komsar þetta allt, sér einnin og leininu og allt. Vírus Pandas hægir valla á sér, hann lappar inn gegn með hann smók, hann leitar að einhverju fyrir að Vírus gerir það. Þeir eru búin að vera virkilega góðir í að spila í kringum þessar smóks. Býst ekki við Toxic, vel spilað, stoppar í gatið. Nákvæmlega þannig, stoppar í gatið. Bomban er hins að BM-in í lobbyinu, ætti að pikka hana upp núna. Þarna spottaði Sörk haus. Hann þarf að lappa niður. Þetta er hættulegt, gífulega hættulegt. Finnur hins að skoti á Rafli. Dabbi veit hann lobbyinu, Dabbi svarar. 2 leikmenn hins vegar ennþá í sætinu, smóku fyrir fjarkanum, Brian í 5-unni. Toxic getur átt play hér. Kirkislangan á B-sætið er gífurlega öflug, Brian nær engum. Og Dabbi nær Toxic. Allt í einu, death kick, 1 á 3 hér. Með kit, með flass. Peter er lár, Dabbi er hálfur. En lítill séns hérna. Dabbi að halda rampinum, kíktir þess að frá, hittir í hauskotið. 1 í 5-unni og annar inn á. Tony klárar þetta inn í keifinu. 12. rándið, 1 rándi frá sigri í þessari best of 5 seríu. Og titilinum ljósleiðara deildarmeistari. Og það eru Diglur, 5-7 og XM sem að skilja þá frá titlinum. Skítugt, það voru sénsar til að sigla þessum leik heim en þeir eru að fjara út. Seinasti sénsinn og klúðraður Red Room Smoke gæti verið eitthvað en á nýta sér það. Það er ennþá 10-9 sko, ef þessi 3 ránd er ekki að frá Dabbi. Rafli opnar fyrsta skipti sem að Brian lætur grípa sig við þetta pík. Hann er búinn að spila aftar þarna allan tíman. Hann er bara algjörlega með allt á hreinu. Pálur að flassa hvað annan. Rafli komin inn á með glokkuna í höndunum. Toxic með Digluna, Vírus nær 1 tilbaka en þeir eru komnir inn á B-sætið. Bomban. Vírus nær 1. Og þarna er leikurinn. Það er 3-1 Dusty í vil og Dusty ljósleiðara deildarmeistari. Og við ætlum að gera upp leikinn í settun okkar á eftir, ekki fara langt. Það er einn að labba inn. Það getur ekki verið að þessi köpi sníkabíl, trú því nú ekki? Já, Dexter minn. Gefum allan séns. Hann er komið út núna, ég ætla að taka hann út. Ég tek hann út. Nei, hann keypti bíl. Keypti hann líka bíl? Ég er að segja það, já. Hvað er í gangi það? Come on! Það sem við erum að gera hér í dag er að við ákveðum að taka þátt í Skjálfta, styrkja Rafíþróttasamband Íslands í því að gera þetta frábæra mót. Og eftir nokkra fundi með Rísi að þá ákveðum við að fara all in í þetta verkefni
og sýna hvað getu við hefðum í heimiliskerfinu hjá ljósleiðarann. Þannig að það sem við gerðum hér að við tengdum hvert einasta borð eins og heimili. Ef við horfum í tölfræðina það hvað að gerast á netinu, þá ekki verið að nota nema innan við hálft til 1% af heildargetinu sem að kerfið býður upp á. Þá erum við að tala alla netumferð sem í gangi hérna í húsinu. Af því að hegðunin á netinu, hún líka breytast. Það snýst nefnilega ekki allt hraðan, það snýst gæðin. Hvernig er netið? Alltaf gott. Klikkar aldrei, sérstaklega hérna. Það er sjúklega gott. Það hefur eiginlega aldrei verið betra. Netið geggjað. Það bara spotless. Bara gæti ekki kvartað. Bara aldrei upplifað betra net núna á Láni, ever. Ég er náttúrulega vön netinu hjá og afa og þau voru ekki með ljósleiðara. Þannig að við erum búin að leggja hérna í húsið 388 ljósleiðara og hérna fyrir utan þá komum við fyrir færanlegri tengistöð með 2 alveg risastórum svissum sem að sjá til þess að allir spilararnir hérna séu tengdir við umheiminn. Tengistöðin sjálf er svo tengd í burtu með 400 gig samböndum sem fara í 2 áttir til þess að tryggja öryggi hússins. Þannig að ef það kemur upp strengslit eins og hérna í hverfinu þá dettur skjálfti ekki út. Þar höfum við það, Dusty deildameistarar árið 25, Ási til hamingju. Þetta var, já, örlítið, var þetta ekki bara nákvæmlega svo spáðir? Þetta var 3-1. 3-1. Heldur betur, við þróum meiri mappi og það er bara nákvæmlega eins og spádómurinn sagði. Við tölum ákaflega fallega ykkur í Train og Nuke, Inferno, þú veist, pingu erfiðleikar, ekki alveg að synga, pingu þró, en síðan komum við yfir í Ancient, lokið þessu, en getum við talað aðeins Dabbe í þessu mappi? Já, hann er bara litli gæinn. Þetta var eiginlega bara Dabbe go kill, sko. Það klötsaði náttúrulega 2 bara huge round og hafa einhvern veginn bara alveg vindið það upp að sig, sko. Og 3K og tekur plantir inn í gegnum vegg í öðru, sko. Þú veist, þetta eru 3 round sem eru bara ekkert annað en Dabbe, sko. Ég veit það. Við vorum bara, þetta var bara nice Dabbe leikurinn, sko. Við vorum bara að öskra og, sko, ég veit ekki hvað ég bombaði oft í hendur að Dabba í þessu leik og Tony var eitthvað að spyrja hvort það væri til lagi og hvort hann hefði meittan og eitthvað. Þetta var bara nice Dabbe leikurinn og hann einhvern veginn bara steig upp, sko. Eru allir leikmenn í þessu line-upi sem að geta tekið svona leik? Þú veist, nú erum við búin að sjá Dabba, þú veist, hann er ekkert oft einhver svona huge focal point í, þú veist, liðinu þannig séð, en á svona leiki, þú líka og restin af liðinu. Er þetta svona þægileg parturinn við að vera með svona line-up? Já, þú veist, ég myndi segja að þú myndi taka bara einhvern af okkur 5, þá væri við, þú veist, ef einhver af okkur 5 myndi fara í veka, þá væri það besti gæinn í veka, skilur, sem heldur mikill luxus í svona mótum einmitt þegar að, þú veist, það er kannski margir leikir einmitt, þú veist, nú spilum við 4 möpp yfir einhverja klukkutíma, skilur, þá menn vera, þú veist, menn eru með mismikla orku að mæta misheiti til leiks einhvern veginn. Ég held að það sé ástæðan okkur við bara eigum mjög erfitt með að tapa mappi og seríu oft, sko, það er einhvern veginn alltaf einhver einn sem getur bara tekið þetta á sig, sko. Og þú veist, sama með mig, skilur, mér tókst það hérna, þú veist, ég myndi ekki segja að ég hef verið eitthvað, þú veist, ofalega á scoreboardi í þessum fyrir leikjum mér fannst ég eiga til dæmis geta stigið upp hérna í Ancientið mitt, kannski svona mappi sem að, hinstrákarnir eru ekki alveg jafn confident í að svona taka og keyra með allalega heim, skilur.
Þannig að ég myndi segja að við séum mjög heppnir með line-up bara hvað það var sko. Aftur til hamingju, ég ætla ekki að hafa þetta allt of langt. Ég vil taka eitt hérna sko, ég tók eftir því í einsend að númer 1, þá komin alvarlegri svipur á þig heldur en í öllum öðrum upphónum. Við vorum alveg svolítið reiðir sko. Já, og númer 2 Eftir Inferno? Já. Númer 2, þið keyptuð ekki Arbor með tekkusparinn ykkar. Var það, eins og þú sagðir hérna í upphaf kvöld, var það svona, hei, við ætlum ekki að hérna rúlla teningunum með þetta spar eða? Þetta bara 100% það sem ég var að tala áðan. Að þarna væri svona, þetta svona smá svona unknown map hjá okkur og þú veist eins og, Train og bara vinnu við gunroundin, skilurðu. En svona Ancient, það svona svolítið mikið, allt getur gerst eitthvað gæja lappa cave og við eitthvað, hérna, þú veist, búist ekki við því og svona. Þannig að við kannski gefum okkur ekki svona sama buffer í Ancient og öðrum uppum og sérstaklega ekki eftir tap, sko. Já. Þannig að þarna var einmitt bara, við vorum orðnir svolítið reiðir og bara svona, herru, nú hættu að tapa á móti sem aumingi. Ég tók eftir þessu, sko, það komið þingri brýr og alvöru træhard þarna. Ég fíla það, sko. Já, þú veist, maður það bara skipta gír, sko, en ég myndi segja að létti gírin sem maður í hana áður, þú veist, skilir manni alveg svona mikið confidence og svona léttu sigurum, sko, en auðvitað þarf maður að aðeins að læsa inn síðan þegar þetta verður eitthvað bröslegt, sko. Locked in, Dusty, gerir þetta frekar auðvitað móti Vega. Vega sjálfsögðu í silfur sætinu, svo kallega silfur sim og allt það, en við ætlum að kveðja héðan úr stúdíunni. Þakka kærlega fyrir ykkar fylgni yfir alla leiktíðina, en við ætlum að fara fram og krýna Dusty deildarmeistaratitilinn hér. Takk fyrir okkur. Thank you.